Channels of my spirit open up. I am with the Father. Open up. No boundaries, no limits. Open up. Let deep call unto deep. Open up. Let the river flow. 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 Open up. Open up. Open up. Open up. It is done. The GCK brand opens up a new vista, hope for our generation and generations unborn. Please rise, shall we, for the Nigerian national anthem. And might, one nation bound in freedom, peace and unity. O God of creation, direct our noble cause. Guide our leaders right, help the the truth to know. In all to grow and live in just and true. Great lofty heights are vain to build a nation where peace and justice shall reign. We remain standing as we take opening prayer by missionary from Belgium, Nero Seriki. Please do welcome him with a round of applause. Let's pray together. Our Father, we thank you because you have always raised up men in generations. And for every generation, you raise up men that will fulfill your purpose. We thank you, Lord, for our Father in the Lord, that you have raised up for this generation. As we launch this global crusade with Kumuyi, we pray, Lord, that it will reach out to millions and millions of souls in Jesus' name. Le dutoƒomɔ nyakaka gã sia me la, míedo gbe ɖa bena ame akpe nanewo, akpe nanewo, miliɔn akpe nanewo wòatsɔ woƒe agbe na Yesu le Yesu ƒe ŋkɔ me bena ame geɖewo woakpɔ gome le dutoƒomɔ nyakaka sia me eye esime ke amewo ƒe agbe le tɔtrɔm la, mído gbe ɖa be míaƒe ƒomewo kple mía dukɔ ƒe agbe wòatrɔ le Yesu ƒe ŋkɔ me. Nɔ mía dome esime ke míele gogo gododo gã sia me le Yesu ƒe ŋkɔ míedo gbe ɖa le eye ame kpekpe tɔxɛwo kple ame ŋkutawo kple nunɔlawo le Nigeria eye esime ke Afrika dukɔwo katã wɔ ɖeka kpli mí kple du mamlɛwo hã wowɔ ɖeka kpli mí la, esiae nye gododo tɔxɛ hena nuɖuɖu eye ɖoɖo sia na be amewo ƒe agbe le tɔtrɔm eye ƒe si ke le mɔ dzi gbɔna la, ŋku Mawu awɔ nu gãwo Mawu awɔ nu gãwo le amewo ƒe agbe me eye míakpɔ ame si ke nye tometsi na MCMK ƒe ɖoɖoa eye míakpɔ ame si ke bɔbɔ eɖokui eye enɔ dɔ wɔm atraɖe be yeatrɔ amewo ƒe agbe eya ta mina míaxɔ míakpe nufiala gã eƒe Kumuyi kple esrɔ̃a Mɔmi Kumuyi eye míede akpe na mi be mieva nɔ mieva mía dome eye mídze míado dzesi Representing the judiciary arm here in Lagos where we are and across the world. We're glad to have Honorable Edzi le Justice míadzɔ M.A. Dada, Judge M.A. High Court Dada, of Judge Lagos State. She's here with us. High Lord, Court you're ame welcome. si ke nye We also have eh, Honorable tatɔ na Justice D.D. ʋɔnudrɔdrɔ̃ ƒe Judge, Federal High Court, Lagos Division. ʋɔnudrɔ̃ ame si ke kpɔna ʋɔnudɔdrɔ̃ ƒe nyawo gbɔ le Lagos la ƒe gɔmenɔtɔ hã va ɖoɖoa me eye mía ame kpekpe tɔxɛwo le mía dome ame si ke nye dɔgbedelawo le xexea katã godome eye wotso dukɔwo edu vovovowo me vevietɔa wotso Amerika ƒe du me enye Pastor Apofre eye teƒe sia nɔviwo si ke nye dɔgbedelawo le Lagos ƒe dua me míeyɔna be pastor si ke kplɔna edukɔwo eye wole mía dome le teƒe sia. A round of applause for him. We also want to very specially recognize all the gentlemen Eye mi ɖo of the press. míado They are seated dzesi there. Please rise up for recognition. nɔviwo Social media amewo si ke and some joining us virtually. le You'll dɔ see wɔm them on your be screen. míele te le They're kpɔ already nuwo le there dutawo via la Zoom. kple Later, Zoom we'll dzi have la the opportunity wo hã wole hear mía dome. from former President Olusegun Obasanjo and Eye some other dignitaries who will be eh, joining us online. míaƒe dukplɔla Nigeria ƒe dukplɔla gã Obasanjo hã ele mía dome I want to welcome to speak with us, eye joining us medzi be online, a míado missionary wòezɔ na in mi ame si South ke le duta le Nigeria, mía kpɔm a la gentleman who served eye as nɔvi the committee chairman ŋutsu si for ke nɔ zime the na GCK. ɖoɖo GCK-a Edison Daminabo. eye Welcome, nye sir. Daminabɔ Thank you miawoe very zɔ. much. Thank you very much. Akpe na mi. Thank you very much. Let's pray together. Thank you, Father, for this honor and privilege to be involved in this lunch this day. Be in control as we go ahead now. In Jesus' name, I pray. I salute the Royal June, a living legend, a living patriot, the conscience of the era, the kingpin of this occasion, the other head, Dr. Williams Kumuyi. And of course, a woman that is, that makes a difference. A warm, winsome woman, the wife of our just superintendent, Esther Momi Kumuyi, and also the justice here present from the High Court. Ladies and gentlemen, brothers and sisters here present, you are welcome to this book launch this day. The age we are living in has murdered godliness, has murdered righteousness, has murdered the tenets of the Word of God, has murdered transparency, Eye has murdered honesty, míakpɔ be Mawu ƒe amea enye heaven consciousness, dzɔdzɔnyenye and of course, kple kɔkɔnyenye ƒe ame, ame si ke ɖea gbeƒã mawunya eye wòlé aŋkua ɖe ƒe agbe le asi. becomes an aberration. To do evil becomes the norm in our society globally. The world dresses evil with velvet. The world dresses vice with rags. And that's why Eya God ta became worried. Very worried because the globe was groping to a precipice. Eye míakpɔ be míaƒe dua katã alo míaƒe le míaƒe dukɔ mea He saw, he got Noah, enu gbegblẽwo got kple Abraham, mɔtratra he got Moses, he e got Joshua, he got those that he could rely upon eye Mawu to to impact amewo dzi the world. abe Abraham, Mose And of course, kple Yosua as ene time went on, eye he wò got Charles wò Finney, wɔ dɔ le xexea me. Martin Luther, Eye le míaƒe ŋɔliwo me la, he used to ezã impact the world. John And Wesley when God saw the kple great today, bubuawo he became worried eye wòtsɔ wɔ dɔ and looking for a le man xexea xexea that he katã could me. trust, Eye a man emegbea dependable, ela te a ŋu man ke ɖe ame aɖe reliable, ŋuti kee a nye man anukware not ƒe ame. tribalistic, Enye ame a si man ke not just religion nye or ame or si church, ke le a eɖokui me man alo that me is tsɔtsi global, that ɖo loves ɖo la ko. God. Eye ame si ke And he got that man. nye Mawu Got vɔ̃ that la man eye Mawu ke ɖe ame ma ŋuti reliable. He got that si ke nye man dɔwɔla dependable. enye He got that man an eke ɖe icon, ame ma ŋuti si ke protector. nye He got that man eɖokuisinɔla a si ke nye financier ame ŋkuta in Africa, in eye Nigeria. eke ɖe ŋuti le Afrika And then kple he gave him le the key, Nigeria eye the key, wòtsɔ sanfli the key to impact the world, sanfli si ke the wòatsɔ key to reorder the awɔ world, dɔ le xexea dzi the key to ana be revamp ɖoɖo the, wòanɔ the, the xexea me decaying world, ɛ ana bena the key to xexea change si things in the ke world, la na be wòate ŋu both atrɔ nu le xexe spiritually, sia me le gbɔgbɔ both me economically, le ɛ ganyɔ socially. ƒe akpa He dzi got that le man edu and he gave him a key to a edumenɔnɔ single ƒe key. enyawo me And la that key etsɔ becomes sanflia ɖe le GCK, ame le eye Global sanfli ma enye Crusade CMK Kumuyi. dutoƒomɔ And nyakaka this man kple has, kumoyi eye for ŋutsu a ma year plus now, impacted ɛ parliaments. eye He has impacted heads ew of state. ɛ miekpɔa He has ŋutsu ma impacted ewɔ dɔ le socially. He has dukplɔlawo impacted the dzi academia, ewɔ dɔ wɔ dɔ chancellors, le vice chancellors semenɔlawo dzi in ewɔ dɔ Nigeria le and beyond. sukuviwo dzi That's why we are here eye today to wòwɔ tell dɔ us le this, this brand, this GCK. exixia It means katã dzi eye Global Crusade eye with Kumuyi. míeyɔnɛ be Many times have CMK impacted le Fransegbe in Africa, me eye le in vegbe Asia, mea míegblɔna in be Europe, dutoƒomɔ all over the world. nyakaka kple kumɔyi Many eye lives have been changed. agbewo What the Lord trɔ le didn't du do, vovovowo me what abe man didn't Amerika, do, India GCK had turned things kple around. Yevo Both kple spiritually, Afrika ƒe duwo had me changed even the youth, eye young ones, míekpɔa the le middle gbɔgbɔ ƒe class, akpa dzi la the young ewɔ adults, dɔ the le upper class, sɔhɛwo ƒe agbe the me masses, ame geɖewo those ƒe agbe educated me have been touched by eye this, this dream God gave him. The key. Mawu tsɔ They sanflia have been tsɔ nɛ going round Nigeria, eye state to state, ne ne yi to ɖe Europe plus now. dukɔwo me And la of course, oyi we ɖe also du go out to vovovowo me Nigeria la very ne yi soon ɖe ɛ Nigeria to hã carry this godo la dream along. Eya ta míeva teƒe sia be míama ŋutega sia, Mawu ƒe ame ƒe ŋutega sia, ame si ke nye ŋkuta, ame si ke nye ŋutega ƒe ame la, menye agbetɔ ƒe ha me ɖeɖe o, ke dukɔ ƒe nya wònye eye pasɔ kumeyi la menye tsɔtsi ƒe ƒe tsɔtsi ɖeka ƒe kplɔla wònye o, ke dukɔ ƒe kplɔla wònye eye hawo ƒe kplɔla wònye. Eya ta míawo katã míeva be míada asi ɖe edzi, míana be amewo anya eye le dzotoƒomɔnyakaka kple kumoyi la, mí míakplɔ amewo va Mawu ƒe nya gbɔ eye dukɔ ƒe nya wonye le Amerika, le Afrika, le Asia. Eya ta míeva bena míaɖe esia fia mi eye mekpe mi be miawɔ ɖeka kple ɖoɖo sia, miawɔ ɖeka kple tame susu gã ya. Esia la na be dukɔ katã wɔ ɖeka eye dukɔ katã woatrɔ va Mawu, Mawu gbɔ eye nu gãwo adzɔ eye amewo la kpɔ dɔyɔyɔ eye to Mawu ƒe amea ƒe gbedodoɖa me la, esiawo katã va eme eye mena mi kakaɖedzi bena wòana be ŋutega sia woazẽ le Nigeria, Amerika, Asia, teƒe sia teƒe eye míegakpe nu Mawu ƒe ame sia ke Nufialagã W. F. Kumoyi miawoe zɔ. Ne mise ŋutinya sia, Etutu mí bena míatsɔ mɔnukpɔkpɔ na ŋutinyawo woanɔ ɖiɖim. Miawoe zɔ, nɔvi lɔlɔ̃tɔwo. Eye CMK ƒe ŋutinya la, mímate ŋu agblɔ vɔ eye to nɔvi vewo dzi la, mía, míase woaƒe nuƒoƒo eye ame si ke le zime na GCK be ɖoɖoa kple ame si ke le edɔ wɔm ku ɖe eŋuti la, míase nɔvi Ofolayɔ ƒe nuƒoƒo. Míana mɔnukpɔkpɔ ne woaƒo nu ne mí. Gentlemen of the press, the convener, Eye this is a special amekpɔkpɔ moment tɔxɛ esiae nye because the ɣeyiɣi convener, vevie Pastor na Dr. mí. W.F. Kumuyi, Eye ame si ke nye has actually built zimenɔla a brand si ke that is nufialagã Kumuyi digitally la, compliant esiae and nye that is aɖaŋuɖeɖe be a brand that can stand the aɖaŋuɖeɖe test of ƒe time globally. dɔwɔwɔwo The convener ƒe is a dɔwɔna. man Eye ame si ke nye zimenɔla enye ŋutsu aɖe that ke ye is that represents the foremost face and face of e the global enye evangelical ame movement. The nukuta aɖe convener, si who is ke Pastor Dr. W.F. nye Kumuyi, is well known for his mɔnyakakala unwavering commitment to biblical holiness, eye enye ame si expository ke preaching, ɖea and a gbeƒã godly lifestyle eye that wòfiana prioritizes ŋkuna ɖe divine mandate over Biblia earthly ŋuti. ambition. As the international Eye evangelist that enye he is, dukɔ Pastor e Kumuyi has dutoƒo ministered the word of God mɔnyakaka la worldwide, gã bringing the joy na of dukɔ salvation to the katã lost, eye nana be delivering ame the si sick, ko bu la and leading many to the woto blissful wotrɔ kpɔ expectation kena of ɖe heaven. mɔ nyuietɔa And he ŋuti has built to dzimetɔtrɔ the me. GCK brand, which Eye is the Global Crusade with ame Kumuyi. si ke And for the nye gentlemen of the press, zimenɔla na this CMK ƒe brand, ɖoɖoa the slogan is the gospel to every enye creature. be woaɖe Because gbeƒã the Global nyanyuia Crusade na was birthed out nuwɔwɔ of the need katã to further share the good news of Christ. enye be And this amewo Christ saves from katã sin, woase Mawu delivers nya from eye destruction, woakpɔ katsutu and to heals nuvɔ si me, regardless of the disease. woakpɔ And he also provides his katsutu children to with an eternal e, life. mɔkpɔ And this dziɖeɖe brand, la the purpose is dziɖeleameƒo me changing lives eye through woa Christ. woakpɔ And woaƒe for our agbe leader wòakpɔ men, tɔtrɔ to the Kristoa brand dzi. archetype is an hero brand. The brand hero is represented by the sacrifice, courage, faith, and strength of our Lord Jesus Christ. Eye And the míakpɔ be archetype to of this brand míabe is to triumph Kristo over ƒe adversity, vɔsa And dzi we la, overcome great odds to facilitate transformation. The personality of this brand, the look and feel, is an happy, hopeful, and holy brand. And as you can see from your screen, Abe very ale si soon, ke wo le you mi see le the kpɔ le logo of miaƒe the brand, dzi me dzidzi which, ƒe mɔkpɔnuwo dzi la, has a turquoise green version and a white green, a white version. And the rationale of the logo has a GCK. Míakpɔ be nɔnɔmetata si ke nye GCK le mɔkpɔnua dzi la, That the circle is actually a global circle. enye dukɔwo katã ƒe nɔnɔmetata le teƒe sia eye dukɔwo ƒe nɔnɔme ma ye woyɔe be CMK le Fransegbe me. Emi The ƒo asi letter kpe na K in Aƒetɔ. the crusade is the initial of the convener, Pastor Dr. W.F. Eye Kumuyi. ne míkpɔ And ka you la see the enye slogan Kumuyi. is the gospel Eye to every creature. M la And you see that ye this nye vibrant green color for those of us members dutoƒo of the alo press and gentlemen mɔnyakaka of the na press, dukɔ the katã. green is a gradient of green. I shows the growth of the gospel. Eye se The la green eye color nye represent growth. dzi And the growth is eye taking nye this gospel to nyanyui every corner of tsɔtsɔ the na earth. Let's dukɔ clap for katã Jesus. le anyigba wo This katã color dzi. is also a cheerful color, and it also appeals Eye to míakpɔ millennials, to kɔla si ke adults, le and to young adults. míaƒe And logoa that is why, sia. as part of the Global Crusade, we also have the Impact Academy for Eye young nye people. Can you clap your sɔhɛwo hands for si Jesus? ke kpɔ gome le ɖoɖoa me eye wo hã wogblɔ mawunya na wo be And ale si today, ke woawɔ ne for the woate first ŋu time, akpɔ you will dzidzedze see le the woabe official sukudede be website akpa dzi. of the Global Crusade, Míakpɔ www.globalcrusadewithkumuyi.com. CMK dutoƒomɔnyakaka kple And also Kumuyi the la official wona handles míeƒe adresse of e- the email Global Crusade on social media, eye live míakpɔ on Instagram, dutoƒomɔnyakaka live le on dzi ƒe Facebook, live on mɔkpɔnu dzi. Twitter, Míate ŋu akpɔe live le on YouTube Facebook, is YouTube, the GCK Instagram HQ. kple Twitter And very dzi. soon, Eye you zã start ɖe seeing ya the la, GCK in míate various ŋu akpɔ languages across the world. GCK le GCK gbegbɔgbɔ Mandarin, vovovowo me GCK le xexea Chinese, katã me. GCK Hindu, Míakpɔe le GCK Hindu be Yoruba, gbea me, Yoruba be GCK gbe me, Igbo, China, GCK Igbo, Hausa. Hausa be gbea me hã Can you clap your hands mía for akpɔ Jesus? GCK le The afi ma. GCK is coming in Míƒo asi 11 kpe na global Aƒetɔ languages, eye and you start GCK le seeing it tsitsim very eye soon. And dukɔ a big katã part of the woate ŋu alé le GCK is woaƒe the gbewo me GCK zã ɖe daily. ya. The man of God Eye has put together a GCK la si ke nye 15-minute gbe sia duration gbe of the ƒe GCK. mawunyagbɔgblɔ And right now, I mɔ will ƒe introduce the mawunyagbɔgblɔ producer la of the míakpɔ le GCK from the GCK United dzi States la of America, wogblɔna Pastor mawunya Ike le Okafor. minti Dr. Okafor would give us wia- a mía synopsis míakpɔ of the minti GCK wuiatɔ̃ daily. ƒe Thank you, mawunyagbɔgblɔ Pastor Okafor. le afi ma. Eya ta míaɖe mɔ na ame evelia hã wo wòava aƒo na mí. Praise God. It's Woakafu an Aƒetɔ. incredibly wonderfully, a wonderful privilege Eye to, mɔkpɔkpɔ to be gã ɖe nam with you, be even though it's ma remote. We feel like we're anɔ alive mia dome. in the Togbɔ be Caribbean. nyemele mia dome la hã, Greetings miele to kpɔ le dzi ƒe all our mɔkpɔnu dzi la eminent dignitaries, eye those who gathered ame today, kpɔkpɔ and kpekpe particularly tɔxɛwo to our Father in the eye Lord, vevietɔa míatɔ le who gbɔgbɔ has me la been an ke angel ye sent from God for our Mawu generation, de for ɖo the na míaƒe church, and dzidzime have sia impacted eye ale si ke lives wole dɔ globally wɔm and continues le to do míaƒe that. agbewo me Daddy, we celebrate eye you gale and dzi le mom, wɔm la and we pray míele that the dzidzɔ Lord will kpɔm continue to kpakple mi strengthen you, eye me míedo gbe and ɖa bena the Mawu best is nedo yet to ŋusẽ mi come as God eye does nu nyuiwo le glorious mɔ dzi things through the gbɔna GCK Daily. eye Um, nu the gãwo GCK le Daily dzɔ eye gbe program, sia gbe 15 mɔ minute ƒe content, nya like ka my mawunya beloved brother gbɔgblɔ said, to GCK that dzi la came out of eve passion me for souls to ale si from the ke heart of our míate general ŋu superintendent, aɖe Dr. nu Kumuyi. vɔ̃wo la esia And to it's a le program míatɔ gbɔgbɔmetɔa designed to Pastor reach Kumuyi ƒe the dzime fast-paced and busy profession. eye Our Father in enu the Lord gbãtɔe said nye that míatɔ gbɔgbɔmetɔa gblɔ be souls are dying every day. lu luʋɔwo le As a kukum gbe sia physician, gbe I see eye people abe who nu are ee constantly passing into eternity. And on the average, they tell us that about 160,000 souls pass into eternity every day. Eye And gbe so sia gbe la, the Global ame Crusade, which has alafa taken place at the ame end of the ade month, that has been ye a tremendous kuna blessing gbe to sia us. gbe. Over Eye 200,000 souls saved in the span of a year. Ya, yayra gã wònye na mí bena ame akpe nanewo wotsɔ woƒe agbe na Yesu dzinu sia dzinu. Eye afi ma la, wogblɔa mawunya eye wo mawunya sia wɔna dɔ eye wòɖena amewo. Eye wògblɔ bena mina be míatsɔ míanɔ nane gbe sia gbe abe mawunyagbɔgblɔ ke ye amewo ate nɔ se bena amewo ƒe agbe wòate ŋu anɔ tɔtrɔm eye míekpɔa ne miva aɖaŋɖeɖe be mɔa dzia tso GCK ƒe mɔa dzi la, miakpɔ be minti wuiatɔ̃ ƒe mawunyagbɔgblɔ ko wònye ke ewɔa dɔ eye wòtrɔna etrɔna amewo ƒe agbe eye gbedoɖa hã ewɔa dɔ le amewo ƒe agbe me eye ame si ko Ame si ke le dziƒo ƒe mɔkpɔnuwo dzi la, miakpɔ be le xexea katã godoo, ame si ke le Canada la, teƒe sia teƒe la, miate ŋu anɔ kɔnɛte. Eye ne milé emɔ ma la, miakpɔ be miake ɖe míaƒe kplɔla gã Kumuyi ŋuti. Eye míeda akpe na Mawu ɖe mɔnukpɔkpɔ ke míatɔ gbɔgbɔmetɔ tsɔ na mí bena CMK ƒe mawunyagbɔgblɔ gbe sia gbe la wòato nɔ edzi yim eye Mawu ƒe nya le eƒe asi me la wòate ŋu aka asi amewo ŋuti. Akpe na Mawu ɖe eƒe agbe ta. Eme kɔ be be is a brand that connects with all. And if you already feel connected, live here and connected wherever you are globally, Afi sia afi si please do ke give wòle another round kɔnɛte of le la, applause. mi ƒo asi kpe ɖe At this Aƒetɔ point, ele we told you go sia me that la, there will be me the to na mi launch bena of two books, and you want to know about those two books. To give a quick review of the books, I now invite an expert, a míakpe lady who in her right ame si ke is selfless, intelligent, and dedicated ye mía to nɔvi what nyɔnu. she does. Let's Mía welcome Nancy míakpe Mastroni nɔ mía nɔvi from Nancy the US. etso Nancy, welcome. US, America. Welcome you from across the globe to the launch of our first two books of the Global Crusade with Kumuli, GCK. We are so happy that you could CMK take time to mie be with us le today akpe dam during na this Aƒetɔ special event. ale si My ke name is wòto Nancy Mastroni, Mawu and I will ƒe be one amea of your kumoyi book dzi. reviewers Ŋkɔe as nye I take you through Nancy. excerpts of these two wonderful books from God's Eye true servant, Pastor Dr. W.F. Kumuli. eye mie You know, over the ŋlɔ past agbalẽ year, aɖe tso GCK has GCK cast ƒe the ɖoɖoa gospel ŋuti net across the ku nations ɖe of the world mía and pastor brought in a W.F. great harvest of souls. Kumuyi Over ŋuti. 200,000 people have received Ale the si free ke and full ame salvation that akpe Jesus nanewo Christ ƒe offers. agbe We have sɔhɛwo also had ƒe agbe la testimonies kpɔ of tɔtrɔ. healing, miracles, and Ale si ke supernatural nukunuwo breakthroughs. nɔ In dzɔdzɔm addition to le the amewo ƒe agbe thousands me of souls eye that have been ushered into luʋɔ the kingdom of God, akpe nane the message yi of ɖe Christ dziƒofiaɖuƒe through the GCK la me has eye reached wotsɔ and woƒe agbe continues na to reach Yesu the Kristo to the continents of the eye world. míedo gbe ɖe This is why GCK today alo is CMK such a ƒe great ɖoɖo day sia because wòaganɔ now, for edzi the yim first le time, we dukɔwo are katã me. unveiling the message of the GCK Eye in printed and digital format. We are immensely grateful to God who has made all things possible. So we warmly welcome you here today for the official launch of the first two books of the Global Crusade eye with Kumuli, míedo wòezɔ GCK, na mi va Voyage to Liberation, gododo the ƒe Practical Steps to azãɖoɖo me Freedom kple le and Power, GCK me and the Minister Shown Approved, eye equipped and focused míakpɔ for the great end Mawu time harvest. So the first excerpt out of the first book, which is Voyage to Liberation. Voyage to Liberation is a profound and yet easy read book that evokes so many wonderful memories and opens new windows and possibilities of blessings. It speaks about freedom. It speaks about escape. Eye It speaks of a destination that we agbalẽ are sia bound ele for and ƒoƒo ku ɖe reminds mía us of the vovokpɔkpɔ promise ŋuti, that míaƒe God has made ablɔɖevinyenye to all ŋuti, humanity ale in si one ke míazɔ Christ mɔ Jesus. kpakple It's a le very dziƒomɔa practical dzi book and eye outlines the agbalẽ steps to tɔxɛ wònye. spiritual freedom and power. It's a must-have on every shelf in every home. Let me now read you a couple of excerpts from this wonderful book designed for the non Christian, the lay church member, or any lover of faith and freedom. Excerpt number one No matter how great your problem is, Christ has unlimited power to set you free. Meka ale si ke There wo is a agbalẽwo la, precondition for liberation, but it is nu so simple. sẽ le Christ Yesu says, si Come be unto me, wòa and then he ana wò ɖo promises, ŋuti. I will give you rest. When we Eye meet gbɔ ɖe wo gbɔ the ɖe me ele precondition, Yesu he gbɔe, meets ele the Yesu agbɔ. liberation. The best part of the precondition of our liberation is unchangeable. Once you are liberated and walking in the knowledge of Christ and obedience of Him, your performance will be unfailing. This is the Eye prologue ne a from nèzɔ kple Voyage to Yesu la, Liberation. Yesu la na Excerpt bena number two. mage gbeɖe akpɔ God, o. Eye however, evelia, never leaves us destitute. Into such darkness and struggle, the light and love of God's mercy shines through and lifts our burdens. When the light of God shines into our darkness, our lives are dramatically changed. Matthew 4:16. The Lord brings power, salvation, forgiveness, freedom, and supernatural strength to the doorstep of our lives. If you open the door, victory will come in. Abundant life will enter, and the joy of heaven will flood into your life today. And that's from chapter 1, titled The Hard Way, from Voyage to Liberation. So, our second book, The Minister Shown Approved. The Minister Shown Approved is an absolutely delightful read that is bound to challenge, change, and bless those who either serve God in a bivocational capacity or as a church volunteer, and even ministers who have labored fruitfully for many years in the service of our great King. Its 12 chapters pulsate with life, wisdom, and the wealth of experience Pastor Kumuyi has gained in his more than 50 years of faithful, fruitful, and full ministry. The book is packed with encouragement, and its explosive and powerful truths are bound to launch you into new dimensions of faithfulness. The book is a must have for the minister who is serious about his calling and craft. Bible schools and seminaries will also benefit from its rich content. I am so excited to bring you excerpts from its chapters. So, excerpt number one God called you, He appointed you, and He anointed you to be a minister. And the affirmation of His absolute mandate will be attained through the God given grit to hold fast to His word of faith. As a called, appointed, and anointed minister, God will equip you for effective service, giving you sufficient grace to carry out your divine calling. The path to being a minister approved by God is laid out in His Word. So let's go through what the Bible says on this so you can stand before God and hear the words, Well done, my good and faithful servant. This was a prologue from Minister Shown Approved. So, excerpt number two. People, especially ministers, often doubt and second guess their ability to succeed in their present pursuits or even in life in general. We hear them say, I'm appointed to do this, but I don't think any good will come of it. If, on, if honestly can't see how I can excel in this. Even when speaking to God, they habitually remind God of their shortfallings. God, you know me. I'm not a very strong person. You know I'm not like the successful, strong willed individual. I'm not like my mom. I am not like that evangelist. What they are doing is giving God information of which He already has firsthand knowledge. Consider there is nothing you can tell God about yourself that He doesn't already know. Even though God is aware of your weakness, your inability, your lack of skill, and even that you feel you don't have what it takes to do it, He says, Thank you for the information, but all is the same. I have appointed you for service. That's from chapter one. So, in closing, so here we have it two great books from GCK, from Pastor Dr. W.F. Kumuyi, that is designed to bless you immensely. Whether you are a working mother, teacher, student, professional, or gospel minister, now we have a limited number of hard copy books available on hand here at the Crusade. But we have two websites where you can also pre-order these books. VTL Global Crusade with Kumuyi.com and MSA Global Crusade with Kumuyi.com. So clearly, as Nancy said, you can get the books physically Abe and ale you si can ke also mía get nɔvi them Nancy gblɔe sa ne ya online. la, The books are available agbalẽ si ke for woŋlɔ all. tso Next, GCK before we alo have the CMK formal unveiling of ƒe those books very ɖoɖoa dzi shortly, la, we'll mía take some ate ŋu goodwill asue messages. mia And si first to on the line is a dzidzimɔkpɔnuwo Zambian dzi politician and alo religious miate ŋu minister. adɔ He served as the miadɔe eighth le vice president dzimɔkpɔnuwo dzi of wòasu Zambia mia si. 2003 to 2004. And he's a gentleman who knows the Covena and has something to say in the goodwill message about Eye the mía nɔvia Covena. le Please welcome tso former Vice President Za- of Zambia, Zambia Neves ƒe Mumba. Your Excellency, dukplɔla you're welcome. si ke nɔ anyi tsã la, edze si Hello, míatɔ friends. gbɔgbɔmetɔ. Edzi be My yeaƒo name ƒu is míatɔ Neves Mumba, the former Vice President of the Republic of Kumoyi. Zambia, Ŋkɔnye former nye Zambia's ambassador to Canada, enye and also nye the pastor dukplɔla and leader of the Victory Bible Churches in eye Zambia. I have known Pastor Kumuyi for many years. medze He's a si man that God has Pastor greatly used to Kumoyi ƒe impact our geɖewo nye great sia. continent and Ame si redeem ke our wɔ own dɔ le His Afrika be ministry has impacted edua me. Yeƒe hundreds and mɔnyagbɔgblɔ la thousands of ewɔ lives dɔ in my nation eye for many wòkasi years. ame geɖewo ƒe agbewo I dzi can't le nye wait du for this dukɔa me. great moment. Eye I look forward me to joining you. God bless you and thank you. mele dzidzim ebe ma awɔ ɖeka mi Thank you very much, Your gakple mi le Excellency. teƒe ma. Very Ke distinguished ladies and Mawu gentlemen, next nenɔ to kple speak mia katã. is a gentleman per excellence. He's known in Nigeria, he's known in Africa, and is globally known as a Nigerian political leader who has served Nigeria in different capacities, has also served in the AU in Africa, and has served in some committees globally. He is Chief Olusegun Mía kple Obasanjo, mía and he has something to edu say. Nigeria Your ƒe Excellency, dukplɔla former President Obasa Chief Oba Olusegun Obasanjo, you're welcome, sir. Obasanjo miawoe zɔn. There's no time in the world that things have been bad and that have not been children of God who stood out. In the time of Noah, Noah stood out. God described Job Yɔ Mawu la to Yob in dzi a way that not many people have been so described. eye wòɖe Yob ƒe ŋutinya Man fia who mí fears God, eye ame man si who ke shunned evil, vɔ̃a Mawu eye am- obviously ame si an ke honest man of great integrity. sub subɔna Mawu le nyateƒe kple anukwaretoto blibo mea. I believe Mexɔe se that be because of men and women like that in Nigeria today, ame si ame tɔgbe sia le Nigeria egbea his eyes Mawu aʋu míaƒe ŋkuwo and he will have mercy eye on wòakpɔ this nublanui na mí. country. Wòakpɔ nublanui na dukɔ sia. Yes, Ẽ unless those who do not want to be fair to this country, yes, those who don't want to be honest with themselves, ame si ko will say vɔvɔ̃a that Mawu all is vɔvɔ̃ well. aɖeke mele wo me o eye All is not well. womenya anukware-tolawo But la, then wogblɔna be nu sia we le will nyuie la, trust naneke in mele God nyuie o. and we believe in Jesus Christ. Eye míawo míexɔ Mawu dzi se, míexɔ All Yesu will be Kristo well. dzi se bena nu sia nu ayi nyuie na mí azɔ. Sir, Amegã, thank you once again zi ɖeka for akpe na giving wò me ke the be opportunity. nènam mɔnukpɔkpɔ. Ma, Míanɔ thank you akpe na wò for doing me the honor be of paying me a visit. ne mi do bubu ŋutinye eye mi va srãm kpɔ. Thank you very much. If you want to clap, do it Akpe very na mi well. ne mi be miaƒo asikpe mi ƒo asikpe You just nyuie. watched excerpts of the speech of the former president at a GCK program held in Ogun State, southwest Nigeria, a few months ago. And you also heard, as he mentioned, the convener and his wife did pay the former president a visit. And that visit was indeed transforming. GCK, everything about it involves transformation. Now we've listened to the executive, we'll go to the judiciary. I told you earlier, the judiciary is well represented. We're in Lagos State in Nigeria, and we're glad to have representing the judiciary Justice M.A. Dada, Honorable Judge, High Court Judge of Lagos State. My Lord, you're Eye welcome to speak. mɔkpɔkpɔ na mi Please wònye na do be welcome her with a round of míatsɔ applause. mɔkpɔkpɔ na zimenɔla si ke wɔa dɔ le Lagos ƒe ʋɔnudrɔ̃ƒea wo wòava aƒo ƒo Your ne mi. Excellencies, the convener of this GCK, Eye our pastor, tatɔ bubutɔwo Pastor Dr. kple W. mía kplɔlagã stand on Kumoyi the existing protocol. eye me It was just barely about 7 zimenɔ minutes ago I was ʋɔnudrɔ̃ƒea told ƒe I zimenɔlawo will be dɔm ɖo speaking ɖa on the be role of mava ƒo judiciary ƒo ɖe wo teƒe. in governance. Well, we know that we Mie have three arms katã of government in the land, in every nation of the world. míenya The be executive, the ame legislature, tatɔ ame etɔ̃ ye and kplɔna the judiciary. The judiciary ʋɔnudrɔ̃drɔ̃ is ƒe that arm that maintains the balance between nɔna the two zime of na them. ʋɔnudrɔ̃drɔ̃ le dukɔ ɖe sia ɖe me. Not only between the two of them, but also generally on disputes in the land. And the advent of the judiciary actually came from the Bible. Eye ne míanɔ ne In míakpɔ Exodus chapter 18, ʋɔnudrɔ̃drɔ̃ that's where we nyuitɔa have the hierarchy of the judiciary. le From verse dukɔwo ƒe ʋɔnudrɔ̃drɔ̃ ƒe nyawo me la, Let me start from verse 17. ʋɔnudɔdrɔ̃a dzɔdzɔe And tso Moses' Biblia me. father-in-law said unto him, Eye míakpɔ The le thing Biblia that me thou la, doest is not good. Thou wilt surely wear away, both thou and this people that is with thee. For this thing is too heavy for thee. Thou art not able to perform it thyself alone. Hearken now unto me, unto my voice. I will give thee counsel, and God shall be with thee. míakpɔ ale si ke Be thou Mose for the ƒe people to to God word, na that thou mayest ƒo bring to the na Mose causes be unto God. eɖeka mate And ŋu thou adrɔ̃ shalt teach ʋɔnu them dukɔ ordinances and katã o laws, ke ne and shall ƒo to show anyi them the way yeanae wherein they must walk, yeaɖe aɖaŋu and the nɛ work that they must do. eye Moreover, wòna thou shalt woɖo provide ame out of tsitsiwo all the people le dukɔ able men, vovovowo me such as be fear woanɔ God, drɔ̃ men ʋɔnu of truth, amewo ke ne hating covetousness, agba ɖe and wu place such ame over ɖe them la to be rulers of agba ɖe wu thousands, la woatsɔe va na rulers of hundreds, Mose and la rulers of fifties, and rulers of tens. And let them judge the people at all eye seasons. be no And it shall be that every great matter they shall bring unto thee, but every small matter they shall judge. So shall it be easy, easier ale for wòanɔ na thyself, Mose be and they shall wòate bear, ŋu bear the burden akpɔ with ɖe eme thee. eye wòawɔ Mawu ƒe dɔa If nyuie. thou do this thing, and God command thee so, then shalt thou be able to endure, and all these people shall also go to their place in peace. Eye wòna be So amewo God hawo wants peace katã in the land. woyi ɖe When we woaƒe have bɔbɔ disputes, God eye expects Mawu la le that ŋutifafa people tsim le should not take dukɔwo the me. laws into their hands. And through the counsel of Moses' father-in-law, Eye to he Mose ƒe established to the be hierarchy of the to ƒo ɖe judiciary. nyawo me la, wotsɔ Says in verse ʋɔnudrɔ̃drɔ̃ ƒe 22, ɖoɖoa ɖo anyi. and let them judge the people at all seasons. And it shall be that every great matter they shall bring unto thee. So let's look at verse 21. Moreover, thou shalt provide out of all the people able men, these are judges or magistrates, such as fear God. That's the Ebe qualification woatsɔ for the ame si ko appointment woakplɔ amewo adrɔ̃ ʋɔ in na ame the la, ame si ko judiciary. me Men ƒe of dzi truth mee who hate Mawu fɔfɔ le, covetousness ame si and ko place léa such fu over them to be zanuɖuɖu, rulers woléa of fu thousands, that is akin to the woléa Supreme fu Court, and rulers of hundreds ame like the Court tete of ɖe Appeal, anyi la and rulers of fifties like the High eye Court and the ame Federal si High ko Court, akplɔ ame and akpe rulers of nanewo tens wola like the kplɔ ame magistrate alɔfa court and now wola kplɔ customary courts. Ame customary ewo courts, la before now were armed by laymen, as we call them, but now the president of the customary courts are now lawyers. But in the magistrate court, they are all lawyers. Nenema ke wɔ ɖoɖo The judges of the le high court and the federal high court are all lawyers. And then tso the hierarchy goes up to the Supreme kpɔkplɔ Court. kple That is the ʋɔnudɔdrɔ̃ role ƒe that God has appointed for those who judge between people in their ame si ko disputes. nye ʋɔnudrɔ̃lawo la There's no way we cannot have disputes in any nation of the world. wonye ame And si for us ko to be léa able to ʋu have le a just ame and si ko peaceable nyahehe society, nɔna we need to wo have dome a eye dukɔ aɖeke judiciary meli ye nyahehe in meli the o. land. And that is why God has appointed some people to do this great assignment. Eye Mawu na Because the mɔkpɔkpɔ ame ultimate aɖewo judge, be as we woawɔ all dɔ know, sia. is the Lord Jesus Christ. Eye And that is why ʋɔnudɔdrɔ̃ it says there are people dzɔdzɔetɔa that must enye fear God, those who hate Yesu Kristo, covetousness, ame si not ko those léa who fu are taking or inviting bribes, zãnuɖuɖu, ame si because that ko will bring nye a curse upon them mɔvɔvɔ̃ le and woƒe those who dzime offer la, the bribes. That is woawo the role siwo of the tsɔ dɔ judiciary. sia And de before asi now, na. I want to say, by the grace of God, that I am a product of Deeper Life. I was the women rep before I was appointed a judge on the 24th of May 2001. My brother behind me there, Justice Ogbuago, was appointed in 2015. And we have also Justice Lifu of the Federal High Court too. I think he was, I can't remember exactly when he was appointed. But before now, our role model was Honorable Justice Nikki Toby of Blessed Memory of the Supreme Court. He's still an authority in all the courts of the nation till now. His judgments are almost infallible. Thank you for listening. And it is understandable that, as we've heard from the judge, that the GCK plays a major role also in balancing the things that happen. And that's why we have the judiciary represented here. Your Excellencies, distinguished ladies and gentlemen, we'll take a moment or two to take a few questions from the gentlemen of the media. And remember that we do have some people joining us online. We'll just take a few questions for the convener to answer, and if there's any for the chairman of the GCK to answer. Let's have the questions now, shall we? The first question, please do tell us your name, your medium, and straight to your question. Thank you. Good evening, sir. My name is Jesu Tomi Ŋkɔe Akomolafe, nye and I work Jesu with Tomi. the Guardian newspaper. Sir, we are aware that the GCK is now a global brand, and we just want you to share with us some of the countries that would be hosting the next few global crusades, sir. Thank you so much. Well, already we've been in different cities in Nigeria, but at the end of this year, by the grace of God, we'll be going to Liberia. And then early next year, we'll be going to Togo. And Eye Ghana will follow. le and eƒe other sia me countries la, as well. míele dzuto GCK ƒe The media people eh, in ɖoɖoa the dzi yim United le States Nigeria. are Eye asking ƒe for si their ke own la va la, time. mi la va Togo. Also, UK Eye is waiting. eƒe si ke la gba Spain kplɔe do is la, also míava waiting. Ghana. And many Eye other si ke la gba countries are kpasɛ do waiting. la, At míayi ɖe present, Canada alo accompanying États-Unis. cities in Nigeria. Eye míatrɔ gbɔ va Nigeria ƒe Thank edua you me. very much. We'll take the second question and the Míaxɔ last biabia in the series. velia si ke Thank biabia you. mamlɛa. My name is Kelechi Obamba. Ŋkɔ ye Kelechi Weekly Post. Obamba. Since the GCK began Ale in June esime 2021, ke GCK where adze have gɔme you le think eƒe the gospel has reached? akpe eve I mean, to see blaeve the ɖe advantage, where it hadn't blaeve reached ɖekea before mea, GCK. Where has it reached now? That if you assess, you say, because of GCK, I have been able to reach here and here and here. Thank you. Thank you very much. Actually, we preach the gospel eh, míele in mɔ many nya countries of the gblɔm world na before dukɔ GCK katã began. hafi GCK I dze have gɔme. traveled to Eya zɔ many la, parts of the world, mele eduwo almost in me every yim continent. Le before the GCK mele began. dukɔ me yi hafi But GCK since we va do. started GCK Eye azɔ mi through te tso social media, GCK to all the ya various handles, edzidzi ƒe we have mɔkpɔnuwo been dzi able to reach perhaps eye double the number mie le of wɔm what we bena have reached ame si ko all ɖoa these to mi many la other ƒe years. xexlẽme woadzi ɖe edzi I akpa cannot ve begin to wu tell you tsãtɔ. one by one Enye mate ma this gblɔ nɔ country be and this country. Not esia that I don't le know du of ya them, míekpɔ but ya time míekpɔ will fail ao. us to begin to say one, Eye two, mi mate three, ma gblɔ be and ɖeka others. ɖeka But ɖeka eve we've etɔ̃ ao reached ke tens of countries míekpɔa mie since the e GCK edu began. And edu we're linking up ewo with them. We're dukɔ hearing amewɔ blaeve testimonies from ate them. ŋu akpɔ go le Those who are GCK getting be saved, ɖoɖoa me. families reunited, and healings taking place, Eye míate ŋu akpɔ spectacular be things nukunuwo taking dzɔna place. le We're in teƒe sia contact with teƒe. them, and we have them participating Eye every time. amewo The kpɔna choir gome ɖoɖoa sing, me eye testimonies come, hadzilawo and everything dzia has ha become eye part nu of geɖewo the dzɔna global crusade. le Really, dutoƒo the mɔnyakaka sia reach me. is now global. Eye vavã la The esiae reach nye is now dutoƒo global. ƒe I will take just one question from the nuwɔna. global field. United States of America, Rivet Television, USA. Rivet Television, Míayi ɖe USA. Amerikatɔwo ƒe dzidzimɔkpɔnuwo dzidzimɔkpɔnuwo dzi. E, Nɔvia ƒe gbe mele totom nyuie o ne míate ŋu ase agblɔe ne mi o. GCK ƒe ɖoɖoae nye be míawɔe bena mía ate ŋu ake ɖe ame sia ame ŋuti eye ame sia ame wòate ŋu ake ɖe mía ŋuti bɔbɔe le ate ŋu Thank ake you ɖe mía very ŋuti much. bɔbɔe ɖe. The plan is not in the far future. Ɖo You know, some people say ɖoɖoa the young people of today eye sɔ are the egbe be leaders sɔhɛwo tomorrow. la woatrɔ We va say nyi we can kplɔlawo go tsɔ beyond that. eye míegblɔ Those míate young ŋu awɔ people esia wu are the leaders today. eye And ee already sɔhɛ we're mɔ putting woate the ŋu anye key kplɔlawo in egbe their hands eye that sanfli le already woƒe asiwo taking me part be in the woate ŋu GCK akpɔ gome le in GCK ƒe various ɖoɖoa me areas. And in days to come, eye ŋkeke li already gbɔna we'll see them eye míakpɔ wo taking the proper stage. woanɔ And teƒe they nyuietɔ will be the drivers, eye the woanye movers, and the shakers eʋukula of the woanye GCK. ɖoɖo ɖoɖowo Keep on mezinɔla watching. woanye tatɔwo You'll find minɔ te them mianɔ nu taking kpɔm over. mi la kpɔ wo I won't wola say nye amegãwo soon. eye quickly. woanye Thank you. amegãwo zã ɖe ya akpe na mi Thank you very much. And want to say míede thank you akpe na to wo the convener. míede akpe Your na wo Excellencies, very ɖoɖo distinguished ladies zimenɔla and gentlemen, it's at this eye point that we would hear from the convener. I'll introduce him with the me acronym WFK. meɖe fia mi He's a tsã eye man be ŋkɔ who enye loves to win and he wins WFK against all enye odds. He ame is a aɖe man, F, ŋutsu who aɖe follows no si other ke but the King of medze ame Kings. yome o He ke lives in the edze circle of aƒetɔ kings. fiawo dzi fia Jesus, yome the King Yesu of Kings Kristo ye nye and fiawo Lord of dzi Lords. fia If you want to clap, aƒetɔ do it very dziwo ƒe well. aƒetɔ yome wodze ne mi miaƒo asikpe He's a miƒo asikpe man, enye A, ŋutsu aɖe si ke nyi who ke knows ka si the ke heart na of the Father na and was nya appointed by God etoa to ƒe reveal edzi the ƒe heart of lɔlɔ̃nuwo Jesus to us. eye eɖe And Yesu I now Kristo ƒe welcome Your dzimedzidzinyawo fia Excellencies, mi distinguished eya ta ladies and gentlemen, the ame convener of the bubutɔwo GCK, kple tatɔwo Dr. mina míakpe W.F. nufialagã Kumuyi. You're welcome, nufialagã Your Excellency. Kumuyi Thank you very amegã much. miawoe zɔ. Distinguished, Ame kpekpe tɔxɛwo eminent eye personalities bubutɔwo here present and joining virtually. eye ame si ko Gentlemen le of the kpɔ mi le press, dzidziƒo mɔkpɔnuwo joining dzi us all ame over si the ko wɔna world, ɖeɖo ku ɖe nyakakagbalẽwo distinguished ŋuti ladies and kple gentlemen, you nɔvi can sit down, lɔlɔ̃tɔwo please. kple ame I bubuawo heartily welcome you mia to miawoe the zɔ mite formal nɔ anyi launch Me, and mie, media medo wòe zã, panel wòe of zɔ the na mi va Global Crusade with Kumuyi ɖoɖo GCK gã sia me si ke nye as the gododo, convener. dzidzɔ ƒe gododo We're delighted si ke GCK that ƒe you could ɖoɖoa me. make time to join us from all over the world and lend your voice Eye and your support to this miawo katã miwɔ endeavor. ɖeka ku We mi live le in a teƒe sia teƒe. crisis-ridden world. In the midst of scientific breakthroughs and Le technological nunya ƒe advances, we are witnessing kple susuɖeɖe increasing economic, social, ƒe nunyawo cultural, ƒe and ecological akpawo dzi la upheavals all over, kple of aɖaŋuɖeɖe mɔwo which ƒe dɔwɔnɔwo ƒe impact akpa dzi la si ke negatively le that dɔ wɔm these akpa things saga le amewo impact ƒe agbe dzi negatively la on the quality of life globally. People across the world amewo le dukɔ are katã grappling mea with deep-seated emotional problems, dependence kuxi on le wo woƒe agbewo dzi. psychotropic drugs on the Wonɔa rise, tamawo suicide rate eye has wogblẽ woƒe agbewo dome spiked. gba kple It all has to do to nɔnɔme with the vovovowo dzi. fallen nature of man. Ena be amegbetɔ ƒe agbea Appreciate and celebrate mega le the strides edzi that yim we o. have made, guided by the skillful hands of human ability. Eye We egbea all la, yearn mína be for something mía míate ŋu better. aƒo amewo nu This ƒu to is the mission amegbetɔ and the ƒe mandate of susuɖeɖe the ƒe Lord Jesus alɔdɔnu Christ wɔwɔwo dzi to the na world Aƒetɔ Yesu Kristo 2,000 na years xexea ago. It is katã this same le mandate, eƒe this akpe eve same blaeve mission ɖekeawo katã that now eye drives me and has led to the birth of the GCK, esime ke mie proclaiming the gospel tsɔ and bringing GCK ƒe ɖoɖoa reprieve va be and míaɖe solace gbeƒã mawunya in a world gripped with mounting and seemingly unsolvable crisis. be míana What ɖo ŋuti began as a mustard ɖo seed ee nɔ about a masɔmasɔ year kple ago, gbegblẽ with si ko deep ʋu anyi nɔ le roots dukɔwo has katã me spread far and wide and blossomed as we stand in awe of the mercy and the might of God. Based on statistics and analysis le of míaƒe our media ɖoɖo streams, kple the míaƒe GCK over the past year has now dɔwɔwɔwo reached me more to than GCK ƒe ɖoɖoa me le 150 ƒe si ke countries va yi la with me a la monthly average míate ŋu of akpɔ be physical audience of between 40,000 and edukɔ 150,000 and bla virtual audience bla of over tɔ̃ la 3 million people kple to globally. xexlẽme a We have miliɔn a documented over miliɔn tã 200,000 people miliɔn ame across tɔ̃ the la world míekpɔ who have Mawu been nya la saved and ekaka ɖe transformed xexea me eye during amewo these kpɔ ɖeɖe crusades. eye More amewo than kpɔ 30 million tɔtrɔ le people woƒe have been agbe woƒe impacted agbewo me globally in the, in eye the last to year GCK through the ƒe ɖoɖoa dzi GCK. la mawunya ka Distinguished asi ame ladies and geɖewo dzi gentlemen, nɔvi it has lɔlɔ̃tɔwo been an honor bubumewo and a rare esiae privilege nye to mɔkpɔkpɔ work gã in concert na be with an incredible group of be individuals who are also committed amewo si to a- ame reaching all a nations kpe and all nanewo kpe ɖe men ŋutinye be for míawɔ Jesus. ɖoɖo sia ne Not míaɖe only gbeƒã Yesu we Kristo witnessed the great miracle of salvation in eye so many hearts, míekpɔ we also have nukunudɔwo testimonies eye of míekpɔ healing, of ɖaseɖiɖiwo míekpɔ deliverance, dɔyɔyɔwo as kple people katsutso si ko of ve me le stroke, with amewo blindness, ƒe with agbe me deafness, with nukugbatɔwo cancer, ame with si ko COVID-19 wolé infection, kansa and ƒe all dɔ wolé sorts of coronavirus ƒe challenges dɔ have ame si ko experienced God's kplibɔ intervention in míekpɔ Mawu ƒe response zɔɖeɖe kple to eƒe the ɖodzi simple, straightforward prayer to of faith gbedoɖa offered wɔwɔ vi in the sue name me of to le Jesus. Yesu Kristo ƒe ŋkɔ There me is, however, more to be done eye than has been done or esia accomplished. ve me The eye media eve me as eye fourth aɖaŋuɖeɖe estate mɔwo la of the realm ye can be publishers of grace. na be You míete are de held gbeƒã in esia high ameveve esteem as dɔwɔwɔ ambassadors sia of goodwill eye on abe God's behalf ame si ke and Aƒetɔa dɔ ɖo ɖa míaɖe gbeƒã Mawu nya la. As the convener of the GCK, Abe I invite zimenɔla you to le partner GCK with la, us globally, mekpe mi va miawɔ in ɖeka every kpli mí nation, le teƒe sia every teƒe, le continent, dukɔ sia all dukɔ over me, the world, le xexea in katã godoo this me. admittedly demanding voyage Eye of reaching the whole be world míaɖe gbeƒã with the Mawu saving nya gospel of le Christ blibododo me at double quick time. eye le ɣeyiɣi vi sue aɖe me I ko. sincerely urge you, great men, Eye great women of am- the press, and everyone ame who kpekpetɔxewo, has joined us amegãwo la, today to si ke wɔ work ɖeka with kpli us mi in this kpli mi la, miwɔ endeavor, ɖeka kpli mi be so míawɔ that dɔ ɖe dzu together, be míawo katã, together, míawo katã, together, be be we míawo katã la, can leave mi la te ŋu a mark aɖo that will endure for dzesi generations. si ke anye dzesi na I thank you dzidzime all for your kind mamlɛawo. attention. Akpe na mi patience. elabe mi ɖo tom. God Akpe na mi esi ke bless you all. mi nye ame si ko Amen. gbɔ dzi ɖi blewu And be we miaɖo to respectfully mi. request Mawu our ne father, yra mi our le mother, Yesu ƒe they ŋkɔ will me. now hold up the book and Azɔ we request the missionaries to come and join them. They will hold up the book, míakpe the judges, dɔgbedelawo as we unveil the book. eye The book will be held woxlẽ up in the woɖe eye agbalẽ of the fiɔ mi. media. Our father and our mother will Ey. come up here. Our Mía judges, tɔ please kple join them. mía They nɔwo will nɔ raise the teƒe book ɖe in the teƒe eye sia of the media kple as we formally dɔgbedelawo launch kple the first bubumewo two la no books of the GCK. va nɔ We te kpli invite wo. our missionaries from the diaspora to please join them. And we have this also in the eye of our very distinguished guests home and abroad. In the eye of the media, here, ladies and gentlemen, are the GCK books officially released and officially launched. Please give a big hand to Miƒo asi Jesus kpe Christ, na Yesu the King Kristo of elabe Kings woɖe and the GCK Lord of ƒe Lords. agbalẽa dogo eye le woaƒe asi me. GCK ƒe ŋutinya ƒe agbalẽa ye ma le woƒe alɔ me. Thank you. Akpe na mi kaka. Thank you. Thank you very much. Please, you may be seated. I now invite you to join us as we move on to the Mele mia crusade, kpem be miawɔ which ɖeka kple mi begins esime ke míele dzi immediately. yim la, This evening ayi edzi promises zi to ɖeka. be great. And Wetrɔ ya as la, the man of nu God gãwo is la prepared dzɔ. to go in shortly, we'll Esime ke take the mɔ va national mía le anthem to dzadzraɖo close wɔm this bena session. ya The atrɔ national ava la, anthem. All rise. Nigerian national anthem. míakpe Nigeria ƒe pastor Arise, O woadzi ha na hadzihawo woadzi Nigeria ƒe To serve our fatherland with love and strength and faith. The labor of our heroes past shall never be in vain. To serve with heart and mind, one nation bound in freedom, peace and unity. O God of creation, direct our noble cause. Guide thou our leaders right. Help the youth the truth to know. In love and honesty to grow and live in just and true. Great lofty heights of faith to build a nation where peace and justice shall reign. Thank you very much. Please remember that the crusade begins immediately. Stay with us. It will be a great time. Online and physically, it's time to get ready for the crusade. We now release the convener to get set for the next program. Thank you. Please be seated as we move on to Esime the ke next program míele very, very shortly. míeda yi ɖe ɖoɖo We'll velia have the dzi la, opportunity mina to partake mɔnukpɔkpɔ in the crusade be and miakpɔ gome le experience dutoƒomɔ the nyakaka me GCK today. kple The GCK ƒe orchestra metoto si ke takes míewɔ la. position and we'll Míekpɔ have the prelude as we get set to start. míakpɔ gɔmedzedzea esime ke míeda dze enuwo gɔme. Begin with a prelude, exalting Jesus Christ. At this global crusade, the Le gospel dutoƒomɔ nyakaka sia me la, míele Yesu Kristo dom ɖe dzi. And just before the prelude, Hafi we'll take woadze nuwo a gɔmea, session of prayers. mía ado gbe ɖa. Praise the Lord. I said, Praise the Bebe kafukafu Lord. ne Aƒetɔ. Let's rise up and Mina we pray míatsi te together. eye míado gbe ɖa. Why we want to pray now? Ah, If you míanya do gbe have ɖa. a striking testimony Ne of God's goodness in your life, ɖaseɖiɖi alo please Mawu wɔ nane le move wò towards agbe the me la, left side míava ŋgɔ of the pulpit le Togo to teƒe be sia ne interviewed. Do ɖaseɖiɖi that Mawu wɔ nane immediately. na wò la, va Open eye your mouth woado and begin gbɔ to worship the name of the eye Lord wò nu na for the wondrous and marvelous dze things God has akpedada been na Yehowa doing le nu gãwo amidst us since we started this global crusade mawɔ le last mía dome. Thursday. Esime The Lord has míedze wrought gɔme mighty tso things. Yɔɖa gbedzi, Mawu The wɔ Lord nu has gãwo. worked wonderfully Mawu in our wɔ midst. tɔxɛwo Open your le mouth and mía begin to dome. bless the Wò name of the nu Lord. eye na Begin to worship God, dze for God is good, akpedada Mawu for God elabe is Mawu nyo. great. Mawu In our tra akɔ. midst, He has done Le mía wonders. dome la, Mawu He wɔ has gãwo. saved souls. Mawu la He has eɖe luʋɔwo. redeemed. He has delivered. Eye He Mawu has tso set at kamewo. liberty. He has Ewɔ done wondrously in your life. ewɔ nu Open gãwo your le wò mouth and agbe me. magnify the name of the Eye Lord. For ewɔ what God has kasinɔtɔ le wò done agbe me. for us Le nu si and for what Mawu wɔ God na has mí done la for ta, you. Open ke your Mawu mouth wɔ and begin na to wò worship la the name ta. of the Lord. Eya ta Bless wò the nu na Lord, ade oh akpe na my Aƒetɔ. soul, and all Luʋɔ that is kafu within me. Yehowa. Bless Nu his sia holy si ke name. le menye Praise la his ne kafu name for Yehowa. what he has done for you. Ɛ, Praise da his akpe nɛ name for the great le nu things si ke wòwɔ na wò la ta. Da akpe na le nu si ke wòwɔ le wò agbe me. Kafu yeƒe ŋkɔ kɔkɔe la. Medze mase wò ŋkɔ le gbedodoɖa me eye nakafu Yehowa elabena ewɔ nu gãwo na wò eye etrɔ agbo le teƒe sia. Eɖe luʋɔ le teƒe sia eye tsɔ xɔkpɔkpɔ va na ame geɖewo. Kafu Yehowa eye trɔ wò agbe kafu Yehowa eye kpɔ dzidzɔ le eƒe ŋkume le nu si ke wòwɔ na wò la ta. Elabe ewɔ nu gãwo le wò agbe me, le wò ŋutɔ wò agbe me. Kafu Aƒetɔ le nu si ke wòwɔ la ta. Le Yesu ƒe kɔme míedo gbe ɖa le. Minam amen nyui aɖe. We want to lift up the man of God, the convener Míatsɔ of this GCK ɖoɖo before the ɖoɖo Lord. asimenɔla You will open si your ke mouth nye tonight. We CMK eye míado gbe ɖa ɖe Mawu ƒe amea ta míatɔ gbɔgbɔmetɔa be wetrɔ ya la be aƒetɔ la ne ʋu e dziƒo ƒe agbo nɛ eye nene ŋutega nyuiwo be Mawu ne zãe be wòa aɖe nuɣaɣla gãwo fia mí eye wòanye trɔtrɔ gã le wò agbe me be nukunu gãwo ne dzɔ. Wò nue nàdo gbe ɖa. Do gbe ɖa ne Mawu ƒe amea be Mawu ƒe amea le teƒe sia teƒe ʋu wo nu nàdo gbe ɖa. Ame si ko le dzidzimɔkpɔnu dzi la le teƒe sia teƒe la be Mawu la ne ɖe eɖokui fia ŋusẽtɔ wòtrɔ ya ne ɖe eɖokui fia wòtrɔ sia to yeƒe amesiamina dzi ela wɔ nu gãwo eye to Yesu le Yesu ƒe ŋkɔ sesia me la nu gãwo nu gãwo la dzɔ wo nu eye naɖe gbeƒã bena Mawu ƒe amea Mawu ƒe amisisi nenɔ edzi Mawu ƒe ŋusẽ netrɔ zu ne wòanye awu wòado eye wòatsɔ wòatsɔ Mawu ŋusẽ va mía gbɔ eye amisisi gã amisisi sese wòanɔ eyama dzi amisisi si ke agba kɔkutsiwo eya ta ʋu wo nu eye nàdo gbe ɖa ɖe ta be to edzi le wòtrɔ ya la le teƒe sia kple teƒe vovovo la woakafu Aƒetɔ ƒe ŋkɔ le dzi mɔkpɔnu dzi la woakafu Aƒetɔ ƒe ŋkɔ eye amewo no kpɔ xɔ Aƒetɔ ƒe asi ka me wo nu eye nàdo gbe ɖa ɖe Mawu ƒe amea ta. Do gbe ɖa, dzesi gãwo, nukunu gãwo adzɔ wòtrɔ ya ne wole mawunya gblɔm. Dzesi gãwo, nukunu gãwo ave eme le eƒe mawunyagbɔgblɔa me. Wò nue nàdo gbea ɖa. Le Yesu ƒe kɔa me míedo gbe ɖa le. Minam amen gã aɖe. Mía do gbe na Aƒetɔ be le te afi si ke wole dutoƒomɔ nyakaka le la, le teƒe sia teƒe le Togo nyigba dzi la, bena dzidzɔ ne kaka hlẽ le teƒe sia teƒe le Togo teƒe sia, Amerika, Canada, UK teƒe sia teƒe la be dzidzɔ ne ʋu anyi nɔ eye Mawu ƒe ŋusẽ ne ɖe zɔ ŋusẽtɔe. Wò nue nàdo gbe ɖa ɖe Aƒetɔ. Dzidzɔ le afi sia afi. Dzidzɔ le afi sia afi. Mina míado gbe ɖa bena kɔkuti sia kɔkuti wòtrɔ ya wo katã ne kaka, wo katã ne gbã. Eye do gbe ɖa ɖokuiwò ta eye tsɔ wò gbedoɖa ta nya ɖe Mawu ƒe ŋkume bena yemayi aƒeme asi ƒuƒlu o. Le Yesu ƒe kɔme míedo gbea ɖa le. Mía míatɔ míeda akpe ɖe nu si ko nèwɔ la ta. Míeda akpe ɖe wò ŋusẽ ƒe zɔɖeɖe ta. Míedo ƒoƒu le teƒe sia wòtrɔ ya mído gbe ɖa be nàɖe zɔ ŋusẽtɔe le mía dome le Yesu ƒe kɔme be Aƒetɔ ame sia ame ne yi aƒeme wòtrɔ ya kple dzidzɔ le Yesu ƒe ŋkɔme. Dzesi kple nukuna ne sra teƒe sia teƒe le Aƒetɔ la ɖe zɔ le teƒe sia teƒe le Yesu ƒe ŋkɔme. Akpe na ɖoŋtsia ta bobo na wò le Yesu ƒe ŋkɔ míedo gbea ɖa le. You're the Lion of Judah, the Lamb who was slain. You ascended to heaven and evermore will reign. At the end of the age, when the earth you reclaim, you will gather the nations before you. And the eyes of all men will be fixed on the Lamb who was crucified. Wisdom and mercy and justice will reign on his father's side. And the angels will cry, Who was meant for the one And the earth will reply, shall reign as the King of all kings and the Lord of all lords. The Lion of Judah, the Lamb who was slain. There's a shield in our hands and a sword at our side. There's fire in our spirit that cannot be denied. The Father has told us for these who have died, from the nations that gather before you. Oh, and the ears of all men will to hear the Lamb who was crucified. Descended to hell, yet was raised up to reign on his Father's side. And the angels will cry. Who was meant for the one As the King of all kings and the Lord of all lords. Hallelujah. Jesus is the Lion of the tribe of Judah. He conquered the grave. He is the Alpha and Omega. He is the anchor you hold on to in times of trouble. He is your deliverer, your healer, the I am that I am. And he's in our midst today and he wants to bless life. He wants to turn life around. If you believe that you are that individual that he wants to bless, that he wants to bring out of captivity, I want you to shout the thunderous hallelujah. The Lion of Judah, the Lamb who was slain, you ascended to heaven and evermore will reign. At the end of the age, when the earth you reclaim, you will gather the nations before you. And the eyes of all men will be fixed on the Lamb who was crucified. Descended from mercy and justice to reign on your Father's side. Who was meant for the one And the earth will reply, Who shall reign? As the King of all kings and the Lord of all lords. As the King of all kings and the Lord of all lords. As the King of all kings and the Lord of all lords. We have crowned him the King. We have crowned him Lord. We have crowned him, we have crowned him He is King of kings and Lord of lords. And now we have a session of worship and praise. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Jesus is the reason for the season. He is our anchor. He is our banner. He is the captain, the defender. Emmanuel, our friend, our guide, our healer, intercessor, justifier, King of kings, Lord of lords, mediator, Navigator, Overcomer, the Prince of Peace, the Righteousness of the Redeemed, the Quickener, our Son, our Stay, our Supplier, the Timeless Truth, the Umpire, the Visionary, the Waymaker, the Wonder of God, the X-ray into your life, into my life, the Yoke Breaker, the Zenith. Shout hallelujah! Hallelujah. Today, the last day of the month of perfection, the Lord is going to perfect everything about your life in the name of Jesus. Today is a unique day. It's a wonderful day. Aren't you lucky to be here? I'm lucky to be here. I congratulate you. The liberator will liberate you in the name of Jesus. He's been crowned the King of all kings. And when the king is in the house, there will be an holy hush. There was an holy hush all over as I walked into the room, and as I stood to see him face to face, I was gloriously made new. There was grace and awesome presence, and the light as bright as any day. And as I bowed to the angels, I heard the Spirit say, "All rise, all rise, to stand before the throne in the presence of the Holy One. All rise, all rise, to worship the Messiah. All rise. And I salute at those all around me with their hands uplifted high. Then the Spirit laid his hands on me, and I uplifted mine. And we were singing, oh, and praises fill this place. And I said, bow to the angels. I heard the Spirit say, All rise to the King of Kings. To stand before the throne in the presence of the Holy One. All rise, to worship the Messiah. Rise. Come bless the Lord. O ye people of the Lord, who stand by night in the house of the Lord. Lift up your hands. Lift up your hands to the King of Kings. To the holy place. I have made you too small in my eyes. Oh Lord, forgive me. And I have believed in a lie that you were unable to help me. But now, oh Lord, I've seen my wrong. Heal my heart and show yourself strong. And in my eyes and with my song, oh Lord, be magnified. Oh Lord, be magnified. You see, be magnified. Be magnified. Lord, be magnified. You are bigger than the biggest. Nothing you cannot do. There is nothing. There is nothing he cannot do. In your life, there is no mountain too big for him. Oh Lord, our eyes are on you. Be magnified. Be magnified. Oh Lord, oh Lord, be magnified. In that name, Jesus, us is the last word in Jesus. That shows you are included in Jesus. I am included in Jesus. The last word in Jesus is us. Are you not happy? There is no name I know. There is a name I know. Like Jesus' name. The Son of God. The Son of God. Who died on the cross. Hallelujah. Wave your hands and sing hallelujah. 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 Jesus will wrought wonder this evening in the name of Jesus. As we begin to praise him, as we begin to celebrate Jesus, mountains will begin to fall down. Your Red Sea will begin to part. Your sicknesses will be driven out in the name of Jesus. Hallelujah! Hallelujah! Tell somebody we will give glory to the Lord. Glory, glory, hallelujah. Glory, glory, praise the Lord. Glory, glory, hallelujah. Glory, glory, praise the Lord. Sing him glory. Glory, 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 hallelujah. Hallelujah. Glory, glory, praise the Lord. Glory, glory, hallelujah. Glory, glory, praise the Lord. Messiah is the King of kings. Messiah is the Lord of lords. Messiah is the King of kings. Messiah is the Lord of lords. Hallelujah. We sing hallelujah. Shout hallelujah. Hallelujah. Messiah. Messiah is the King of kings. Messiah is the Lord of lords. Messiah is the King of kings. Messiah is the Lord of lords. Hallelujah. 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 We sing hallelujah. Sing out a joyful song, building a temple, yeah, a palace of praise, a throne of thanksgiving, made for the King of Kings. Sing out a joyful song. His love goes on and on. When praises abound, His glory surrounds us, building a temple here. Sing out, the Lord is near. Your hands to the Lord. These are the days of Elijah, declaring the words of the Lord. These are the days of your servant Moses, righteousness being restored. Though these are days of great trials, of darkness and famine and sword, we are the voice in the desert, crying, prepare ye the way of the Lord. Behold, he comes, he comes, riding on the cloud, riding on the cloud, shining like the sun, shining like the sun, and the trumpets, of the trumpets, lift your voice, I lift my voice, year of jubilee, out of Zion, see salvation come. These are the days of Ezekiel, the dry bones becoming as flesh. These are the days of your servants, David, rebuilding the temple of praise. These are the days of the harvest. The souls are all white in the field. We are the laborers that are in your vineyard, declaring the way of the Lord. Lord, he comes, he comes, riding on the clouds, riding on the clouds, shining like the sun. And the trumpets, and the trumpets come. I lift my voice, year of jubilee. higher, higher, higher. Lift Jesus higher. Higher, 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 higher. Lift Jesus higher. Higher, higher. Higher, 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 higher. Lift Jesus higher. Higher, higher. Higher, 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 higher. Lift Jesus higher. Higher, higher. Every day I lift my Jesus higher. Every day higher. Higher, higher. Every day I lift my Jesus higher. Every day. Higher, higher. Every day I lift my Jesus higher. Every day, lift Jesus higher. Praise the Lord. This wonderful Sunday, sunny day, there will be sunshine in your life. Tonight, as you see the man of God, Wetrɔ ya la, ne ne kpɔ mɔ ƒe ame alia kplɔtɔ la, Mawu aɖe wo kuxiwo ɖa. Wetrɔ ya la, you are going to be healed. wòle akpɔ dɔyɔyɔ, wòle akpɔ katsutsu eye nuvɔwɔla akpɔ hɔ eye nukunu gãwo adzɔ. Ƒo asi kpe na Aƒetɔ. Put your hand together for the Lord. Ƒo asi kpe na Aƒetɔ. Wetrɔ ya la, enye ŋkeke gã, yayra ƒe yayra ƒe ŋkeke, ŋkunu ƒe ŋkeke. Kafukafu na Aƒetɔ. As we pray together. Nena mía Our dear Heavenly Father, we thank do you gbe ɖa and ɖo. bless your holy name. Fofo, míeda akpe nɔ mía kafu wò ŋkɔ be míeda akpe nɔ nu si ke nèwɔ va yi eye nu si ke wòagawɔ egbea. Míele That today, míele mɔ kpɔm na your wò power will descend mightily bena upon your people. wò ŋusẽ aɖiɖi There ɖe will wò be dzokoa salvation. dzi There be will be healing. There will nukunu be la dzɔ, miracles in dɔyɔyɔ Jesus' kple katsutsu la name. dzɔ le Yesu ƒe kɔme. God takes absolute control. Aƒetɔ, xɔ ŋkɔ na sia nu. Because you have had an Míeda akpe na wò elabe tɔ ne mí. Jesus Le Yesu name ƒe we ŋkɔa pray. me míedo gbe ɖa le. Amen. We remain Amen. standing as we sing Míanɔ te eye from our program. míadzi míaƒe Page adaha. three. Gbalẽ etɔ̃lia, I must tell Jesus. magblɔe na Yesu. I must tell Jesus Magblɔe na Yesu. all of my trials. Magblɔ matsɔ ma magblɔ nye ahahawo na Yesu. In my distress, Le nye xaxawo me la, le fukpekpewo me la, axɔ nam. he ever loves and cares for his own. Eye I must tell Jesus magblɔe na Yesu. all of my troubles. Magblɔ nye He is matsɔ a nye agbawo na Yesu. compassionate friend. Eye nye If xɔlɔ̃ I nyuia. but ask him, he will deliver. Eye ne me meyɔe la, axɔ nam. Of my troubles quickly and end. Eye ana be Tempted nye xaxawo nu atso. tried, I need a great savior. One Magblɔe na who Yesu can míatsɔ help my míaƒe body to bear. hadzigbalẽawo. I must tell Esime ke Jesus, ɖoɖogbalẽa mele I mía must si tell o le Jesus, teƒe sia o la, míatsɔ míaƒe hadzigbalẽawo. all my Ta ye cares magblɔe na and Yesu. sorrows will share. Je, je le dirai Oh, à the Jésus. world Magblɔe na of evil Yesu. allures me. Oh, how my heart is tempted to sin. I must tell Jesus, and he will help me over the world that victory to win. I must tell Jesus, I must tell Jesus, I cannot bear my burdens alone. I must tell Jesus, I must tell Jesus, Jesus can help me, Jesus alone. Thank great Savior, one who can help my burdens to bear. I must tell Jesus, I must tell Jesus, He all my cares and troubles me bear. I must tell Jesus, I must tell Jesus, I cannot bear my burdens alone. I must tell Jesus, I must tell Jesus, Jesus can help me, Jesus alone. Oh, how the world to evil alloys me. Oh, how my heart is tempted to sin. I must tell Jesus, and He will help me over the world. The victory to win. I must tell Jesus. I must tell Jesus. I cannot bear my burdens alone. I must tell Jesus. I must tell Jesus. Jesus can help me. Jesus alone. Praise the Lord. Kafukafu ne Brethren, Aƒetɔ we have nɔviwo. come to another session Míeva ɖo of go prayer. gbedoɖa ƒe go bubu On me. this fourth day of the global Le crusade, dutoƒomɔnyakaka we be shall be ŋkeke praying for enelia nations. sia dzi la míado gbe ɖe dukɔwo ta. Nations are Dukɔwo la, with one problem or the other. dukɔwo Commonly, ekuhi problem of vovovowo sin. In the kuhi days vovovowo le dukɔ vovovowo me eye kuhi gbãtɔ na dukɔ katã la enye nu vɔ̃. Nu vɔ̃ gbã dukɔ katã eye míado gbe ɖa be Mawu ke ɖe mía ŋuti, Mawu ke ɖe ŋutiwò. Eya ta míanɔ te ɖe gbagba ƒe na dukɔwo katã míado gbe ɖa eye míada akpe na Mawu ɖe dukɔwo eye be na ŋutifafa si ke le dukɔ katã me. Míakɔ míaƒe gbewo dzi eye míada akpe na Aƒetɔ. Míada akpe na kplɔla si ke Mawu na mí la ta. Le Yesu ƒe ŋkɔ me míedo gbe ɖa le. Mina du, dukɔ ƒe amen. Míaxlẽ nu le the book of Psalm 22, Salmo ƒe verse agbalẽ 27. ta All the ends blaeve vɔ of the world eve kpokpoe blaeve vɔ and adrea. turn unto the Lord, Miatɔ and all aɖu nu the aɖi ƒo. countries Ame of the siwo bia nations Yehowa shall worship ta sena before la thee. ne Let's kafui. lift up our voice Agbe neɖo miaƒe ask the Lord dziwo nu to turn tegbee. the heart of men and women Eye in míado every gbe ɖa nation be unto himself, le that dukɔ men, katã me la, women, nyɔnu kple children, ŋutsu, youth, ɖeviwo, they will sɔhɛwo remember the Lord. be woaɖo Let's pray ŋku for woaƒe the susuwo salvation of anɔ sinners Yehowa in dzi every nation, eye in Africa, míado gbe ɖa ɖe in Europe, xɔ in kpɔkpɔ na Asia, in the na Middle dukɔ East, katã in le North Afrika, America, in le South America, Amerika ƒe everywhere dziehe kple that anyiehe, men le will China remember the Lord bena and teƒe turn sia unto teƒe the la Lord. amewo In noɖo ŋku Jesus' Yehowa dzi name woatrɔ we va Yehowa pray. gbɔ le Yesua We ƒe are going kɔme to míedo pray gbe ɖa le. Míado in gbe ɖa Isaiah le Esaya ƒe chapter agbalẽ, 23, Esaya ƒe agbalẽ verse ta 11. He stretched out his hand ta blaeve over the sea vɔ etɔ̃ and kpokpoe he shook ye the kingdom. ɖekɛlia Let's edo pray e- eƒe that alɔ ɖe God atsiaƒu nu will eʋuʋu stretch forth his hand fiaɖoƒewo Yehowa over the nations ɖe se of the ɖe world Kanaan nu and eye wipe wòtrɔ out eƒe mɔ sesẽawo. insurgency and Míado gbe wipe ɖa out violence mía and wipe out insecurity míado gbe ɖa out bena of every nation be that peace will dede reign man in every nation Dzedze of manɔ the world. In Africa, dzedzenɔnɔ si ke mele in Europe, dukɔwo katã me o la Asia, le in the Middle Amerika, East, le in Asia North kple and South Afrika America, dzuwo katã me la that peace bena will reign. Mawu ƒe In ŋutifafa neɖu fia le Jesus' dukɔwo name we katã me. Le pray. Yesua be ŋkɔ me míedo gbe ɖa le. Amen. In that same verse of the scripture, the Bible says Eye Biblia gblɔ that be he shake, he shook the kingdom. Let's ye pray atsã that God yeaʋu will ye shake the eʋuʋu kingdom of fiaɖuƒewo. criminality, Míado gbe ɖa bena the ɖe kingdom amewo of si ko occultism, e and ʋɔnu overthrow them in amewu every ƒe nation. fiaɖuƒewo Every nation le that God dukɔwo will shake Mawu the ne kingdom ʋuʋu of criminality, fiaɖuƒe the fiaɖuƒe kingdom ɖe of sia ɖe occultism, amewu and ƒe overthrow them fiaɖuƒewo in Jesus' name. eye Lift up hlɔ̃biabia your be voice fiaɖuƒe and ɖe pray. sia ɖe la In hlɔ̃dodowo be fiaɖuƒe ɖe Jesus' sia ɖe la name Mawu we ne ʋuʋu fiaɖuƒe pray. mawo le We are going míaƒe to pray dukɔ katã me le in that Yesu be same ŋkɔ me. verse. Míagatsɔ Look at the kpukpui second sia part ado gbe of ɖa that verse. The Bible eye says Biblia be the Lord has Yehowa la given a commandment against ede the se merchant city to ede se destroy na the Kanani stronghold. Let's nyigba pray eye that wòtsrɔ̃ God yeƒe mɔ will sesẽa. arrest Míado gbe and ɖa be dislodge wòanɔ te all the merchant city, ne ne wòanɔ the te business of ŋutasẽla ƒe kidnapping, ɖoɖowo ɖe the sia ɖe business ame si of ko léa terrorism, amewo va wuna that ame si God ko will dislodge wo them, that God will wo disappoint them, wuna amewo la that God will destroy their Mawu stronghold, la ne the trɔ business of wo kidnapping, yeƒe the woaƒe ɖoɖo business dome of ne gblẽ banditry. woaƒe ɖoɖo Let's pray dome that eye ame God si ko va will léna ame kplɔna arrest, amewo yina will wuna kidnap amewo the la kidnapper for himself. be He will Mawu set nenɔ them te wo so that they will become mighty eye instruments in woatrɔ the woatrɔ hand azu of the Lord. dɔwɔnu sesẽ In le Mawu ƒe Jesus' asi me. name Le we Yesu ƒe pray. ŋkɔ me míedo A gbea ɖa le. global Mina me amen. dukɔ ƒe We are going to amen. pray Míado gbe at ɖa this point for the le ɖoƒe recovery sia of be economy míaƒe and that du God will dukɔ put ƒe an ganyawo end la netrɔ to va sickness eteƒe and diseases. eye Look at what the Bible míakpɔ nu says si ke Biblia in Job gblɔ. chapter 22, verse 28. Yɔ ƒe When agbalẽ men are cast down, ta then thou shalt say, There is a blave lifting vɔ up. ve Let's kpukpui pray blave for vɔ nyi. the lifting up Ne of eɖo nane economy, tame la, that adze God dzi na wò. will revive the Mawu la economy of every nation, nena be and that dukɔ ɖe God sia ɖe ƒe will bring to an end ganyawo netrɔ va sickness and nɔnɔme diseases. nyuietɔa me Because eye his word say wòaɖe that affliction shall not rise the dɔléle second kple time, vevesesewo that katã God ɖa. will Mawu bring la an end netsɔ to every sickness, nena to be every dɔléle disease, sia dɔléle nu and wòatso grant health eye to every nation, wòatsɔ economic health, wòakpe health ɖe dukɔ in ɖe every sia ɖe ŋuti aspect le go of ɖe our sia nation. ɖe me le Pray míaƒe that dukɔwo God katã me. Do gbe will ɖa heal the land, be Mawu will neyɔ revive dɔ economy, and he will míaƒe bring denyigbawo peace be upon nations. ŋutifafa wòanɔ dukɔ That katã God me be will Mawu la send down his healing power nedɔ upon the yeƒe economy, dɔyɔ ƒe ŋusẽ upon ɖo ɖa those le that are míaƒe sick, and dɔwɔɖuiwo me, put an míaƒe end ganyawo ƒe to every sickness kpakpawo and dzi disease. eye In Jesus' míaƒe name dukɔ we wòavo pray. tso dɔlélewo si me le Finally, Yesu ƒe we ŋkɔ are me. going to Míedo pray gbe ɖa le. that as this Míado gbe global ɖa be crusade le is dutoƒomɔnyakaka going on, sia me la, that the Lord esime ke wole will dzi yim send la, down the rain Mawu of la righteousness, nena the be rain of dzɔdzɔnyenye salvation, ƒe the tsidzadza rain of nedza healing, the rain of deliverance eye katsutsu in be tsi Psalm nedza, dɔyɔyɔ be tsi 34, nedza. verse 6. Who passing through the valley of Baca, make it a well. The Esia nye rain ame si also filleth the pools. Let's pray Mina míado that gbe ɖa God be will Mawu send la down the rain nedɔ of tsidzadza ɖo ɖa, salvation, xɔkpɔkpɔ be the tsidzadza ɖo rain ɖa, of righteousness, nedɔ the dzɔdzɔnyenye be rain tsidzadza ɖo ɖa, of healing, nedɔ the dɔyɔyɔ ƒe rain of tsidzadza ɖo ɖa, deliverance nedɔ upon katsutsu nations ƒe tsidzadza all ɖo over ɖa the le world. dukɔwo That katã me men and women bena will ŋutsu turn kple to the Lord. nyɔnu sia There la will be woatrɔ total gbɔ freedom, va Yehowa gbɔ, freedom from sin, woakpɔ vovo freedom tso from nu vɔ̃ si sickness, me, woakpɔ vovo freedom tso from dɔléle si satanic me, oppression woakpɔ vovo that tso as abosam be the global crusade is ameteteɖeto going si on, me. Esime ke dutoƒomɔ nyakaka le dzi yim la, be dzɔdzɔenyenye be tsi nedza, be amewo woakpɔ vo kpɔkpɔ tso nu vɔ̃ si me. Ame si ko wonye gbevu la, woakpɔ woakpɔ vovo blibo. Aƒetɔa nedzɔ nedɔ tsidzadza ɖo ɖa, nyanyuia be tsidzadza netsu ka, neyɔ míaƒe dukɔwo, netsu ne neyɔ míaƒe aƒelikawo, neyɔ míaƒe aƒewo, neyɔ dzi sia dzi bena dzɔdzɔenyenye be tsi nedza, ŋutifafa be tsi nedza, eye Aƒetɔ la negblẽ, neɖe, neɖe Abosam ƒu gbe le dukɔ sia dukɔ dome, ne, ne, neɖe Abosam ƒu gbe le míaƒe duwo katã dome, bena Mawu la nekpɔ eƒe viwo ta, nekpɔ wo ta, nelé be na wo bena ame vɔ̃ɖi la, ŋutasẽla la megaka asi wo ŋuti o. Teƒe sia teƒe la, ŋutifafa kple dzɔdzɔenyenye nenɔ afi ma. Eye Aƒetɔ nedɔ yeƒe dzɔdzɔenyenye ɖo ɖa, eye kɔkɔenyenye, dzɔdzɔenyenye nexɔ míaƒe denyigba do se, eye be dede tsakatsaka be fiaɖuƒe la gbe ee, le Yesu ƒe ŋkɔ me míedo gbe ɖa le. Aƒetɔ, míetsɔ dukɔ katã de asiwò me. Míedo gbe ɖa bena wò fiaɖuƒe neva, neho anyinɔ le dukɔ katã dome eye be dukɔ ɖe sia ɖe la woakpɔ woaƒe nɔƒe le dziƒo. Le Yesu ƒe ŋkɔ me míedo gbe ɖa le. Amen. Kafukafu na Yehowa. Dutoƒo ƒe kafukafu na Yehowa. Egbe nye wò ŋkekea. Gblɔ na nɔviwò bena egbe nye wò ŋkekea lo. Egbe nye nye ŋkekea. Eye Mawu awɔ nu yeyewo le nye agbe me. Mawu neyra mi, mite nɔ anyi faa. Miawoe zɔ va dutoƒo mɔnyakaka gã sia me le egbe nye ŋkeke enelia le dutoƒo mɔnyakaka sia be ɖoɖo wɔwɔ me. Afi sia afi si ke nèle mía kpɔm le le edu ma me. Egbe la, Aƒetɔ ayra wò agbea le Yesu ƒe ŋkɔ me. Medzi be míado wòezɔ na míaƒe kplɔla eye ame si ke nye tatɔ na kplɔla kee le mía dome wetrɔ ya. Míegblɔ be, Aƒetɔ amegã, miawoe zɔ le Yesu ƒe ŋkɔ me. Wetrɔ ya, Aƒetɔ asrã wò kpɔ. Eye míele nɔ te kpɔ aƒe Yehowa ƒe amesasra kpɔ. Enye vovokpɔkpɔ blibo egbea la nyi wò ŋkeke. Eye mègado wòezɔ mia dometɔ ɖe sia ɖe va CMK ƒe dutoƒomɔ nyakaka ke nye ŋkeke enelia dzi la le edzinu adrea me esime ke míeva teƒe sia. Yehowa ƒe yayra agbã go miaƒe agbe me. Eye ame si ke wotsɔ woƒe agbe na Yesu Kristo la, medze maɖo ŋku edzi be le ɖoɖo sia mea, be etsɔa be mía ado go aɖu nu kple Yesu le akpa ɖeka le teƒe ma eye nu gãwo le nɔ te kpɔ mi le teƒe ma le Yesu ƒe ŋkɔ. Eye tsɔ etsɔ gãdre la bɔbɔ tɔxɛ la egayi edzi na dɔwɔlawo katã kple ame kpekpe tɔxɛwo katã eye gbɔgbɔ kɔkɔe ƒe dzo ƒe subɔsubɔƒea míawɔe le teƒe sia eye míatɔ gbɔgbɔmetɔa anɔ te kpɔ mi le afi ma eye ne miva la Yehowa ƒe yayra ado gome le afi ma mebe Yehowa ayra mi loo le Togo teƒe sia míele nana nyanya sia tsɔ ɖo ɖa mi be. Miakpɔ go le mi ɖoɖo gã sia me, dɔwɔlawo ƒe bɔbɔ gã sia ne me tsɔtsi kpa vovovowo me. Afi ma miase kplɔla gã ƒe mawunya le eye Mawu la yra mi le agbɔsɔsɔ me le Yesu ƒe ŋkɔ me. Nigerian Army Ikorodu, Lagos, ably represented by his second in command, Major I. O. Ideni. You are welcome, sir. Amegã miae zɔ. God bless you. Mawu We ne ask yra. you to stand up for recognition. Ɖe miate ŋu atsi dzi miado dzesi mia. Akpe na mi kaka miae zɔ. As the program continues tonight, Esime ke ɖoɖoa le dzi yim wetrɔe la, medze ma akpɔ dzidzɔ kple mi be rushing. Immediately, the, our father-in-law finished ne prayer. míaƒe Mawu ƒe amea wu eƒe gbedoɖa nɔ migaƒu du. Ne miele ame bubuwo ƒe ɖaseɖiɖiwo sem la, Tonight, you are anye wò ɖaseɖiɖi. Wetrɔ ya la, aɖi wò ɖasea. Ɖe mate ŋu ase wò amen ma? Hã. Mina amen bubu. Mina amen bubu. if you are connected from anywhere, Eye afi sia afi si ke nèle kɔnɛte le la, Aƒetɔ asrã wò kpɔ wetrɔ ya. Aƒetɔ awɔ nyuie na wetrɔ ya. Mebena Aƒetɔ ana be aɖe wò agbawo ɖa wetrɔ ya le Yesu ƒe ŋkɔ me. We also want to recognize the presence of our national overseers, Míabe state overseers that are here this evening. du We want to tell you you are welcome. dumegã si ke le mía dome la, eva e- e- eva teƒe sia eye Mawu ne yra mi. We need to bear in mind that when we ask the new convert to wait and to come, please understand Ne míebia tso dzimetrɔla yeyewo gbɔ, ame si ko trɔ dzime tsɔ woƒe agbe na Yesu be ne wova ne míado go ku wo la, miaƒe nyona ŋutie míewɔe ɖo. Gblɔ bena eme la nyo nam, eme la nyo na wò ne nèkpɔ gome le eme le Yesu ƒe ŋkɔ me. Thank you and God bless you. Glory to God in the highest. This is the season, Míatsɔ bubu na Yehowa le dziƒo. the month, the year. Esiae nye ɣeyiɣi kɔsiɖa dzinu si ke míenɔ te kpɔ eye wòva eme. Ɖoɖo sia si ke nye kplɔlawo ƒe bɔbɔ la enye bɔbɔ tɔxɛ eye Mawu ƒe amea ƒona nu ƒo na míaƒe dziwo be woagbɔ agbe eye abe Mawu ƒe viwo ene la, ele na be ne míase Mawu ƒe nya eye mate ŋu aƒo nu ƒu abe fia ene. Eye medoa ɖika ame sia ame teƒe sia teƒe si ke miele la, migado kpoe vava o. Be elabena ŋusẽ le zɔ ɖe le bɔbɔ sia me. Eye Mawu ƒe ame ɖe sia ɖe la, dɔwɔla ɖe sia ɖe ame kpe mi be miakpɔ gome le eme. Mawu ne yra mi, miawo katã. The Ministers' Conference. Miwɔ ɖeka ku mi le dɔwɔlawo ƒe bɔbɔwo me eye Mawu awɔ nukunu dɔ awɔ nukunu ƒe dɔ le miaƒe agbe me. Miawoe zɔ. in His Word from the beginning and in the middle and all the way to the end. And here we are on day 4 of this Egbea enye ŋkeke enelia le dzotoƒomɔ nyakaka sia me. Mawu teƒewɔla kae nye esia? Eye esiae nye dukɔwo ƒe hadzidzi ƒe ɣeyiɣi. Where the Spirit of the Lord is, there is freedom. Lift your eyes to heaven. There is freedom. Freedom reigns. Freedom reigns in this place. Showers, showers of mercy and grace. want to recognize the presence of the, C- the CCN, CAN Block, CSN, CPFN, stroke PFN, OAIC, TECAN, and then ECOWAS. We want to rec- recognize the presence of Bishop STV Adegbite, Chairman. You are welcome, sir. God bless you, sir. We also want to recognize the presence of Senior Apostle Julius Okpashola. God bless you. You are welcome, sir. He is the treasurer of CAN. We also want to recognize the presence of Dr. Peace Godday, the treasurer PFN Lagos State. Will you rise up if you are here, sir? Oh, thank you very much, ma. You are welcome. God bless you, ma. Míanɔ akpe na wò, míezɔn. Praise the Lord. Kafukafu ne Aƒetɔ. I said, Praise the Lord. Mebe kafukafu ne Aƒetɔ. It is time for us to listen to testimonies. Ɖaseɖi ɣeyiɣi mi va ɖo You know ya. what testimony does? Minya anu ke It ta opens the ɖaseɖiɖi door for wɔna. you to receive your own. Miekpɔa, Because ehuna agbo God, bena who wò hã did theirs, tɔwò wòasu is still asiwò. alive, is still on the throne, Miekpɔa, and our Father in the Lord, the Lord used to do it, Mawu la, is, here, is going to be here with ene ɖe us. fiazikpuia dzi Therefore, let there be eye hope. wòto míatɔ gbɔgbɔtɔa Amen. dzi le ewɔm, edɔa wɔm. Let there be assurance Eye Amen. mina kakaɖedzi Be woanɔ miabe assured miabe dzia me. that you Nenɔ dzime na wò be will not go as you owò came. la, magatrɔ va, Amen. ma ma mava teƒe sia tso Everybody will see the ale hand si of ke the ne va Lord o. upon your life. Eye In ame fact, si mia enemy will dometɔ see ɖe the sia ɖe goodness la, of God over your life. Mawu ƒe asi Can anɔ I hear miaƒe better agbea dzi. amen? Eye Can I hear futɔa global akpɔ Mawu ƒe amen? asi le miaƒe agbea And dzi. if you are Eye mate connecting ŋu with us from axɔ anywhere dukɔ globally, ƒe amen mahã. Esime ke míawo from ɖeka US, míawo katã from míawo UK, ɖeka le or dzidzimɔkpɔnuwo any dzi la country in the world, le or any US, country in Africa, le and all the Afrika ƒe continents duwo of the katã world, me you are la connecting with us. míle míle Believe connecte that gba the kple mi power la of the Lord mixɔe from se here bena Mawu will ƒe ŋusẽ reach si you ke tonight. le dɔ le teƒe sia You aka asi will be tso a le afi ma testimony. eye wò hã Amen. nàɖi ɖase. Amen. Can we have the Praise the Lord. Kakafu ne Aƒetɔ. Praise Jesus. Nena míakafu Aƒetɔ My Yesu. name is Ŋkɔ nye nye Brother Joseph. Brother Oji. Joseph Oji. I live in number 19 Ibiyemi Street, Pangrove, Lagos. Metso Lagos. I, hails fr- I comes from Onikpan District, Metso Onikpa Pedro ƒe Group, Oshomolu. subɔsubɔƒea le By God's Oshomolu. grace, I gave my life To to Mawu ƒe Christ ameve me la, metsɔ nye on agbe na April Kristo. 12, 1998. And ever since then, the Lord has been very Eye gracious unto Aƒetɔ la me. wɔ nu gãwo What brought me nam. out tonight Eye nu kae is ɖem what tso God did trɔ for yɔ? me at the December Nu ke Global Mawu wɔ na le Crusade. dutoƒomɔnyakaka si ke wɔ In dzinu wuievelia 2009, me. May, I went to sleep. Eƒe Woke up akpe the eve ame next morning, asiɖekelia I me was memlɔ weak, anyi mefɔ tired, kpɔ la, ye thirsty, mefɔ la, pains all nu over tsi my kɔ body. nam eye I thought it was lãme malaria. ve yɔm So I eye went mewɔ to the se bena pharmacy, meyi get the drugs, took them to no atike sie avail. eye me So ƒle I rushed to my doctor. atikekui nu la nyemese naneke gɔme o. He Meyi tested ɖe me ɖɔkita gbɔ eye and wòwɔ dodokpɔ nam lo and wòdo nam behold, It was diabetes. The first test was 155. He treated me for a week. Eye I wokpɔ ran another gbɔnye test kɔsia ɖeka. to 250. Brethren, to Eh. summarize everything, I visit the restroom frequently. Each night, three to five times before Eye zã daybreak. sia zã la, Taking drugs for 12 good years from 1999, a, a, I mean mele atike 2009, nu eƒe to wuieve sɔŋ nye sia December 2021. va se ɖe ƒe So I akpe came to the eve blaeve vɔ ɖekea crusades. mea, mekpɔ gome I was dzotoƒe posted to mɔnyakaka work. me. Eye And it was so difficult. ne mazɔ But la I esesẽ kept on nanam. believing God. The Eye third night, me I was kaka ɖe posted Mawu on dzi. duty. As the man of God Eye come esime up to the ke pulpit, Mawu be ame he alia looked kplɔ ta la, towards the direction where I was sitting. ekpɔ afi si He ke menɔ smiled anyi ɖo ɖa and waved at me. And eye inside me, I eko said, nu Lord, thank eye you, it is done. le menye la mese gbe After ɖe the akpe na message, Mawu eve me. Le the man Mawu of God nya megbe la, Mawu prayed. ƒe amea do gbe ɖa As he was praying, eye esime ke wòdo he gbe ɖa vɔ mentioned la, my case. eyɔ nye And I dɔlélea believed the Lord. eye mexɔ Aƒetɔa dzi After se. that prayer, Le gbedoɖa I went megbea, back to the gate. metrɔ yi ɖe Getting there, gasi. I must not eat anything starchy food. Nyemeɖu No naneke o. carbohydrate drink. But that night, I Eye went zã ma me back. la, What they served me was eba. Say, brother, can you eat? I said, bring eye it. wobia wotona bia And I se ate the mate food, ma aɖu drank two sachets of pure eye water. gali sisi ma And since hã I didn't have where to meɖui. sleep, I went and Eye laid meganu tsi my ɖe edzi. blanket at the field and slept there. Eye me ve mlɔ The le next asikpe thing I dzi le heard afi was ma. somebody tap me. Eye nu I ke said, what is it? ame aɖe He said, ƒom bro, ebe nɔvi join the morning devotion. va I míado said, is gbe it ɖa ɖe daybreak? dzi. Said yes. I look, it was 6 a.m. Eye woƒo Brethren, all through the night, I eye did not wake ezã up to ease katã myself once. katã me la And ever since meda then, alɔ up eye till now, nyemega all the symptoms nyemegafɔ disappeared. o. Eye The ke last mefɔ ŋtsi test ke I la did in March vevesesia this katã year dzo le was ƒe sia me la 78%. And God has enye been very grateful to me. Maybe you are ƒe there. wuiadre be You vevesese have one la issue or the other. eye As the man of God will be coming out esime with the ke word of God tonight, Mawu ƒe ame alia believe the word kplɔ of ta God, kple believe the word of mawunyawɔtrɔ the la prophet, xɔ you Mawu will carry ƒe your miracle home. amea ƒe nya dzi Praise se the eye wò Lord. hã naxɔ ŋkunu le Yesu ƒe ŋkɔ Praise me. the Lord. Kakafu ne Aƒetɔ. A brother testified the Lord healed him of Aƒetɔ yɔ diabetes dɔe mellitus. Praise the le Lord. The sukle power of God is doing the work of dɔvivi healing. ƒe And he has dɔlélea power me. over Ŋusẽ every kind of le sickness, Mawu all si be manners of wòayɔ dɔ diseases. It doesn't matter ame le the dɔléle ƒomevi ɖe diagnosis of sia doctors, ɖe the me. power of God to heal Meka is here enya tonight. si ke Praise the ɖɔkitawo gblɔ Lord. la, wòtrɔ Mawu ƒe ŋusẽ le teƒe sia ayɔ dɔ ame sia ame. Kafukafu ne Can you jam Aƒetɔ. your hand Eye together for the míate ŋu aƒo Lord? asi kpe na Aƒetɔ Jam mahã. your hand together for the Mina míaƒo Lord. asi kpe ɖe Aƒetɔ. Hopeless situation will receive hope Eye tonight. nɔnɔme si ke le dziwò ye Another nèbu testifier. mɔkpɔkpɔ la, aɖe ɖa le dziwò le Yesu ƒe ŋkɔ me. Ɖaseɖila bubu. Praise the Lord. Kakafu ne Praise Aƒetɔ. the living Jesus. Kakafu ne Aƒetɔ Yesu. Standing before you is Menɔ Enola te. Mercy. I really appreciate the name of the Lord for Medze what He has matakpe used na our Father in the Lord ale to do si in ke my life wò zã mía tɔ gbɔmetɔa, on Thursday. nu si ke wowɔ Before dɔ now, wɔ le nye I've agbe me been yɔ ɖe battling agbe. with this eye problem, and the thing has Eye been hell. ŋku dɔ ɖe le It has been dzinye affecting my studies eye ewɔ dɔ since ɖe nye sukudede 2013. dzi. I was about to write an exam, and Eye ma before medake I yi know dodo it, kpɔ I could not read. eye I could not see the light. nyemate ma Any xlẽ ray nu, of light, nyemate any, ma even from torchlight, agbakpɔ sun, and enu so on and so wokɔna, forth. nyemate ma kpɔ Whenever I kekeli see, o. whenever I open my eye Ne to see the mehu light, my ŋku brain makpɔ will be, it kekeli will, alo the eye will be makpɔ paining me dzo to la, my brain. Ŋku But I'm, I've, ŋkunya I've been ve used na to mi face na cap kaka already because of ahɔhɔme this nam. reason. But look at me today. Eye I mi can kpɔ nye open gbe my la, eye to the light. mate ma I ahu can nye see ŋku akpɔ the, even the ray of sun, edzo point fa. torchlight to my eye. My brain will not pain me. Eye My ne head will wosi not dzo le pain ŋku me. dzi na I la, really nye appreciate ŋku God nye for ŋgba how He ŋku has megave used nam o. Pastor Eye Dr. W.F. ahɔhɔnya Kumuyi hã to megaɖu nam wrought o. Metsa wonders akpe in na my life. Aƒetɔ Since bena 2013, to this thing has been here. nye kplɔla gã dzi Few, la, few ŋku nu dzɔ months le nye back, agbe me. early this year, I took a course online. To my Eye greatest etsɔ surprise, va yi I've la, not been doing well me again, even in that course. For me mesrɔ̃ to nu hold le my phone is eh, another issue. For me to look at my laptop is another mesi case. Whenever the people ɔdzinatɔ say, nya I want to share eye my screen, can you see mesrɔ̃ it? le I'll just be ɔdzinatɔ like nya this. dzi. Wobe I can't see ne it. hui I can't, sã I la, can't really say this is what nye I mate ŋu saw. ahlẽ naneke o eye But mate ŋu this ato ne evening, eya on eyae le dzi o. Thursday evening, Ke immediately the program starts, esime ke he prayed wotɔ ɖoɖoa dzi and wòdo gbe I ɖa la, received my miracle. mexɔ nye nukunua. Praise the Lord. Kafukafu na Permit me Aƒetɔ. to sing this song to Ɖe boost your miate faith. ma God akpe ɖe can dzi do it mado. again, my friend. It's the same now and then. Oh yes, my God can never fail. You may not know when, you may not know how, but he will do it again. Yes, you Yep. may not know when, you may not know Mawu how, but agawɔ just ke. continue. Continue. Thank you Ye very dzi much. ye dzi Mawu awɔe na wò hã. Praise the Lord. Kakafu na Aƒetɔ. Praise the Lord. Kakafu na Aƒetɔ. The sister standing beside, Mía nɔvi si ke le nɔ te mía gbɔa, she suffered from photophobia ebe dɔe nye and astigmatism. photophobia. She couldn't tolerate light, either sunlight, any kind of light at all. If she opened her eyes to see too Ne much of ne ʋu light ŋku or be anything too yeakpɔ bright, dzo alo nu it si sends nu si pain ke directly to the back of nye the eye kekeli and alo nu has si ke severe nukeklẽ be ya headaches. be yeakpɔ nane The ko Lord la, healed her. esena ve le Source yeƒe day. ahɔhɔ̃ me. The Ke power of God is Mawu here yɔ to dɔe, heal and will yɔ ɖe heal you agbe eye completely. Mawu ƒe ŋusẽ le teƒe sia be wòayɔ dɔ, ayɔ dɔ Together for the blibo. Lord. Miƒo asi kpe na You are the Aƒetɔ. next person to Wòe give nye testimony. ame si ke God bless agava you. ɖi ɖase. Mawu ne yra wò kakaka. And now, the GCK Adult Choir Ministry, a violin CMPAC prelude ƒe to see the hadzihawo choir ministration. adzi woadzi ha na mí. Thank you. open. The blessings of the Lord will be poured into your life in an unprecedented measure in Jesus' name. You will be happy tonight. You will smile tonight. You will be emancipated tonight. My God will exercise authority above all your enemies and oppressors tonight in Jesus' name. Amen. The windows, they are open. Glory tonight. Joy, joy in my heart. Sing Jesus, He made everything right. I gave him my tattered garments. He gave me a robe of the white. I'm wasting of manna from heaven, and that's why I'm happy tonight. The windows are open. They're open. Glory tonight. Joy, in my heart. He made everything right. I gave him my old tattered garments. the Lord. Hallelujah. Tonight is the fourth night of the Global Crusade with Kumuyi. Total emancipation through the authority of Jesus. You know, the Jews in the days of Jesus, they never knew that the emancipator was in their midst. They were looking for emancipation, and yet they did not recognize him. But my joy tonight is that you will know that the emancipator, Jesus Christ, is here tonight. And you're going to know that through the words that will come from his anointed, approved servant of the Lord, Pastor Dr. W.F. Kumuyi. As he brings forth the word of God to give you emancipation, to give you liberation, to give you healing, deliverances, and salvation. But before he comes up, it's my pleasure again tonight to invite our music minister who is going to lead us into the atmosphere of worship. Míana mi mɔkpɔkpɔ be míakpe hadzila si ke míekpe va ɖoɖo gã sia me be míawo katã míakpɔ vovo blibo. Oh, come on, sing with us. Wandering into the night, wanting no place to hide this weary soul. Come on, this bag of bones. Hey, and I try with all my might, but I just can't win the fight. I'm slowly drifting a vagabond. But then Jesus, and just when I ran out of road, I met a man I didn't know, and he told me that I was not alone. Oh, he picked me up and turned me around and placed my feet on solid ground. I thank the Master, I thank the Savior, because he healed my heart, he changed my name. Forever free, I'm not the same. I thank the Master, I thank the Savior, I thank God. Come on. I cannot deny what I've seen. I got no choice but to believe. My doubts are burning like ashes in the wind. So, so long to my old friends. Burden and bitterness, you can't just keep it moving. Woo! You ain't welcome here, no, no. Hey, from now till I walk the streets of gold, I'll sing of how you saved my soul. This wayward son has found his way back home. He picked me up and turned me around. He placed my feet on solid ground. I thank the Master, I thank the Savior, because he healed my heart and changed my name. Forever free, I'm not the same. I thank the Master, I thank the Savior, I thank God. Come on, we celebrate our God in this place. Woo! lost another one. I am free. I am free. I am free. You sing it. Hell lost another one. I am free. I am free. I am free. Come on, sing it. Hell lost another one. I am free. I am free. I am free. Hell lost another one. I am free. I am free. I am free. Hell lost another one. I am free. I am free. I am free. Hell lost another one. I am free. I am free. I am free. We said hell lost another one. I am free. I am free. I am free. We said hell lost another one. I am free. I am free. Oh, because he picked me up and he turned me around. He placed my feet on solid ground. I thank the Master. I thank the Savior because he healed my heart. He changed my name. Forever free. I'm not the same. I thank the Master. I thank the Savior. I thank God. Woo! Somebody praise the Lord. Okay. Oh, does anybody in here love Jesus? Come on, does anybody in here love Jesus? Come on, anybody out there? Do you love Jesus? Can you shout, Jesus? Jesus! Jesus! Woo! Oh, we're going to declare complete life in this place. Come on, clap those hands like this. Oh, yeah, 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 yeah. We're going to declare we're coming out of the grave of depression. Come on, out of the grave of apathy, out of the grave of disillusionment. We are coming into freedom, total emancipation. Come on, by the authority of Christ. Woo! Come on, let's sing this. 1, 2, 3. Get up, get up, get up, get up out of that grave. Get up, get up, get up, get up out of that grave. Yeah, get up, get up, get up, get up out of that grave. Come on, sing. Get up, get up, get up, oh, get up out of that grave. We say, get up, get up, get up, get up out of that grave. Get up, get up, get up, get up out of that grave. Yeah, get up, get up, get up, get up out of that grave. Oh, get up, get up, get up, oh, get up out of that grave. But get up, get up, get up, get up out of that grave. Get up, get up, get up, get up out of that grave. Get up, get up, get up, get up out of that grave. Get up, get up, get up. Oh, because he picked me up and he turned me around and he placed my feet on solid ground. I thank the Master, I thank the Savior, because he healed my heart and changed my name. Forever free, I'm not the same. I thank the Master, I thank the Savior, I thank God. Woo! Hey, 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 hey. Oh, yeah. Oh. Come on, somebody. Come on, somebody celebrate. The name of Jesus be glorified. The name of Jesus be lifted high. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Oh, come on. The battle belongs to the Lord. Come on, the battle belongs to the Lord. The battle belongs to the Lord. Hey, hallelujah. Almighty fortress, you go before us. Nothing can stand against the power of our God. You shine in the shadows. You win every battle. Nothing can stand against the power of our God. Come on, sing that again. An almighty fortress, you go before us. Nothing can stand against the power of our God. You shine in the shadows, you win every battle. Nothing can stand against the power of our God. Is an awesome God. He reigns from heaven above with wisdom, power, and love. Our God is an awesome God. Come on, sing it. And our God is an awesome God. He reigns from heaven above with wisdom, power, and love. Our God is an awesome God. And our God is an awesome God. He reigns from heaven above with wisdom, power, and love. Our God is an awesome. And our God is an awesome God. He reigns from heaven above with wisdom, power, and love. Our God is an awesome God. And our God is an awesome God. He reigns from heaven above with wisdom, power, and love. Our God is an awesome. Lift your voice. Our God is an awesome God. He reigns from heaven above. Wisdom, power, and love. Our God is an awesome God. Come on, sing it out. Our God is an awesome God. He reigns from heaven above with wisdom, power, and love. Our God, and our God is an awesome God. He reigns from heaven above with wisdom, power, and love. Our God is an awesome God. And Our God is an awesome God. And Our God is an awesome God. Come on! Our God! Our God! He is awesome! You are awesome, Lord! We worship you! We praise your name! We give you glory all over the earth! Let the whole earth be filled with your glory! Holy, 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 holy is the Lord God Almighty, who was and is to come! Hallelujah! You are worthy of it all. You are worthy of it all. For from you are all things, and to you are all things. You deserve the glory. Sing that again with me. You are worthy of it all. You are worthy of it all. For from you are all things, and to you are all things. You deserve the glory. Oh, day and night, night and day, let incense arise. Day and night, night and day, let incense arise. Day and night, night and day, let incense arise. Day and night, night and day, you are worthy of it all. Yeah, you are worthy of it all. For from you are all things, and to you are all things. You deserve the glory. Yeah. You are worthy of it all. You are worthy of it all. For from you are all things, and to you are all for from. For from you are all things, and to you are all things. For from you are all things, and to you are all things. You deserve the glory. Say, Jesus. We love you, Jesus. We worship you, Jesus. Amen. Amen. Praise the Lord. Kafukafu na Mawu. Praise the Lord. Mebe kafukafu na Mawu. I am happy to inform you now Dzidzɔm that azɔ our mother in the Lord be is right with us. ma Is- aɖe gbeƒã na she's mi in the be house now. Mommy míaƒe pastor be Esther srɔ̃ Kumuyi, you are welcome, Esther ma. Kumuyi God bless you. ma. míedo wòezɔ na mi lo. Praise the Lord. Kafukafu na Mawu. I said, Praise the Lord. Mebe kafukafu na Mawu. This is the time we are waiting for. Míele nɔ te kpɔ gaƒoƒo Amen. ya. The Hallelujah. Lord is visiting you tonight. Mawu asra mi kpɔ le I'm fiẽ glad sia. to tell you that Ta our enye father in the dzidzɔ Lord, nam ma the gblɔ na mi confirmer be míaƒe of pastor GCK Global Crusade, ame si ke nye is here dutoƒo with us, nyanyui loaded kaka with the na power kekea of the katã Lord. be zimenɔla ele mía dome. The man of God, Mawu ƒe the dɔtsɔla minister of the gospel, ame si ke ɖea gbeƒã the nyanyui model general of the army of the Lord. ame si ke nye Mawu ƒe aʋa aʋakɔa ƒe ŋkɔnɔla He is here with us, ele mía dome afi ya. the seasoned teacher of the word of Eye God, nye mawunya the fiala selected gãtɔ. apostle of our time, Enye míaƒe dzidzimea the ƒe anointed Mawu ƒe amedɔdɔ prophet. yi ke Mawu si I ami am na. happy join your hand Ta together mi as we kpe ɖe invite our ŋunye father mía in the katã Lord, míawɔ ɖeka Pastor ƒo asi kpe Dr. akpe W.F. Kumuyi. William You are welcome, sir. Dr. William Kumuyi. Praise the Lord. Kafukafu na Mawu. Joyful, happy, Dzidzɔ, blessed, yayra emancipated ƒe people. vovokpɔkpɔ. Praise the Lord. Mido ɣli sesẽ na be hallelujah. Father, Fofo, we thank you tonight. míeda akpe nɔ fiẽ sia. We bless your Míeyra name wò for ŋkɔ all you've ɖe nu done yiwo already. katã ewɔ na mi vɔ xoxo. And we know Eye míenye you are not a stale, Be- old, ancient Menye God that has nothing Mawu new to do. ma yi ke tsi Lord, we kakakakaka pray ye mate tonight. ma wɔ nu ɖe naneke na Afresh. fiawo. Fiẽ sia Anew. medo gbe ɖa Empower be your wò people ŋusẽ tonight in naɖiɖi kɔ ɖe Jesus' dukɔwa name. dzi le Yesu ƒe ŋkɔme. Miracles Nukunuwo ne dzɔ. of salvation, Xɔxɔ ne su amewo si. conversion, Amewo ne trɔ dzime. justification, Amewo ne kpɔ miracles afiatsotso. of healing, Wɔ dɔyɔyɔ ƒe Deliverance, nukunu. Gaɖeɖe ƒe emancipation nukunu. do in every Vovokpɔkpɔ life. ƒe nukunu le ame And be sia ame ƒe agbe me. glorified in Aƒetɔ every wò ŋkɔ life ŋuti nakɔ tonight. le ame sia ame In ƒe agbe me le fiẽ Jesus' sia name. le Yesu ƒe ŋkɔme. Thank you, Lord. Fofo meda akpe na wò. In Jesus' Le Yesu ƒe name, ŋkɔa dzi ye. we pray. Míedo gbe ɖa le. God bless you. You Mawu can ne yra sit mi. down. Tonight, Fiẽ sia, I bring a message matsɔ of Mawu the nya word ɖe tso as Biblia every me time. atsɔ va na mi. But Gakea, we need to understand medi be míase God's plan, Mawu ƒe ɖoɖowo gɔme, God's provision, Mawu ƒe nunanawo and gɔme God's kpakple method Mawu ƒe ale of si working wowɔna yeƒe nuwo ɖo for la this gɔme present time. le fifi How does ɣeyiɣi he si ke me bring míele la me. emancipation, Leke Mawu hena vovo, salvation, ŋgɔgbedede, justification, afiatsotso and bringing kpakple people unto aleke Mawu himself? wɔna kplɔna amewo va eɖokui gbɔe. Now, we need to Azɔa, understand medzi be nɔvi at se the nane time of gɔme be Moses, le Mose ƒe there ɣeyiɣiwo me la, was a plan, Mawu wɔ ɖoɖo there aɖe da ɖi was a process, eye mɔnu and aɖe there li was dzi a wòtona provision. eye wowɔ yayra ɖe ƒe After mɔnu hã Moses da ɖi. ended, Vɔ yi ke Mose ƒe and then ɣeyiɣiwo you va come yi to vɔ la, the end of the eye old miva ɖo covenant. nubabla xoxoa ƒe nuwuwua, Christ came. Kristo va And now, eye azɔa everything nu sia nu God gives si ke to Mawu man, nana any amegbetɔwo, man, amegbetɔ in ɖe sia ɖe Israel, la, eɖanye le Israel nyigba dzi o, in Africa, eɖanye le Afrika dumewo, in America, eɖanye le Amerika ƒe it dumewo, doesn't go through Mawu Moses megatona anymore. Mose dzi Moses azɔ. came Mose ya va va yi. as a preliminary Enye ame si ke avenue or nye channel. ɛ, ŋgɔgbe ga Christ te ma wɔe oa, and the Yesu founder ta te ma wɔe. Ao, of any religion Yesu side by alo Christ ne and tsɔ say, kɔnyinyi if bubu this alo ha bubu ɖe will not yewo ɖo save, anyia, wo will dometɔ not ɖeke justify, mate ma will tsɔ not afia na o, forgive, mate will ma not tsɔ nu vɔ pave ke the o, way to mate heaven, ma ata this dziƒo ƒe or mɔ that na o. one will. Ame It ɖeka ya says koe on which ebe ɖe asi gbɔlo me va. Salvation Ne has come xɔ to Aƒetɔ you. dzi se nenema la, Once ɖeɖe ava na wò. again, the Zi ɖeka kea, present salvation, magana mi tanya the present fifi ƒe emancipation vovokpɔkpɔ that si determines nakpɔ la, eye eternal akplɔ wò destiny. tsɔe ɖe yi Look ƒe at verse mamlɛwa. 44 Kpekpe there, bla in ne verse vɔ 44, enelia. and the next Eye Sabbath egblɔ be day eye le came Sabate si dze almost esia yome the la, whole city esusɔ together ʋee Ɖoɖo yiwo katã dzi wotona trɔ zuna amegã gakea, menya gbugbɔgadzi ƒe nya oa? Ne womedzi ame aɖe tso dziƒo o la, mate ŋu age ɖe dziƒofiaɖuƒe la me o. Ta ame dzɔdzɔe blaasieke vɔ asieke mawo yiwo bui be yewonye ame dzɔdzɔe, kpɔe ɖa, kpɔe ɖa, kpɔe ɖa. Agblɔ be, Kpɔ, mikpɔm ɖa, asinye me kɔ, dzinye me kɔ, nye ame nyui ɖe menye ŋutɔ, kpɔ, nye nye mewɔ ame kpɔ o, nyemewɔna vɔ̃ ɖeke o. Eye woawo ŋutɔ mema ame mawo abunɛ be nenemae yewonye ame dzɔdzɔe ma. Hẽ. Be yea wodzi le dzɔdzɔenyenye kple afiatsotso me. Biblia menya naneke ku ɖe nya ma ŋuti na yi ke gblɔm nèle o lo. Ah, vɔ nu nuvɔ̃wɔla ɖeka, nuvɔ̃wɔla, ame baɖa ɖeka, ame ɖeka yi ke agblɔ be, Ao, tɔnye medzɔ o ɖe, yɔ. O, ɖe enu nyui ate ma do go tso nu ƒoɖi mea? Gbeɖe. Ebe ɖe, nuvɔ̃ mee danye fɔ nye fu le, nuvɔ̃ me ye wodzim ɖo, eye ame neneme ma ye tɔ dzesi eɖokui be ɖe yedze agɔ le Mawu dzi tso kaka yebe ɖevime kea? Ne nuvɔ̃wɔla ma dzesi eƒe nuvɔ̃wo eye wòtrɔ le wo yome neneme ma la, dzidzɔ nɔna dziƒo nɛ. Eye medo gbe ɖa be dzidzɔ nenɔ dziƒo ɖe tawò le fiẽ sia le Yesu ƒe ŋkɔ me. Kpekpe woa, egblɔ be, ye ne Yesu le nya ɖe gblɔm la, gale gblɔm ke la, anye be ele gbe, egbe tem ɖe nene nya ma dzi. Ele gbɔgblɔm be, Megale gblɔm na mi bena, nenema ke wònye dzidzɔ le mawudɔlawo ƒe ŋkume le fofo le, le nuvɔ̃wɔla ɖeka si trɔ le dzi me la ŋuti. Ne nuvɔ̃wɔla aɖe va gblɔ be, Aƒetɔ, ènya nuwo katã. Ènya mu tsɔ wu nye ŋutɔ ɖokuinye gɔ̃ hã. Eye nu ka ke ye mete zena le gota mo kpɔ na Mawu. Wò ya ènya dzimesusunyewo, ènya nye nuwɔna bebemetɔwo katã. Aƒetɔ, oo, medze agɔ, mewɔ nuvɔ̃, eye mele kpɔ atisoga na afi si ke Yesu ku ɖe tanye le. Meɖɔli, metrɔ le dzi me, medzudzɔ agbe vlo nyonɔnɔ, me, me, medzudzɔ nu vɔ̃ wɔwɔ. Ema me hafi ye Mawu atsɔ eƒe nu vɔ̃ ake ye dzidzɔ anɔ Mawu dɔlawo ƒe ŋkume. Le nu vɔ̃ la ɖeka ma yi ke trɔ dzime ta. Vɔ minya, ame aɖewo li, ne wodi be atsɔ eƒe agbe na Yesua, wodzi, ye wodzi be Kristo nanye ɖela eye wobia be edzi be yeatsɔ agbewo na Yesua, edzi be ya Yesu be kua ne ɖevi na ya eye wobiana be nɔkɔ asi dzi ya. Wokpɔna wobe ɖusi dzi kple miɔ dzi na ame aɖe kɔ asi dzi hafi nye hã makɔ asi dzi. Nyemedi be nye ɖeka la va kɔ asi dzi amewo ava nɔ kpɔm o. Amewo ɖe va fɔ ŋku ɖe dzinye o. Eye ne womekpɔ ame aɖeke kɔ asi dzi o la be, ah, kpɔ, menye ɖeka le asia kɔ ge dzi o, amewo la fɔ ŋku ɖe dzinye o. Vɔ nɔvinye magblɔ na wo be dziƒo ya le kpɔ be, dziƒo le gblɔ be, ne nuvɔ̃wɔla ɖeka, nuvɔ̃wɔla ɖeka gblɔ be, ei, medi be mage ɖe dzidzɔ mavɔ ma me. Medi be nye ŋutɔ ɖeka mɔ tiatia meka ne ame aɖewo le kpɔm o, ame aɖewo akɔ asi dzi o, ame aɖe mekɔ asi dzi o. Oho, nye ŋutɔ medi be Mawu, nye kple Mawu dome nenyo, nye kple Mawu dome nefa. Eye Yesu gblɔ bena, ne wɔ nyametsotso ma la, dzidzɔ anɔ dziƒo le mawudɔla ƒe ŋkume. Mèganɔ te kpɔ amehawo ne wole dodom hã nakpasa wo do. Menye haho ƒe nya ye o. Ne wò ŋutɔ ɖeka èwɔ tiatia trɔ le dziwò me ye nu mawo nye agbe vlo ye nɔna tsã la, ebe nye magawɔ wo ke o la, afi ma ɖeɖe la va na wò nenema. Be be xɔxɔ ava na wò enumake eye mawudɔlawo anɔ dzidzɔ kpɔm ku ɖe ŋutiwò. Dzimetɔtɔ nye nu ka ŋutɔ gblɔm míenɔna? Tsã, nu yi nèyɔna tsã, nyemagayɔ wo ke o. Dzimetɔtrɔe ma. Nu yiwo menuna tsã eye wona susu me tsaka nam, madzudzɔ wo nunu. Eye ezã me woɖuƒe yiwo meyina tsã, menye be meyina zã me wɔɖuƒe eye fifia meva takpekpe eye emegbea mekɔ asi dzi ewɔ ame ka xɔ Yesu mekɔ asi dzi emegbea nagatrɔe ɖe zã me wɔɖuƒea eɖe fia be metrɔ dzi me o. Nenye be enu yiwo nèwɔna tsã eye nègakpɔtɔ le wo wɔm be yetrɔ dzi mea, mèkpɔ trɔ dzi me haɖe o. Elabena ɖewohĩ atsɔ Mose be seawo ada ɖe akpa ɖeka, atɔ Yesu do ɖe akpa ɖeka eye abe Mose tɔa, mawɔ Mose tɔa vi ɖe, awɔ Yesu tɔ vi ɖe. Ao, menye enu ve mawo mee nàva nɔ adzɔ ve ɖum le o. Èɖo la wɔ tiatia ɖeka. Yesu ye nàtia. Ame ma ye ku ɖe tawò le atisoga la nu. Eya ɖeka. Eya ɖeɖe ko. Alɔfa ɖe alɔfa dzi blibo. Eya ɖeka ko dzi nàtsɔ wò mɔkpɔkpɔ katã aku ɖe, wò xɔse ada ɖo ema me hafi ye dzidzɔ mavɔ asu asiwò. Ema kpukpui wuienyilia gblɔ be, Matsi tre, mayi ɖe fofonye gbɔ, evi bubue alo ɖevi yi ke bu dzo le tɔa gbɔ ƒe ŋutinya ya, nyɔnu ma, ŋutsu ma, ɖekadze ma, wò, ewò ɖeka, wò tugbedze ma ɖe, ɛhɛn, ebe ɖe matsi tre. Ame vɔ̃ɖi nuvɔ̃wɔla ya yi ke tso le Mawu gbɔ yi du didi aɖe me eve nɔ agbe yiwo medze be nanɔ be le nu enu gbegblẽ kple agbe baɖawo nɔm ebe ɖe ma ma egɔme be ye ŋutɔ wɔ tiatia. Ele na wò be wò ŋutɔ nawɔ tiatia. Wɔ tiatia meka nu si ke amewo nya tsã amewo be leke nyakɔ la gbe ku ɖe ŋuti nyo ao ebe ɖe matso Mayi ɖe fofonye gbɔ eye magblɔ nɛ be, Fofo, menye mí o lo, fofo, mewɔ, menye ame yiwo medzi, medo go le dudzidzia me o lo, menye nya kple ame yiwo dona ha tsã va yi lo, ame mawo yiwo fi ganya ɖewo tsɔ dzo, wo, wofi domenyinunya ɖewo tsɔ dzo, woawoe na be e, e, meva, e, e, meva le eya kple keme wɔm. Aa, ɖewohĩ wote nyi woawoe kplɔ tsɔ va de nua me gake wò ŋutɔe lɔ̃ kplɔ wo ɖoe. Ebe, Mewɔ nu vɔ̃ ɖe dziƒo kple nuwò kpekpeasieke. Nye me, nye megadze, nye megadze be ekpe ame aɖewo yiwo va na Mawu gbɔa. Wogblɔ be Mawu, mese be ele di be yeaɖe amewo, ele di be yeana amewo vovokpɔkpɔ. Enyo, Mawu, ma akpe ɖe ŋutiwò viɖe. ale be mègava bi dzi sugbɔ o. Mana be nàkpɔ dzidzɔ viɖe be ɛ̃, nu yiwo katã ye mewɔ tsã va yia, ɛ, wowɔ nu yiwo, ɛ, ɛ, ɖoɖo yiwo katã wɔm mele ya, wowɔ nuwo katã vɔ ame geɖewo mele trɔ dzime na wo o. Ta nye hã mawɔ ɖe ɖe kpɔ be ɖe Mawu, ɛhɛ̃, ne nyea me, megblɔ be metrɔ dzimea, woate ŋu akpɔ dzidzɔ viɖe. Ao, me nenema ye o. Wò ŋutɔ nènya be yemedze o. Adze si ɖokuiwò be ɖe nu vɔ̃ lae nye. Yemedze na Mawu Fiaɖuƒea me o. Eye nàdzudzɔ nu vɔ̃ wɔwɔ eye nàgblɔ be yemedze o la, be woayɔ ye be Mawu viwò Mawue wɔm manye dɔlawo dometɔ ɖeka. Kpekpe wui blavelia. Eye wòtso ebe yewotsi tre ekpea matsi trea susue vɔ ava fofoa gbɔa enye afɔɖeɖea ta nyame yiwo katã gblɔ be a mava trɔ ao noa koa mava aɖe asi ao ema susue menye nyametsotso haɖe o noa mava lé ŋku ɖe ŋuti ema susu koe nenye be eɖe afɔa eɖe afɔa eye wosɔ kpakple susu yi nèɖoa, eye hena afiatsotso kpakple nublanuikpɔkpɔ vana ame ƒe agbe me. Eva fofoa gbɔ, vɔ esime ke wòganɔ mɔ dzi ʋĩi la, fofoa kpɔe eye eƒe dɔme trɔ ɖe enu. Dziƒofofo la, ele lalawòm le fiẽ sia. O, fi ka ame nua to hã? Mebe dziƒofofo la, ele lalawòm le fiẽ sia. Eye nenye be nèwɔ tiatia, nègblɔ be, A, nu yi gblɔm mawunyagblɔla ya le nyateƒee loo. Ŋ, menɔ agbe baɖa ŋutɔ. Me, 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 megblẽ agbe nye dome le agbe baɖabaɖa nɔnɔ me. Ŋ, O, enye ya mezena be menye ame nyui le amewo gbɔ, vɔ ememea, nye ŋutɔ menya be menye ame baɖa. O, nu yiwo katã le asinyea dome gblẽ kekekekekeŋ. O, nuvɔ̃wɔla menye nya vavã. Esime ke ele se mawunya ya, esime ke ele tsɔ nya le wɔ dɔ zi ɖeka le be Aƒetɔ, matso. Ẽ, nenye bena mawunyagblɔla wɔ yɔyɔ be, ẽ, Ee, mekawoe atsɔ va gbe na Yesu o. Menye be nàva be ado ɖokuiwò ɖe dzi ao. Ɖeko ne eɖoe be ɖe matso mayi mele dzi be zã ya mea Mawu netsɔ nu vɔ̃ ke mea, Mawu la wɔe nɔ nenema pɛpɛpɛ. Ava me nɔ nenema. Eye be fofoa kpɔe le didiƒe ɖa ʋĩi eye si wogbɔna la fofoa ƒe dɔme trɔ ɖe nu eye wòƒu du ɖadze ekɔ dzi nɛ eye wòɖuɖɔ nu nɛ. Aƒetɔ la xɔ la kpla asi kɔ na wò. Mebe Aƒetɔ atsɔ nu vɔ̃wo ke wò, atsɔ afia na wò fiẽsi ya eye atrɔ agbe wò le fiẽsi ya le Yesu ƒe ŋkɔ me. Eye Aƒetɔ be dzidzɔ kpɔ dɔwɔƒe agbalẽ tame wuiatɔ̃ kpukpui etɔ̃lia, dɔwɔwɔwo ƒe agbalẽ ta wuiatɔ̃ kpukpui etɔ̃lia. Azɔ woawo la, esi hame la dɔ wo eye woto Foinike, Samaria hele trɔ̃subɔlawo ƒe tɔtrɔŋutinya tɔtrɔŋutinya xlẽm fia dzimetɔtrɔe ma, eye wozu dzidzɔ gã na nɔviawo katã. Azɔ ne wobe wole gbeƒã ɖem trɔ̃subɔla ƒe tɔtrɔŋutinya afi ke ame mawoa Paulo na yewo gbɔ la, wonye trɔ̃subɔlawo ye Paulo yi wo gbɔa? Paulo gblɔ mawunya na wo. Ɖewohĩ wogakpɔtɔ le subɔ trɔ̃wo. Ne ɖe wogakpɔtɔ le vɔ sam na voduwo la, anye ne dzimetɔtrɔ ƒe ŋutinya aɖeke manɔ ame mawo ŋuti o. Vɔ hafi Paulo la va, wonɔ trɔ̃wo subɔm vavã nyawoe. Vɔ eyi me ke Paulo va gblɔ mawunya na wo vɔa, woƒe zeviwo, woƒe etsilawo, woƒe dzokawo katã, woɖe asi le nu mawo katã ŋuti, woƒe akpasesẽnuwɔna, hlɔ̃nuwɔnawo katã, wodzudzɔ nu mawo katã. Vɔ ne ɖe wòtɔ be e, hafi Paulo la va, wole agbe vlo nɔm, wole agbe baɖa nɔm, evɔ Paulo va eye Paulo dzo, wogakpɔtɔ le nu xoxoawo, ekɔdada, ahasiwɔwɔ, aziãdzedze, ahanono kple agbe vlo nɔnɔ la, anye ne dzimetɔtrɔ ƒe ŋutinya aɖeke manɔ ame yawo ŋuti o. Vɔ teƒe ya yi ke Paulo va wo gbɔa, keto Paulo do go wo le vivitia me. Paulo gblɔ Yesu Kristo ƒe kekeli nyanyuia fia wo eye wodo go tso leke ƒe vivitia me wova kekelia me. Ema woyɔna be dzimetɔtrɔ. Trɔ̃subɔlawo trɔ le woƒe dzi me. Esi ko Anele se nya ya fiẽsi ya, medo gbe ɖa be nya ya ke sem Anele ya nena nàtrɔ le dziwò me, nena nàtrɔ le dziwò me ale be nu siwo nèwɔna tsã, agbe yiwo nènɔna tsã la, agbe xoxo yiwo nènɔna le mewò tsã, nàdzudzɔ le wo ka, wo katã wɔwɔ eye nàtɔ agbe yeye nɔnɔ si akplɔ wò tsɔ yi ɖe dzidzɔkpɔkpɔ mavɔ la me. Ye Biblia bena, eye wòhe dzidzɔ ŋutinya gã aɖe va na nɔviawo katã. Eye me, ekpea, dzidzɔ nɔna dzimetɔtrɔ megbe. Medo gbe ɖa be fiẽ sia wò dzimetɔtrɔa nahe dzidzɔ va dziƒodzua me loo. Ne ègblɔ na viviti me dɔwɔnawo be medzo le mia gbɔ bayibayi, èdo bayibayi na agbe tsãtɔ yi nènɔna, elã ƒe nuwɔna kpakple adãwɔwɔ, akpasesẽ nuwɔna mawo katã, èdo bayibayi na wo. Ɖe mɔ Yesu Kristo, Mawu ƒe Alẽvi la ƒe ʋua le tsi na wò la, magblɔ na wò be dzidzɔ anɔ dziƒo na wò loo, eye woaŋlɔ ŋkɔwò ɖe agbe gbalẽa me le dziƒo. Gblɔ na be, A. Míava nu velia gbɔ yi ke nye haho la yomenɔnɔ yi ke kplɔna ame tsɔ yina ɖe gbegblẽ me. Gbegblẽ nyawoe. Luʋɔ be gbegblẽ alo gbɔgbɔ age ɖe gbegblẽ me alo susu me. Míɖo ase nanewo gɔme be nanewo gblẽna ame ƒe lãmesẽ, nanewo agblẽ dome na wò. Eye nuwɔna ɖewo a ame sɔsrɔ̃ ekpe amegbetɔ menye be ɖe ye ŋutɔa yeate ŋu awɔ nu sia nu o eye edziedzia amegbetɔ srɔ̃na nɔvia ne ekpɔ amewo ekpɔ ale woƒona ƒo baɖabaɖa eha la srɔ̃e. Ekpɔ amewo ƒe nuwɔna, ale wole aha num, hatsoa num. Ebe ee, wonu nenema ke yeha yeate ŋu awɔe. Asrɔ̃ wo la wɔ. Eye ame akpɔ sigaretia, ekpɔ ame bubuwo wole yɔm, wole gbekui yɔm, wo hã wosrɔ̃na ewɔwɔ be yewoawɔe. Ne amegbetɔ kpɔ ame bubuwo wole ezã me teƒe ɖewo yim ye woyi vɔa, woyina afi mawo awɔ nu baɖa. Eye woawo ŋutɔ ɖewo yi wonya be vɔ̃ea menye vɔ̃ ya, nyabia se nu ka ta ye wole wɔm ɖo? Mebia se o. Mesrɔ̃ se nya ku ɖe ame aɖe ŋuti yi ke yi ɖe eyi ɖe amedzodzoƒe ɖe be yeave anɔ agbe vlo le amedzro dzeƒea esime ke wonɔ tiatia wɔm le ame siwo atsɔ ɖe le eme na yea. Ekpɔ ye ŋutɔ evia ŋutsuvi ebe vinye, nu ka wɔm nèle teƒe ya? Evia be, ah, papa, nu ka dim hã le afi ya? Nu yi ke ta nèva ɖoa, ye ta nye hã meva ɖo ye. Etɔnye nènye, ele ewɔmee, eye nye hã masrɔ̃ wò ye. Etoa nye be yevia enya be nu yi wɔm yelea, nua menyo o. Vɔa míakpɔ be evia le tɔa ƒe agbe baɖa srɔ̃m hã be yeanɔ. Eye ezã evia, vinɔa bia via nyɔnuvi se be, Vinye, nu ka ta le nu ya wɔm ɖo? Ebe, O, mama, nu ya yi wɔm melea, wò hã nèwɔnɛ. Evinye, nu ka ta le nu ya wɔm ɖo? O, Fofonye, nye hã mabiɔ nya ma ke, nu ka ta hã nèwɔna nua? Ekpea, am, asrɔ̃ ame awɔ, asrɔ̃ ame awɔa, enye nu yi ke kaka ɖe keke bliboa katã me. Míekpɔnɛ le afi sia afi. Amewo srɔ̃na ame bubuwo, srɔ̃na wo nɔviwo le nu yiwo nye nu baɖa wɔwɔ, nu yiwo gblẽna ame ƒe lãmesẽ. Matsɔ nane fia wò. Psalmowo alafa ɖeka mamade, kpekpe blatɔ̃ vɔ atɔ̃lia. Egblɔ le afi ma be, Ke wosubɔ woƒe legbawo eye wotrɔ zu emɔ na wo. Wotrɔ zu emɔ na wo. Ɖekadze aɖe, ame nyui aɖe, edea sɔleme, dea tsɔtsi, nyoa dɔme, eyi ɖe suku kɔkɔ kaka va yi ɖe eh, suku kɔkɔ gã eye wòva ge ɖe eh, ha, ha, habɔbɔ baɖawo me eye wòva ge ɖe wo dometɔwo ƒe nuwɔnawo wɔwɔ tsɔ eƒe agbe tsɔ sa na Satana asrɔ̃ ame yi ke ava gblẽ dome na wò, agblẽ dowòme, amesɔsrɔ̃ yi ke ana be màyi ŋkɔ o. Eve ebe Biblia bena, eye wosubɔ ƒe legbawo wòtrɔ zu emɔ na wo. Vɔ ne gamɔ ɖe me ye nu mawo lé wò doa, èdza do go le gamɔ mawo me le fiẽsi ya. Nu ma yiwo katã nèsrɔ̃, agbe baɖa yiwo nèsrɔ̃ tso ame bubuwo gbɔ le nɔnɔm, wole dome gblẽm na wòa, fiẽsi ya, Mawu la ɖe wò do go le wo katã me le Yesu ƒe ŋkɔ me. Medi be matsɔ nane fia mi le Galatiatɔ ƒe agbalẽ ta atɔ̃lia kpukpui wuiasiekelia na mi gake medi be matsɔe tso kpekpe blaevelia dzi. Galatiatɔ ƒe agbalẽ ta atɔ̃ kpukpui wuiasiekea, egblɔ na mí le kpukpui wuiasiekea me be, Ke ŋutilã ƒe dɔwɔwɔwo dze ƒãa keŋ, esiwo nye kawo? Matrewɔwɔ, ŋutilã ƒe nuwɔna. Migagblɔ nam be eyae le gbɔgbɔ me kaka. Ŋutilã ƒe dɔwɔnae nye ahasiwɔwɔ. Mègagblɔ nam be ɖe be yedona aɖe yeye kakakakaka gakea be yegale matre wɔma. Ŋutilã ƒe dɔwɔnae ma. Ahasiwɔwɔ, makɔmakɔnyenye, hadzedze, kpekpe blaevea, ebe trɔ̃subɔsubɔ, afakakakewɔwɔ, dzrewɔwɔ, nuʋaʋã, dɔmedzoedodo, dzrewɔwɔ, mamã kple kɔmamãwo. Biblia tsɔ nyati ya ame trɔ̃subɔsubɔ ɛɛ kpakple Kpekpe be nuwuwua etsɔ ame sɔsrɔ̃ ekpea alo asrɔ̃ ame awɔa tsɔ be ɖe afi ma. Ta nu geɖe yiwo amewo wɔna, teƒe yiwo amewo yina kpekpe blaeve vɔ ɖekɛlia ɖa, ebe dɔme vevi, hlɔ̃dodo, ahamomo, aglototowo kple esiawo tɔgbe. Ebe nu siwo gblɔm mele ɖi na mi Abe ale si ke megblɔ ɖi na mi xoxo ene la, bena ame siwo wɔa ale nu siawo la manyi Mawu fiaɖuƒe la ƒe dome o. Ekpɔea? Agbenɔnɔ mawo katã ne esrɔ̃e le enɔ, esrɔ̃ ade mawo le enɔa, ɛ ekpɔea? Akpɔ agbe baɖabaɖabaɖa, nu vovovo, nu gbegblẽ yiwo katã le le miaƒe eh, miaƒe internetwo dzi ne srɔ̃wo le wɔwɔm la, nɔvinye, ame aɖewo fifia interneta dzi wotona kpɔna woƒe nu nyui wɔwɔwo le. Egɔme be agbe nu anyi nu baɖa vɔa, wole be ame sia ame wɔm eye kaka ye woɖe fiae, woɖe fiae ye hã wohã asrɔ̃e. Nu baɖabaɖa mawo. Enu manyɔmanyɔ mɔ katã la, nɔvinye, mele mɔ ɖe ge na wò Biblia bena ame siwo le nu sia wɔm la mage ɖe Mawu Fiaɖuƒe la me o. Vɔ do gbe ɖa be wò ya nànyi Fiaɖuƒe la ƒe dome. Nye ya manyi Fiaɖuƒe la ƒe dome. Gblɔe be nye ya manyi Mawu Fiaɖuƒe la ƒe dome. Nu ka nàwɔ? Nu mɔ yiwo katã nèsrɔ̃ le wɔwɔm la, fiẽsi ya nu ka nawɔ? Nu ka nawɔ? Na aɖe wo katã ɖa le agbenɔnɔwo me. Eye agbenɔnɔ la ge ɖe mewò. Mawu ana wò agbe yeye. Yesu yi ke nana ame vona ana wò agbe. Mawu ƒe alẽvi si ke ku ɖe mía ta, si ke tsɔ eɖokui tsɔ sa vɔ ɖe mía ta la, eya ana wò vovo nenye be nu baɖabaɖa, agbe vlo mɔ yiwo katã nèsrɔ̃ le nɔnɔm ne èdzudzɔ wo wɔwɔ trɔ le wo yome la, Aƒetɔ ahe dzidzɔ age ɖe wò gbɔgbɔ kple wò agbe me. Fiẽ sia, dzidzɔ ma age ɖe mewò. Yehowa ƒe dɔme nyo, yeƒe amenuveve aɖe ɖe go le agbo me. Fiẽ sia le Yesu ƒe ŋkɔ me. Ame nuwɔna sɔsrɔ̃ yɔ ame sia ame le wɔwɔm hã ne srɔ̃e le wɔwɔm la, míegblɔ be na enua, enua, enua ame sia ame le wɔwɔm la, megɔme ko nye be enye nu nyui o ɖe. Nɔviwo, mike to míase. Nu geɖe yiwo kaka ɖe keke ame amewo wɔm ɖe, meɖea vi na ame o, madɔ dzi o, makpe ɖe lãmesẽwo ƒe nya ŋuti o, mate ŋu akplɔ wò ke tsɔ ɖe dziƒo dua me o. Eye míagblɔ be fiẽ sia, Aƒetɔ, metsɔ agbenye na wò la, metrɔ le dzinye me la, metsɔ agbenye na wò Yesu, ale bena nu mawo yiwo katã nèwɔna tsã, Aƒetɔ neɖe wò ɖa le agbo me le Yesu ƒe ŋkɔ me. Nenye be tiatia ma, didi ma le dziwò me be yeaɖe asi le wo ŋuti agblɔ na sese ɖe le aƒeme ɖa be, Amen! Nu tɔ̃lia yi ke míakpɔ azɔ, nu tɔ̃lia míakpɔ. Mawu ƒe ŋugbedodowo. Ŋugbedodo yiwo katã Mawu tsɔ na mí, ŋugbedodo yiwo katã Mawu tsɔ da ɖe anyi na mí la, woawoe la kplɔ mí tsɔ yi ɖe míaƒe nɔƒe mavɔ, míaƒe nɔƒe mavɔ. Nɔvinye, Mawu do ŋugbe, ke to nasem, edo ŋugbe be yeana mí agbe mavɔ. Nenye be nètrɔ le dziwò me, èdzudzɔ nu vɔ̃ wɔwɔ, ye nètsɔ agbe na Aƒetɔ la, nebe Yesu mexɔ dziwò se, elabena tanyee nèku ɖo, tanee nèwɔ vɔsasa ɖo, tanyee nètsɔ agbe wò tsɔ na ɖo, nu si ke Mose le se la me mate ŋu awɔ wò nam o la ya nèwɔ nama? Medo gbe ɖa be agbe mavɔ ya asu asiwò le Yesu ƒe ŋkɔ me. Aƒetɔ do ŋugbe be yeaɖe mí. Edo ŋugbe be yeana mí agbe yeye. Ebe ne ame aɖe le Kristo me la, etrɔ zu nuwɔna yeye. Nu xoxotɔ la nu va yi. Kpɔ ɖa, nuwo katã zu nuka? Yeye. Nuwo katã zu yeye. Ne zu yeye le agbo me fiẽ sia le Yesu ƒe ŋkɔ me. Edziwò azu dzi yeye. Susuɖeɖewò anɔ yeye. Emɔ yiwo nàlé atso azɔ anɔ yeye. Wò agbenɔnɔ anɔ yeye. Edẽ yi ke le mewò anyi dẽ yeye. Aƒetɔ la newɔe na mí míakpɔe le Tito ƒe agbalẽ ta gbãtɔ kpekpe velia. Tito ƒe agbalẽ ta gbãtɔ kpekpe velia. Agbe mavɔ ƒe mɔkpɔkpɔ nu si Mawu, ame si ke meka aʋatso o la, do ŋugbe hafi ɣeyiɣiawo mavɔawo dze egɔme. Hafi ɣeyiɣi mavɔwo nadze egɔme. Haleluya! Hafi Mose nava dzɔ. Hafi kekea me nadze egɔme, se egɔme. Hafi ye elãwo atsɔ sa vɔ ƒe nuwɔnawo nava dze egɔmea, wodo nugbe ya kokokoko hafi kɔnyinyi kpakple subɔsubɔ vovovovo yiwo me amewo le bui be eyae la ɖe yewoa do ŋgɔ na mawo katã la, hafi do ŋgɔ na nu yiwo katã la, Mawu do ŋugbe be Yesu ɖeka ko dzi ye ɖeɖe, xɔxɔ, afiatsotso ato. Yesu dzi ko vovo kpɔkpɔ ato ava. Agbe mavɔ ƒe ŋugbe yi wodo na mí to Yesu Kristo dzi. Ebe mɔkpɔkpɔ hena agbe mavɔ si ke Mawu si ke meka aʋatso o la, edo ŋugbe hafi ɣeyiɣi mavɔwo adze egɔme. Eye nu si ke ƒe ŋugbe Aƒetɔ do hafi xexeame nadze egɔme la, eyae tsɔm míele mia fiam le fiẽsi ya be, Nɔvinye, va. Be, Ahã, fifia mese gɔme. Nàgblɔ be, Aa, pastɔ, fifi nya me kɔ nam be agbe mavɔ, agbe mavɔ, afiatsotso na ame, xɔxɔ, xɔxɔ ɖe agbe, nenye be ebe ame sia ame si ke le lɔlɔ̃m la neva. Ele dzia? Va faa. Ebe ame si ke le lɔlɔ̃m la, ame si ke ayɔ Aƒetɔ la be ŋkɔ la, woaɖee. Ele ko be nàyɔ Aƒetɔ be ŋkɔ. Ebe ame sia ame la si ke atrɔ ɖe ye ŋutia, yematsɔe aƒu gbe o. Yematsɔe aƒu gbe o. Axɔ wò le fiẽsi ya. Mebe axɔ wò ɖe viawo dome le fiẽsi ya. Atsɔ nu vɔ̃ wò ake wò. Atrɔ agbenɔnɔ wò. Eye agbenɔnɔa la trɔ keŋkeŋ. Dziƒo le kpɔwòm azɔ. Ale be dzidzɔ nava dziƒo ne nu vɔ̃ wɔla ɖeka trɔ le eƒe dzi me. Mawu ŋutɔ gɔ̃ hã la kpɔ dzidzɔ wòtrɔ ya be ŋutsu ya, nyɔnu ya, ɖekadze ya, tugbedze ya trɔ le eƒe dzi me. Kristo gɔ̃ hã akpɔ dzidzɔ. Mawudɔlawo yiwo le gbɔwòm la, ne nèva tsɔ agbe wò na Yesu le fiẽsi ya, mawudɔla mawo akpɔ dzidzɔ ɖe tawò. Eye Mawu ƒe hamea, Kristo ƒe hame vavãtɔ la akpɔ dzidzɔ ɖe tawò. Èle afi ma? Fi ka wòɖe? Enyo, mekpɔ wò. E, ame yiwo, me yiwo katã le se ŋkɔ yi gaƒoƒo ya me la, fi ka miawo ɖe? Alo ele radioa gbɔ koe susuwò dzo le ɖaa le nyaa gbɔa? Mebe ɖe ele radioa gbɔ vɔa susuwò le nu bubu dzia? Ao ɖe, nyemebui nenema o. Mexɔe se be nèle. Menye be kpɔtɔ radioa gbɔ goŋgoŋ. Ɖeɖe be gaƒoƒoa esu azɔ. Xɔxɔwò ɖe agbe ƒe ɣeyiɣia ede. Me sia ame nebɔbɔ ta le radioa gbɔ eye nàmia ŋku. Ènya be asinudɔwɔwɔwo woawoe aɖe wò alo avi yiwo alo aɖatsi yiwo kɔ le ŋkume na wò woawoe aɖe wò. Eye nye hã be dɔwɔwɔwo ɖeke ŋutɔ maɖe wò, vɔ Kristo si ke ku ɖe tawò le Kalvari, eya ɖeka ye nye ame ma ɖeka, yeka ɖeka ko ate ŋu aɖe wò. Bɔbɔ ta nàmia ŋku. Ele dzi tsɔtsɔke ya, ele dzi xɔxɔ ya, ele dzi be Mawu netsɔ afia na ye si ke Mose, Aron, si ke David, me mawo katã, nyagblɔɖilawo dometɔ ɖeke alo ame yiwo nɔ anyi tsã va yi alo li fifia dometɔ ɖeke mate na woa, ɖeɖe yi ke Kristo ɖeka ko nana me la, ne ele dzia, kɔ asi dzi ne makpɔ ɖa. Tɔ gbedodo ɖe hadzia gbɔ be Aƒetɔ, gblɔe, gblɔe be Aƒetɔ, ɖem le fiẽsi ya, nyemadzo nenye be mexɔ na ame o. Eye wɔ nyametsotso le wò dzi me, le wò luʋɔ me kple le wò gbɔgbɔ me. I want to identify myself to now I understand that this is the Ebe aƒetɔ only azɔ way mese for gɔme me to be be saved. mɔnu ya And I ɖeka ko dzi give wòle be mato myself akpɔ ɖeɖe. Eye ta metsɔ agbenye na wò Yesu le fiẽ sia. Ne ele trɔ dzime ŋutɔŋutɔ alo ele alakpa be dzime trɔm hã, mawudɔlawo nyana. Vɔ nenye be tso keke dziwò me ke ye ele dzia me trɔm le hã, wonyanya ge. Vɔ nenye be ŋkume nu ko wɔm nèle tsɔ nua le nya gblɔm ko vɔ mèkpɔ wɔ nyametsotso hã, wonya be alakpanu wɔm nèle. Gblɔ ne Mawu be, Nyemagayi ɖe zãmewɔɖuƒewo o. Meɖe asi le aziãvinyewo katã ŋuti. Meɖe asi le hahoa ƒe nu vlo wɔwɔwo sɔsrɔ̃ wɔwɔa medzudzɔ wo. Meɖe asi le viviti me be subɔsubɔwo katã medo go le wo dome azɔ. Nɔ gblɔe nɛ, Mawu le nɔ te kpɔ wò. Mawu le nɔ te kpɔ wò. Nenye be wɔ nyametsotso ma fiẽ sia, Mawu ana wò amenuveve be nàge ɖe agbe yeyea me. Gblɔ na Aƒetɔ la be, Aƒetɔ, medo taflatse, meɖe kuku ɖe nu yiwo katã mewɔ tsã va yi ta. Gblɔe nɛ nenema, Aƒetɔ, mebui be ehawɔwɔ aɖem, vɔ nyemenya be Kristo ɖekae ɖenam o. Gblɔ nɛ be, Yesu ɖem. Yesu trɔ nye agbenɔnɔ. Yesu ge ɖe agbenye me. Yesu nam dzimetɔtrɔ vavã. Gblɔ nɛ be nyemagayi ɖe agbe xoxoawo nɔnɔ dzi o. Mato gbe ɖa ɖe tawò azɔ. Nɔ radioa gbɔ dza ɖe ko fofo le Ɖela Yesu ƒe ŋkɔ dzi. Meda akpe nɔ lɔlɔ̃wò ta. Meda akpe ɖe mlɔekpɔkpɔwò ta. Akpe na wò ɖe wò dɔmetɔtrɔ yi ke nètrɔna ɖe mía ŋuti. Medo gbe ɖa le fiẽ sia be tsɔ ame sia ame yi ke le dzime trɔm vavã la ƒe nu vɔ̃ kee le Yesu ƒe ŋkɔ me. Aƒetɔ, medo gbe ɖa be ɖeɖekpɔkpɔ vavã, xɔxɔ vavã, agbe ƒe tɔtrɔ vavã yi ke nana ame ƒe agbe trɔna nege ɖe ame sia ame ƒe agbe me le Yesu ƒe ŋkɔ me. Na wo be woakpɔ ɖeɖekpɔkpɔ ƒe dzidzɔ, dzidzɔ ma nege ɖe wo me, be xɔxɔ yi ke míkpɔna to amenuveve me nege ɖe wo me, ale be dzidzɔ tso dziƒo nage ɖe wo dometɔ ɖesiaɖe ƒe agbe me. Aƒetɔ, meda akpe na wò. Yesu akpe na wò. Yesu akpe na wò. Yesu ƒe ŋkɔ dzi medo gbe ɖa ɖe mia ta le. Gagblɔ na ke be amen. Gblɔ amen sesẽ aɖe le afi ma ɖa mase. Amen. Nɔ tsitrenu alo nɔ radioa gbɔ eye nenye be edena tsɔtsia xoxoxoxo meka tsɔtsi ke nèyina o, vɔ wòtrɔ yi aƒe mawunya ewɔ dɔ ɖe dziwò. Mawunya ʋu ŋkuvi na wò. Mawunya kasi dziwò. Mawunya wɔ dɔ ɖe dziwò ale gbegbe ye nèwɔ nyametsotso vevietɔ ya eye nètsɔ agbewo na Yesu azɔ. Ɖewohĩ tsã wò ŋutɔ nya be tsɔtsi ye nètsɔ agbe wɔa na, ekɔnuwɔwɔwoe nètsɔ agbe wɔa na, ehawoe nètsɔ agbe wɔa na. Vɔ fifi nèse gɔme be Yesu ye wòle be yeatsɔ yeƒe agbe na, ye nètsɔ agbewo na Yesu le fiẽ sia. Nu si ke mabia tso gbɔwòe nye be nyametsotso nyuitɔe ma nèwɔ. Mado wòe zɔ na wò va Mawu viwo be ƒomea me le fiẽ sia. Mele dzaa dom na wò. Mele dzidzɔ kpɔm kpakple wò be fiẽ sia èwɔ nyametsotso nyuitɔa. Èwɔ nyametsotso vavãtɔa. Nu si ke nàwɔ koe nye be ne woatsɔ akpe ɖe ŋutiwò ne nàkpɔtɔ anɔ xɔsemɔ ya dzi nyuiɖe va yi ɖe yeƒe mamlɛwoa gbe ɖeka la, ne be woate ŋu ado ŋusẽ le mɔ ya dzia, alo nàgase nuwo gɔme nyuiɖea, Wɔ nu This ya is kpe a ɖe crucial ŋutinye. time. You are welcome into the family Nɔmba yi of ke God. mana fifia No la, movement yet, nàyɔ because nɔmba our Father in the Lord alo is coming nàŋlɔ nu back ɖa to nɔmba ya with dzi. the mantle of heaven Nɔmba ye nye to keep bla away the asieke vɔ problems tɔ̃, from your life. But before he does ɖekɛwo kple that, ame ene, if you are bla giving your tɔ̃ vɔ life to nyi Jesus, kple bla tɔ̃ vɔ nyi. give the detail to the, coun- the Français wo be counselors in studio 93 now. Your name, 04 your contact address, 38 have that 38. done Nenye be so that more can see come to you. eyɔ nɔmba ya You can be fiflae visited. alo eŋlɔ nu ɖo Then ɖa you can be mi taken to care nɔmba of ya dzi la, spiritually. nɔvi nyui aɖe Get axɔ le that done kame now. eye ado dziƒo na wò eye If ana your wò name, nugɔme kukuwo nyui you are ɖe born again now, eye so akpe you ɖe give ŋutiwò be correct name, xɔse ƒe correct mɔzɔzɔ ya yi ke telephone gɔme nèdze number. le fiẽsi ya la, nàte ma yi ɖe azɔlia dzi God is going to awu bless you enu as you nyui are doing gake that. mègaŋlɔ be o. Counselors, Madzidzi me la, a Mawu soul ƒe is so amea gatrɔ precious. gbɔna You must eye reach egbe out to do ge ɖa ɖe mía ta everyone. fiflae If you are eye in the car Mawu park, ana be dziƒo nu aƒu ɖe anywhere dziwò around ye this Alpha nukunuwo, location, yayrawo, even the, katutuwo, the, the, the gbɔgbɔvɔ̃wo ƒe counselors have not dɔwɔna yiwo attended to katã you, le agbewo me lift la, up your wo hand. dome agblẽ le Yesu You are Kristo ƒe important. ŋkɔme. Megaɖo ŋku nɔmba dzi na mi Welcome ke into the family of God. bla asieke It vɔ is wonderful etɔ̃, to be saved. ɖekɛwo kple And it is ame ene, wonderful to ident- bla to be tɔ̃ vɔ nyi, identified with the bla body tɔ̃ of vɔ nyi. Christ. Nɔmba ya dzi nàto eye mía Give your ake ɖe name, mía ŋuti ale be mía a akpe ɖe ŋutiwò. give your contact Mawu address, ne yra wò esime ke nèkpɔtɔ le and anywhere you are radioa gbɔ watching esime ke nèle do globally. gbe ɖa elabe gaƒoƒo ya This is eli precious time ɣeyiɣi now. vevi aɖe ŋutɔ. Get involved. Don't be missed out. Nye ɣeyiɣi vevi aɖe yi ke ma atsɔe awɔ nu bubu aɖeke o negbe na gbedodoɖa Counselors, ko. please let's reach out to everyone, Mawu ne yra wò le afi ma. young and old. Mawu ƒe gbɔgbɔ kɔkɔe le gbɔwò gaƒoƒo ya me le do ŋusẽ o. It's glorious to be part of the body of Mawu ƒe gbɔgbɔ Christ. kɔkɔe ele gbɔwò le xlɔ nu wò. Global audience, please Kpɔtɔ nɔ get hadzoea gbɔ. the same thing done. Madzidzi me la, The mía ayi number dzi kpakple that you see on your gbedodoɖa screen now, tso Mawu ƒe you get amea gbɔ. connected through that. Fiẽsi ya, Mawu mato ŋutiwò ayi o. Eye wò gbedodoɖa anye The be number plus 2 mègato nunye 3 o, 4 xɔla, 9 1 se 5 nye ɣlidodo. 4 4 Nenye be eva 4 bubuwo 4 gbɔ la, 4 aƒetɔ, mègaŋlɔ be me o. 9 2 Nɔ gbea dom ɖa fuflae. Xɔla, 3 xɔla, 4 6 se 3. nye ɣlidodo. Counselors, Ne please eva reach out tɔwòwo to gbɔ la, these our wonderful brethren viwòwo gbɔ la, whom the Lord has brought mègaŋlɔ into be the me o. fold. Yɔe abe If you have not batsi been me wɔ ene. identified, please Do indicate ɣli nɛ so that you can be seen abe and you can be attended to. Kanani nyɔnu me ene. Understand you are precious to the Bie Lord. nane fiẽsi ya The angels are rejoicing ebe because of your yɔm decision tonight. ekema Great matɔ na wò. decision. Eye ma Glorious ɖe nu kaka decision. ko siwo menya o la afia o. And don't go yet because Fiẽsi ya the tɔwoe. rain of miracle is coming down. Wotrɔ ya nu yi After ke this, our Father in the mesusu Lord is o. coming back. Nu si ke mebu kpɔ o. And tonight Nu you are si ke going to meva have amegbetɔ testimony. yi ke nenye ƒe dzi me kpɔ o la, Tonight you are going to receive eyae your Mawu healing. le wɔwɔ ge na wò That le mountain fiẽsi in your ya. life must move. Wò ya ɖo to ko. Bɔbɔ ɖokui ɖe aƒetɔ la When gbɔ we are ko. attending to the con- to the Abe conference, aleke vi I bubu will ma advise ƒe you dzila bow down eto your eƒe head and dɔmetɔ ɖe begin to nu communicate with heaven. eye wòdo awu ʋlaya That nɛ tonight, Lord, let eye it be my wòkpɔ night. dzidzɔ kpakpli la, Mawu Tonight, akpɔ Lord, let dzidzɔ it be my night. kpakpli wò le fiẽsi ya. The night of Mawu total awɔ nyui na wò. emancipation. Xɔse wò negblɔ na wò be And our hallelujah converts, I mean, the Yehowa converts of the Lord, le nyui wɔ ge our nam le brethren who fiẽsi are ya. joining the church of the Lord, Awɔ nyui na wò godoo. Universal Church, Mawu la wɔ nyui na wò. Elabe nyuiwɔla gbɔe nèva. Yebe tome ku ebe Be alɔ meto ɖe eme o. identified. Tsã la, wò vodadawoe míaƒe nu vɔ̃woe klã mía kple míaƒe Mawu la dome, eye wòɣla eƒe ŋkume ɖo mí be ma aɖo to mí o. If I were you, Vɔ I would be esime ke praying nètsɔ now. agbewò na Yesu le fiasia, I will be waiting in alo esi ke nètsɔ anticipation agbewò de alɔme na Kristo, that at the power nèwɔ of the Lord tiatia will be roll down the yeanye miracles Yesu ɖeka ko tɔ, that I will not eya miss yome ɖeɖe my ko own. yeanɔ tsɔ yi ɖaa la, eye nèdo bayibayi na nu vɔ̃wo abe aleke Mawu ƒe amea gblɔe nɛa, mexɔe se be fiẽsi azɔa, mama meglia ɖe ɖa. Counselors, Hm, zã ɖe ya, let's dziƒo make sure be we ʋua attend la to va ga ɖe ɖe gbɔwò everyone. eye woaɖe agbawo to, woanɔ ɖe yayra, woanɔ ɖe katutu, woanɔ ɖe Tonight is my night. dɔyɔyɔ, woanɔ ɖe nukunuwo, woanɔ Tonight ɖe is my amlimanuwo, night. woanɔ ɖe nudzɔtsuwɔwɔwo I will not miss yiwo mele it. xexlẽme o la akɔ ɖe gbɔwò. I will not miss my miracle. Nakpɔ kaka gblɔ be, Mawu The ke nye power sia, that rose nyemekpɔ tɔgbi Lazarus kpɔ o. from the grave is Mawu ke nye available sia tonight. mahã. Elololo. Yi gbedodoɖa dzi. Begin to present your Mawu ƒe request amea to the Lord. ele mɔ dzi Remember the congregational song we gbɔna sang. kplɔ ta I must zã ɖe tell ya Jesus. Begin to tell Jesus now before our Father in the atɔli Lord comes up. Mawu ƒe yayrawo akɔ ɖe míaƒe agbe dzi. Egbe nye gbe lo. Counselors, please. Mawu dzra ɖo be yeawɔ nyui na wò. Atutu aɖatsi na wò. Atutu aɖatsi na wò ne fiasia. If you have not been attended to, could you please just wave your hand to those Xɔse ko. counselors around? Xɔ Mawu dzi se. Yesu gblɔ bena, miaƒe dzi megaʋuʋu nyanyanya o. Mixɔ Mawu dzi se. Mixɔ nye hã The dzinye greatest se. blessing you are receiving here Xɔ Mawu dzi is se le that fiasia. salvation of your soul. Xɔ Yesu dzi se. Nu si ke mate ma wɔ oa, Give the details. Yesu le klalo. Give the telephone number. Awɔe na wò. 11 digits. Let it be Nu si completed. ke alɔwò mate ŋu atsɔ wò le afi ma oa, Yesu le klalo atsɔe ava na wò. Nu si ke alɔ mate ŋu aɖe ɖa le lãme na wò oa, Yesu le klalo aɖe dɔléle ma ɖa le fi sia fi ke wòle be ɖo le lãwò me. Fiẽsi ya, xɔe se ko. Mègake ɖi le wò dzi me o. Mègake ɖi le wò dzi me o. And as you are giving your, your Mawu ya life le to the Lord lalam tonight, ko be remember egbewo neɖi tomorrow, ne yease. 3 p.m. Their special Mègake ɖi o. period is for Xɔ you. Mawu dzi se. Just at Yayra the le mɔ dzi back gbɔna na wò. of the Anyɔ dɔme na congregation wò. here by, your, by my left side. Axɔ na wò. Ave nuwò le fiẽsi ya. Le Launch Yesu her Kristo ƒe with ŋkɔ me. Jesus. And you will not be disappointed. You will be happy. Yesu menana nukpe nam o. Medoe kpɔ eye medze sii be Counselors, let's know Mawu ye nye xɔnametɔ. Xɔnametɔ vavã ye nye Kristo. I have not been attended to. Could you Nu please gãgãwo le raise dzɔdzɔ up ge le your Lome hand dua me le if fiẽsi you ya. are giving your life to Jesus Christ? Mele Lome dua ɖeɖe ko me o. Kaka yeƒe kɔƒekɔƒe yiwo katã ta ɖe eŋuti. Mawu le nu gãwo wɔ ge le míaƒe agbewo me. Etsia ya eɖo vɔ. Counselor, Xɔe don't se leave ko. anyone unattended to. Ele dzadza ge le madzidzi me. Yayra be tsia As the adza counselor attends to those newcomers, zã ɖe ya you are there. Be communing with Christ. le Yesu Because Kristo tonight ƒe the Lord ŋkɔ will me. remember you. Tɔnaƒetɔ be ɖo ŋku dzinye. Mawu nye ɖo ŋku dzinye le fiẽsi ya. Aƒetɔ ɖo ŋku dzinye. Le wò dɔmetɔtrɔ me la, Those who are ɖo ŋku far dzinye. behind and those who are towards the car park, please Wɔ let's dɔ to attend nye to nyawo ŋuti nam le every one of fiẽsi them. ya. Aƒetɔ, esu nenema. Mele mɔ kpɔm na wò. Ɖem. Nàxɔ nam. Aɖe wò. Axɔ na wò. As soon as you finish attending to them all, please Woadzi let us the ŋutsuvi. signal. Woayɔ eƒe ŋkɔ bena Yesu, elabena eyae la ɖe yeƒe dukɔwo. Fiasia ele klalo. Because tonight Menye be la ɖe wò le nu is vɔ̃ your me night. ɖeɖe ko ye o. Aɖe You wò will jubilate. le xaxawo me. You Aɖe wò will le ʋe rejoice. goglo ma yi ke me nège dzia akɔkɔ wò do go le eme. Yosef metsi ʋea me o. The counselor should Mawu round up ɖee. now. Let's all stand up. Mawu Okay, to we mɔ can see sia the mɔ dzi flag. kaka Our wòva father na is here wòzu already. amegã. Rise up. It is time to receive. Matsi eme o. Tɔe ne Mawu be nyematsi eme Praise the o. Lord. Hallelujah. My time has come. Gamea su azɔ. Personal. Gamea su na wò. Gblɔe gblɔe. Gblɔ na be gamea su From nam every sickness, be makpɔ vovo every tso infirmity, dɔléle sia dɔléle, every plague, lãmegbɔgblẽ kple lãme sia lãmegbegblẽ ɖe sia ɖe, dɔvɔ̃ sia every dɔvɔ̃, satanic attack, Satana be dɔwɔnɔ katã. personal Mavo emancipation tso is katã coming your way. si me. Where Wɔna are be you? ame You know, ne xɔe sia. you have to Nɔvinye, personally tika wò ɖe. understand Ele be nase gɔme be that ɖe this time gaƒoƒo ye of tututu ya prayer yi ke míatɔ is do gbe ɖa ya. particularly for you. Tawoe wole And gbea then dom ɖa as ɖo you tɔxɛ. hear the final Ne egbe se amen, amen mamlɛtɔ you ko la, check up yourself, do ɖokuiwò kpɔ you have been healed. akpɔ be edo avɔ, You have been delivered. akpɔ be yevo. Speak the word Gblɔ only. nya ɖeka ko I will be healed. eye nye lãme la sẽ. You have any challenge? Xaxa You ɖe lay le one dziwòa, hand da asi ɖe afi ke le where you ve have wo the ma. challenge, Fi ke le then ese you veve le ya, raise up the other da asi ɖe afi hand ma ye nakɔ instantaneously, asi velia immediately, ɖe the dzi. power of Enumake the ya, Lord Mawu ƒe will work in ŋusẽ your life. age ɖe agbewò me. Are you ready? Esɔgbea, Heaven is ready for you. dziƒo ya Father, dzra ɖo ɖe ŋutiwò. Fofo, in Jesus' name, le Yesu ƒe ŋkɔ me, we thank you already. míeda We akpe na wò glorify koko, you already. We give míedo the ɖe dzi praise koko, to you míetsɔ already ŋutikɔkɔe na for wò koko what ɖe you're dɔ doing si in ke every life ele right wɔwɔm le now. ame sia ame ƒe agbe me Here at the gaƒoƒo ya me. Alpha location, Le teƒe si ke míele all se Mawu nya over tsoe, our country, le every míaƒe duwo congregation katã where me, we're connected afi together, sia fi yi ke wole those who se are ŋkɔnye le, individuals and le they're connected, emɔsenuwo dzi, all radiowo dzi, over telewo Africa, dzi, le beyond Afrika duwo Africa. katã me, Lord, I Afrika pray duwo right godoa, now, medo I gbe ɖa send fofo le be forth Yehowa, your o emancipation, dɔ your healing vovo to everyone kpɔkpɔ in ɖo ɖe ame Jesus' sia ame ƒe agbe name. me le Yesu ƒe ŋkɔ me. To their blind eyes, Ŋku yiwo open their gbã la, blind eyes. ŋkuwo ne ʋu le fiẽ The sia. deaf and the Eto yiwo dumb, ku, aɖe yiwo release toa, them. They will aƒetɔ hear and speak ɖegawo in Jesus' woase nu, name. aɖewo ne ƒo nu ƒo le Yesu ƒe ŋkɔ me. Swelling Nutete anywhere in the le body. afi sia afi le Lord, I lãme pray na mea. your mighty Medo gbe ɖa be power will ŋusẽwoa display ne that ɖiɖi swelling wòaŋɔ nutete will ma be totally eye healed in nutetea ne Jesus' bu ɖa le afi ma name. le Yesu ƒe ŋkɔ me. Cancer Cancer be healed in medo gbe ɖa bena Jesus' name. vɔ na amewo ƒe agbe me le Yesu ƒe ŋkɔ me. Whatever stage of the Meka cancer, cancer abe ɖoƒe yi whatever wòɖo fifia o. pain, Meka whatever you are going through nu now, ka ke me I tom nèle send fifia o. forth the Medɔ healing stream Mawu ƒe into your body. dɔyɔyɔ ƒe ŋusẽ ɖo ɖa lãme na wò. Be healed Xɔ in dɔyɔyɔ Jesus' le name. Yesu ƒe ŋkɔ me. Those who are lame, Ame yiwo tsi teƒe ɖeka, those who have broken ame bones, yiwo eƒu ɖe ŋe le atame those na who mi have one alo abɔ me na leg mi, shorter than the ame yiwo other, afɔa ɖeka kpokpui one le velia arm gbɔ, shorter than the other, abɔ ɖeka kpokpui le nɔvia gbɔ, stroke, ame yiwo arthritis, katã be ye healed tension in be dɔ, Jesus' tsapetsape dɔ le mia name. lém la, mi xɔ dɔyɔyɔ le Yesu ƒe ŋkɔ me. Bad eyesight, Ame yiwo dim le nu kpɔm eyesight, flufluflu total alo nu blindness. kpɔm fliflifli alo I ŋkua pray ŋutɔ for tsi you keke right now. medo gbe ɖa ɖe mia ta Receive be mi your xɔ sight. miaƒe nukpɔkpɔ. Those blind eyes, Ŋkuawo ne I ʋu command na you, mi. be Ŋku open yiwo and gbã see mede bright se na mi be mi clearly ʋu now fiflae in miakpɔ nu Jesus' name. tseketseke le Yesu ƒe ŋkɔ me. Lord, Aƒetɔ, nu ka ke nye xaxa, nu ka ke nye dɔlélea, nu ka ke nye lãmegbegblẽa, medo gbe ɖa be Aƒetɔ wɔ nukono le ame sia ame ƒe agbe me. Naka asi wo gaƒoƒoea me le Yesu ƒe ŋkɔ me. Le ɖusi dzi, dɔyɔyɔ ne yi edzi le ŋkɔ va va kɔ ɖe ŋgbodome. Nukunu kple dɔyɔyɔ neva me le miɔ kpa dzi. Katoto kple nukunuwo neva me le Yesu ƒe ŋkɔ me. Ame yiwo katã le ɖo tom le duta fika ke mi le gaƒoƒo ya me la, miwɔ ɖeka kpakple Kristo ye Kristo be nukunuwo yebe dɔyɔyɔ, yebe gaɖeɖe ne ge ɖe nye aƒe agbe me. Aƒetɔ ɖo kpe dzi le ame sia ame ƒe agbe me. Akpe na wò be eva me le Yesu ƒe ŋkɔ sese ma dzi medo gbe ɖa le. Do ɖokuiwò kpɔ, do ɖokuiwò kpɔ, do ɖokuiwò kpɔ. Nukunua eva me na wò. Aƒetɔ la ana aɖi ɖase le Yesu ƒe ŋkɔ me. Do ɖokuiwò kpɔ. Elabena Mawu ƒe ŋusẽa ɖiɖi ɖe dziwò. Megblɔ na wò xoxo va yi loo be eʋua Mawu va ga ɖe ɖe gbɔwò eye nukunuwo le eme vovovovovo. Woɖe agba kɔ ɖe gbɔwò vɔe. Woɖe agba nukunu ƒe agba kɔ ɖe gbɔwò. Tsɔ tɔwòa le eme eye nàtso aseye nàkpɔ dzidzɔ kpakple mí. Eye ne ele na wò alea, nu ɖeka ko nawɔ. Nɔmba si ke mína fifia, 90 ɖekɛ kple ame ene, 39, 39 nyia le dzidzɔ ya me la, yɔ ɖeke be nɔmba ne nàtsɔ wò ɖaseɖiɖia tsɔ ɖo ɖa le afi ka ke nèle lome be kɔnɛawo katã me alo dzogoeawo katã dzi kple lome be gbɔlogoewo katã. Mitsɔ miaƒe ɖaseɖiɖiwo ɖo ɖa. Xɔe se le dziwò me be mehaya. Gblɔ le dziwò me be mehaya. Gblɔ le dzime be evɔ. Dɔlélea vɔ, nukunua vɔ, kplibɔkplibɔ be dɔ, atansiɔn be dɔ mɔ katã wonu so le agbo me. Zã ya me ya ne Mawu wɔ nukunu ya na wòa, menye mewɔe no hã. Nukunua va me. Nu ɖeka ko na wɔa, yɔ ɖeke be nɔmba yi ke mina fifia, 93 ɖeke kple ame ene, 34, 34 eye natsɔ wò ɖaseɖiɖi, natsɔ ɖaseɖiɖi woatsɔ ɖo ɖa 93 04 38 38 dzi eye mía katã míakpɔ dzidzɔ atso aseye kpakple wò, elabena Yehowa ewɔ nu gãwo le wò agbe me. Le Yesu ƒe ŋkɔ me, do ɖokuiwò kpɔ eye nàyɔ ɖeke be nɔmba yi ke mína fifia atsɔ ɖaseɖiɖi oa ke tsɔ ɖo ɖa. Mawu neyra wò. The authority has been released. If you are lame there, you are sitting on wheelchair, get up. You are no more for wheelchair. Check it, check it. This is the time to check it. The miracle power is there. The raw miracle power is there. Receive your own. Receive your own. Receive your own. And as you receive, come forward to come and share your testimony. The power of the Lord is still working. The Spirit of the Lord is moving. Receive your own. Receive your own. Receive your own. And as you see you have received, come over for your testimony. Join the brethren there, sharing their testimony, so that you can be interviewed and then you give your testimony. Check yourself. The miracle power is still there. Nukunua edzɔ. God is still performing the miracle. Mawu na be nukunua va eme. Don't carry your problem back home. Mègatsɔ wò agba yi aƒeme o. The liberator is right there with Eye you. nukunudɔwɔla le Check teƒe it. sia kpli wò. Do ɖokuiwò Check kpɔ. it. Do ɖokuiwò kpɔ. Check yourself. Do ɖokuiwò kpɔ. Check yourself. Do ɖokuiwò kpɔ. The converts, don't forget Dzimetrɔlawo that mi tomorrow, gaŋlɔ lunch hour be with Jesus be etsɔ la at the counseling stand míado go. by my left side behind there, 3 o'clock. Míado go. Wotrɔ ga etɔ̃. Say, check yourself. Eya ta The do miracle power ɖokuiwo is still kpɔ. flowing. Nukunua edzɔ, nukunua ele dzadzam. Nukunu le sasram. Mido mia ɖokuiwo kpɔ le tsɔtsikpawo me le miaƒe teƒe vovovowo. Afi sia afi si ke mie le se mawunya le la, mido mia ɖokuiwo kpɔ le afi ma. Remember minister conference Dɔwɔlawo ƒe continues bɔbɔ la tomorrow by 7 ayi a.m. edzi etsɔ at the Holy Ghost ga adre Church. tututu le míaƒe tsɔtsikpa vovovowo me. Eya ta míekpe mia dometɔ ɖe sia ɖe miakpɔ gome le wo If you katã have me. testimony now, you have been interviewed, come forward, come to the Eye ne front. ɖaseɖi le mia si la, miva ɖi miaƒe ɖasewo. Yes, let's begin to listen to the testimony now. Míase ɖaseɖiɖiawo. The testifier should begin to come forward. Ɖaseɖilawo nova ŋgɔ ne míaxɔ ɖaseɖiɖiawo. Praise the Lord. Mo yin Ọlọ́run lógo fún ohun ńlá tó ṣe fún mi lánàá. Nírú àkókò bíi eléyìí ni ìyanu tèmi ló tẹ̀ mí lọ́wọ́. Ìyanu tiwa náà Ele ló tẹ̀ woƒe wá lọ́wọ́. Yoruba gbea do. Ọlọ́run Kúmúyì ṣe bẹbẹ nínú Ebe ayé gbɔ mi. va gblɔ na mía aɖe Ohun gɔme tó ne ń mi. já mi láyà, ó mú un kúrò. Ojú ọ̀tún mi yìí kò fi ríran bọ̀ ó là sílẹ̀ ẹni tí ì bá sọ fún lè mọ̀ pé kò rí nǹkan kan. Èkejì tí ìmáléjì ń gbò pé mo rò pé bóyá wàhálà èké ẹsẹ̀ yìí tó ti fọ́ ó tún fẹ́ mu ó tún wò bàìbàì. Ìgbà tó di àná méjèèjì fẹ́ dàbí ó fẹ́ kọsẹ́ tí ì ní rí nǹkan kan mọ́ mo ṣá lọ lie down. Ìgbà tí bàbá wa wàásù fún wa tán tí wọ́n bẹ̀rẹ̀ sí í gbàdúrà fún wa nípa ìwòsàn. Mo rí i pé ọwọ́ tí mo gbé lé ojú ọ̀tún tó ti fọ́ yẹn ọwọ́ kan wá ìmọ̀ ibi tí ọwọ́ yẹn ti wá ó dẹ̀ yọ ojú yẹn jáde ó wá fi sí ọwọ́ kejì rẹ̀ ọwọ́ yẹn funfun gbòò ìyẹn ni mo rí kẹ́yìn àtúnfìgbà tí wọ́n ní tá bá gbọ́ àmì tó kẹ́yìn ká máa yẹ gbogbo ara wa wò pé ọlọ́run ti ṣe é kó tó di àkókò yìí ilé oògùn méjì ni mo lọ lọ́yọ̀ọ́ state tí wọ́n sọ fún mi pé iṣẹ́ abẹ ni màá ṣe ó sì ń bà mí lẹ́rù pé torí wọ́n ti sọ pé anything láti àkókò yẹn ló lè jì sínú tí ò ní rí nǹkan kan mọ́ tí ó jì sínú pátápátá ìyẹn ni ò jẹ́ kí n ṣiṣẹ́ abẹ wọ́n fún mi ní gíláàsì tí mo fi ń dé ojú síbẹ̀síbẹ̀ pàbó ni gbogbo ẹ̀ já sí ṣùgbọ́n ọlọ́run Kúmúyì owó mi sẹ̀ mo ríran kedere o hallelujah ojú méjèèjì ti ríran o mo lè rí gbogbo ohun tó ń bẹ láyìíká mo lè ráwọn tó wà lọ́nà èjì ẹ̀yin olúwa lógo praise the lord. Praise the Lord. Woakafu Aƒetɔ. Our sister testified that Mía for the nɔvinyɔnua past ɖe six ɖa years, ɖi ɖase be she ƒe had ade ya blindness in the left, in the right eye. yeƒe She went ɖusi completely ŋkua blind in the egbã right keke eye. yemega nu kpɔm kple Later, yeƒe the, ɖu- the second eye, the left nuɖusi eye, ŋkua she o started having partial vision. eye But by le the time she megbe la came here yesterday, yemegale nu kpɔm nyuie she tututu felt she eye was tsɔ even ye va la losing the vision in the left eye. ebe Prior to this, ye be she, when she ŋku went to the hospital, she was advised to ye be miɔ be undergo ŋkua hã surgery dzo in the eye woto nɛ be eyi left kɔndzi eye la that when be she yewoawɔ started seeing woawɔ dɔ partially, nɛ le she had emiɔ be ŋkua elabe glaucoma, ele nu kpɔm flufluflu which glaucoma led to the glaucome blindness of the right eye, ye and the same gbã ŋku glaucoma nɛ. in the left eye. That was why they wanted to operate on her. And she feared she was going to lose Eye ele vɔvɔ̃m be the two yeƒe eyes. But ŋkuvia to the glory katã of God, da agbã na yesterday, ye. To Mawu ƒe while ame the veve me man la, of God was esime ke praying, Mawu ƒe amea she le said gbe dom she ɖa egblɔ felt bena an, a hand ebe yetsɔ eƒe touch asi her right eye, that's the blind one, tsɔ the tsɔ completely ŋku blind one, eveawo katã and that eye was plucked out of the socket. eye yeƒe ŋku ma And then, edo after the prayer of the man of God, eye nane do go le yeƒe ŋku ma waited me for eye the last amen. le mɔ But ƒe she amea ƒe discovered gbedoɖa that ƒe she yidziyi could la not yenɔ te open her eyes. yenɔ te Immediately after le the ame last mamlɛ amen, ke she tried yenɔ te everything she la could. She couldn't le ame open any mamlɛ of me the two la eyes. yekpɔ She ye mate started ŋu aʋu patting eƒe her ŋku o eyelids with her fingers. eye ye But after tsɔ about alɔ 10 tsɔ minutes, le she opened her tsu eyes godzu yeƒe and ŋkua tsuku the yeƒe two ŋkua eyes started seeing eye very mi clearly. mintsi wo megbe la Praise the ye Lord. ƒe ŋkuviawo We katã are le going nu to kpɔm test her nyuie now to find out. eye míadoe kpɔ kpɔ be nya si ke wogblɔ Praise le the Lord. teƒe ma kakafu na aƒetɔ Hold this. No, no, with this completely. wotsɔ ŋusɔ tsɔ ŋkua dzi nɛ Kilele. nu ke le asi nye ya ebe nuŋlɔtsi bik nene yɔ Praise the alɔvi Lord. nene yɔ ebe ame atɔ̃ kakafu na aƒetɔ For the Lord. miƒo asi kpe na aƒetɔa The Lord is doing great things at this Mawu wɔ nu GCK Global gãwo le Crusade. dutoƒomɔ You nyakaka are sia going me to testify as well. mía aɖi ɖase As you listen to the testimony of eye others, ne we le are ame expecting bubuwo your be now. ɖase ɖiɖiwo sem la wò hã nàɖi ɖase. Emancipated people of God, praise the Lord. Vovomeawo kafukafu na aƒetɔ. Praise the Lord. Kafukafu na I'm here aƒetɔ. to testify to Meva the ɖi goodness of ɖase God in ku my ɖe life and Mawu in my ƒe family. dɔmenyonyo le nye I am agbe me Sister kple nye Grace ƒomea be Elegbede from Badagry District. me What the woyɔ Lord ŋkɔe has be done for me Sister is very Grace. great in my life. I'm here with my liberated Meva child. gba kple Last year, ƒe si ke 2021, va I yi tried la all I could do because the doctor diagnosed ovarian cyst Dɔkita and to they nam said I had be to go through operation. be And woada without wɔ the dɔ na operation, hafi I ma won't be dzi able vi. to give birth to any child. Eye But ne wowɔ with dɔ na faith, megbe I la, connected to nyemagate GCK. ŋu adzi And vi o. August last year, Eye I took in. And I pray to God that, Lord, if you can preserve this pregnancy, because before then I have series of miscarriage three times. Then I pray to God that, Lord, Eye if you medo can gbe na preserve this aƒetɔ pregnancy for me ne and nète you na give me bena the grace to carry efu this baby, sia I'm going to praise you in the nɔ presence of multitude. That is nɔ why I'm ƒodo here me nam tonight la to give glory to God of GCK. ma I thank matsɔ God for ɖevia preserving this pregnancy akafu and wò May ŋkɔ edition this year, I put to bed a bouncing eye baby girl and we name her metsi evi Liberation. Praise nyɔnuvi the emelé ɖe Lord. asi eye metsɔ le Mawu Praise kafu the Lord. woakafu aƒetɔ Praise the Lord. kakafu na aƒetɔ She lost three pregnancies efɔ fu within zi tɔ̃ kpata two years. efua ege And that time she had eye eyi ma me la ovarian cysts, and the doctors told her she had habitual abortion, habitual abortions. woto le be The fu gege pregnancies she was losing. She ye lost one le at one dom ƒo and a half nɛ months, another one 2.5 eye months, another one at 4 months. ebu la And she ne was ne supposed gbe to fu undergo ekpe a ge na surgery so that she could wowɔ retain dɔ nɛ the pregnancy. be woawɔ dɔ nɛ be But to the efua glory of wòate ŋu God, she anɔ anyi connected to gake to mɔ GCK. be ame ve me la She kpɔ gome developed le her faith, she GCK believed ƒe God, trusted dutoƒomɔ God, nyakaka me and the power of eye God Mawu ƒe ŋusẽa touched her. ka She asi stayed eya for ma six ŋuti months before she could even get pregnant. eye anɔ But anyi after ƒea dzinu amade the hafi series wòafɔ fu la of le attendance to GCK, esime the ke power wòkpɔ of gome le God touched dutoƒomɔ her. nyakaka mea She Mawu got ƒe ŋusẽ pregnant ka August asi last eŋuti year. eye This year, May, she got wòfɔ the fu le baby dzi and she eƒe named the ɖetoa me baby eye ƒe ya ƒe after dzinu atɔ̃lia me la GCK Edzi vi. Liberation. So the baby's name Esia is nye Liberation. dzi Praise the Lord. eh, dzisike Now we ƒe have to go online and ŋkunudɔwɔnawo get testimony from míayi online. ɖe dzidzimɔkpɔnuwo The Lord is dzi working míaxɔ globally. ɖaseɖiɖi tso afi ma. Indeed, the Lord is doing great things all Mawu over the le world. ŋgã And wɔm we le bring xexea you this katã live godoo me. testimony from Addis Ababa, Ethiopia, Míaxɔ coming up on your screen ɖaseɖiɖi now. tso Addis Abeba. Greetings, everyone. Nu This is from Ethiopia. Our brother mía nɔviŋutsua Tata Yadata wants us to honor the Lord for what the Lord míada has akpe na done for him. Aƒetɔ le nu si from ke Addis Aƒetɔ wɔ Ababa, nɛ Ethiopia. le Ethiopia ƒe dua He is me. going to tell us from what the Lord has said to Agblɔ him nu si through ke this Mawu wɔ nɛ la global na mí crusade. le He dutoƒomɔ came to nyakaka gã visit, he sia me. didn't know anything before that, but the Lord has touched him and transformed Eva his va life. va Let srã mí us kpɔ hear menya what naneke he's- ku ɖe he has to dutoƒomɔ say. nyakaka ŋuti o ye Aƒetɔ aka ስምህንና se ŋuti. እግዚአብሔር ያደረገልህን ትናገራለህ። ውጠታ ነጋሳ ይባላል። እሺ እዚህ ሲመጣ በጣም አስቸጋሪ ነው። ማታ ስተኛ እንቅልፍ የለም። እንትን በ- በገመድ ማሰሬ ነበር ለመግደል ማለት ነው። አሁን እዚህ ሲመጣ በጣም ደስታ- ደስተኛ ነኝ። ሁሉም ነገር በእኔ ላይ እ፣ ተከለክሏል። እዝ- የእግዚአብሔር እጅ እዚህ አለው። የቅባት እግዚአብሔር እዚህ እዚህ ቤት አለው። ስለዚህ እኔ አሁን ካ- እዚህ ሲመጣ ድረስ በሰላምታ ሲወጣ በሰላም ሲተኛ በሰላም ምንም ችግር የለም። እግዚአብሔር ከኔ ላይ ያለ ሁሉም ነገር ተነቅሏል። እ- እዚህ አዲስ አበባ አካባቢ ነኝ፣ ጥበቃ ነኝ፣ እ፣ ሜክሲኮ አካባቢ ነኝ። ስለዚህ እናንተ ጋራ ያለ እግዚአብሔር ትልቅ ነው፣ ኃያል ነው፣ ንጉሥ ነው፣ ሁሉም ይችላል። እ፣ ዕውሮችን ይፈውሳል፣ አንካሶ አንካሶች ይፈውሳል። እኔ በጣም ደስታ- ደስታ ነኝ። እ፣ በኮንፈራንስ ላይ እ፣ ትልቅ ነገር እግዚአብሔር ደር- አድርጎኛል። ስለዚህ በጣም ይመሰግናሉ። ያላችሁ ቦታበት በጣም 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 እ፣ ምስጋና ለእግዚአብሔር ይሰጣለሁ። እኔ ጉተታ ነጋና ነኝ አልኩ። Brother Gutata Nagasa wants to honor the Lord. He says before he came to this place, he was Hafi ya- trying to yava commit duto suicide because kumɔ he has nyakaka been la suffering from depression, worry about so many things about his life, his family. Ebe ta But he ye le came tame bum eye once tsaka le during ɖokui me the le global elabena crusade, kuxi and geɖewo then le ye dzi ye he ƒome ƒe received agba hã le an ye dzi. encounter which transformed him. He received a joy he cannot Eye even esime ke explain wòva through the dutoƒomɔ nyakaka salvation me la, process. And ale then si ke ye after tsaka that, le ɖokui me, he started to ye get megale new ɖokui hope me o and la, joy. Now he's meganya not be even ame ye thinking nyi o. about killing Ke himself esime ke wòkpɔ anymore. go le He dutoƒomɔ started to nyakaka mea, work again at the le security gbedoɖa megbe la, around this dzidzɔ area, gã aɖe ge and le ye life me is, he has eye trɔ begun gbɔ his va ye life ɖokui new me. Yekpɔ again. be He ŋutifafa wanted ɖe to ʋua thank enɔ the le Lord of le ye me Pastor Kumuye on eye this global crusade. Mida akpe The na Lord has touched him and Aƒetɔ transformed him. He le has dutoƒomɔ received his nyakaka si ke le salvation me va and kple also deliverance from the Pastor spirit of Kumuyi depression. eye He wòtso wants kae us to le thank tete everyone ɖe for anyigba that. kple tsakatsaka Indeed, ƒe we give thanks gbɔgbɔ to God for great vɔ̃ things ƒe He fuɖeɖeame is si me. doing. And then we have another testimony coming up now from Calabar. But before that, we have this one coming from Míaxɔ Oyebamiji Joshua. He wrote in from the YouTube. He said he míaxɔe was tso involved in an accident YouTube about 9 months ago. eye wòwɔ And accident because of dzinue that, he ɖewoe couldn't nye stand siawo up, yemate he ma couldn't tsi te o sit, he yemate ma couldn't nɔ anyi o defecate, he couldn't yemate do a ma lot wɔ of things. And so he wɔ was naneke o admitted eye to a male surgical ward of the wokplɔe University of kɔdzi Osun State Teaching Hospital, le and he was scheduled for kɔdzi his gã surgery eye next week Tuesday. wowɔ And so dɔ he was na ye advised by his aunt to braɖagbe va connect yi to the global eye crusade. woto nɛ And he bena connected to the global yenenɔ crusade kɔnɛte on na the second dutoƒomɔ day. nyakaka And le after ŋkeke the prayer velia of the dzia man of le God, mɔ ƒe ame gbedoɖa to megbea celebrate and to let us know what God is eye doing, on the third mía day, yana he rose up from bed le ŋkeke by etɔ̃lia himself, dzi la ye ŋutɔ ye unassisted. tsi He te went le to defecate. yeƒe He can see. aba dzi He ame can aɖeke stand. All mate he could not mekpe do, ɖe ye ŋuti he o can now ya do. te ma nɔ Indeed, te it ya te is ma a bɔbɔ celebration nu si ke of yema yemewɔna emancipation. I will tsã o la take you ye le to wɔm azɔ Calabar for this eye wonderful míase testimony coming up ɖaseɖiɖi now. sia tso Kalaba. Praise the Lord. Woakafu Aƒetɔ. My name is Daniel Ŋkɔ nye Eja. Daniel Eja. I not a member of Deeper Life, Nyemenye Deeper Life but ƒe hamevi o God ke did a miracle Mawu wɔ in my nukunu family, in my le nye life, agbe me, in le Deeper mía Life. ƒomea me, le Deeper Life It ƒe happened that hamea me. sometime last year, Eve me be ƒe ɖe around ƒe ke va yi la me la, October, le like that, dzinu ewolia me, this my little child I'm carrying e was vi si ke me asthmatic, mekɔkɔ enye and then it became a trouble asthmatic to us. eye va le That we take the edɔ va child to le hospital. efu ɖem nɛ ye kɔ ye kɔndzi Even the general hospital, eye mekɔ ye kɔndzi And gã eye they did all they could. They flushed. They are the one that carried the test that confirmed that it's asthma. wogblɔ be Before then, we have asthma le fu ɖem given the nɛ child injections. eye The wodo doctor abi came, nɛ eye tried to see dɔkita how he could handle everything, kpɔ but ale si ke to wòakpɔ no ɖevia avail. gbɔ ke naneke mele nyuie o And then we eye could not emegbea sleep. Also, mía hã míete we le alɔ̃ buy dɔm o hard drugs with high amount of money. Yet, eye mi it was ƒle not atike moving at all. geɖe gake naneke And then I mele was dɔ like, ɖo well, what will I do? eye nu ke míawɔ Can I make the child to live? ɖe If the mía child want to die, can I ada help the child not atsi to die? ɖevia wòaku alo But God megakua is ke faithful. Mawu la enye teƒewɔla And I told God, I said, well, eye I know metɔ that na if Mawu this one menye die be now, ne ɖevi sia kua this one have made heaven. ela yi ela yi dziƒo But ke you said in your word wògblɔ le wo that nya I la shall me not bena cast my young early. bena And then I relaxed there. ye mana be Say, when God, ɖevi ɖevi be ku take me control. dzɔa dzi na Let ye o your will ke be done. metɔ na Mawu be ne xɔ ŋkɔ na nu sia nu be Suddenly, nu si ke nye be The lɔlɔ̃nu neve eme retreats came on. eye think that was April. And my family have to go. My wife have to take the two children to that retreat. eye This one also was woda having severe esrɔ̃nye cough. esrɔ̃nyea The eda same period while this kplɔ one was ɖevi having vegɔa woayi the ɖe asthma takpekpe trouble. eye ɖevi vegɔa The hã le cough here, when kukpem this one ele cough, kukpe ele kpe it kum will, ŋutɔ you will, you will atraɖie pity him because eye ne his eyes will like gush out. Eh, You ne see ne tears ku coming out kpea from his eye. The child will cough ne constantly, ne ne consistently. ku kpe le gbɔwòa ɖevia be You nua will, ŋu zi nɔ you ele pity si the be child. If I am eating at eye that ne time, I ne will, I will be so weak. That was what was happening eye nu during sia that ye time. And this one dzɔ too, le yi ma me when you give him food, this one I'm eye carrying here, ɖevi the si ke baby, kɔkɔ la ne is wòne nuɖuɖu la 1 year, 10 months now. When you give him food ne wòne to nuɖuɖu eat, woaɖu la he will throw up every food. ela tru nuɖuɖua katã edzo I nɛ have a picture I snap in my phone of how the child looked like because he was looking like somebody who eye is die, ready eye to die. ɖevia le abe ame ke da ku He will vɔ give you ene anything you give him, give him water, he will throw up. eye ne You wòne will tsi see wo nu everything you hã are giving la him that he's throwing up everything. etru And nɛ in the night, we are not sleeping. eye The zã mea kind yeƒe of dɔ breath, alɔ he's struggling with breath. If the child stay close to anybody, the person will pity the child because of the way eye the child ne is breathing. ɖevia You hear ame ɖe kru, va kru, kpɔ ɖevia kru, la kru, kru, wɔ kru, ne ɖevia le constantly gbɔgbɔm like la that. wòna nɔ se kru But when they went to that retreat, eye the esime ke first yewo day yi takpekpe in ma that retreat, ŋkeke gbãtɔ le takpekpea mea I was not there, but my wife told me Nyemenɔ that afi when mɔ they la served the first food, that esime the ke child woma ate. When the nuɖuɖu child la ate that food, gbãtɔ la the ɖevia ɖu child nua ate normal as if there is nothing. ɖevia ɖu nua abe naneke But mele this wɔm one ne too, the same ebe thing. velia No hã cough, ɖevi velia hã and they ɖu were nu there. eye She was kpẽ like, aɖeke megale kpẽ let aɖeke us see kum whether it is the noise o of the environment. Maybe after the program. eye le ɖoɖoa Then after megbe the la program, le ɖoɖoa she came megbe back. egbɔ va Everything aƒe remained the same. nu sia As nu la God has made it eɖɔ to ɖo be. eye Mawu Everything wɔe changed nu sia nu as God trɔ healed the child. eye Now ɖevia this child Mawu is yɔ healed dɔ till now. ɖeviawo ɖevia ye nye This sia child has been healed. ɖevia And ekpɔ this one dɔyɔyɔ healed. eve hã And that's why we evelia are hã here to kpɔ testify to the dɔyɔyɔ glory of míeva God. mi And míaɖe our ɖase prayer na for the Mawu ƒe man of God, tsikɔkɔe Pastor W. eye Kumuyi, mído gbe is ɖa be that Mawu ƒe the grace amea of God in his life will not be in pasɔ vain. kumɔyi la That strength he's using Mawu to ƒe tour the ameveve whole si ke le nation, dzi la Ma That strength he's dzodzro. using to tour everywhere, Eye go the world. eye na le xia He katã will kɔ not ne lose his reward in heaven. Eye In ma Jesus' mighty name. ebe we pray. fetsua na do kpo xɔ le And dziƒo. for that prayer, we Amen. all say amen. Míawo katã míegblɔ amen na gbedodoɖa We sia. have Buki, who also sent this on social media. Buki says, I prayed for a permanent job position. Ebe during the nɔvia last le gbe month's dom global ɖa be crusade. ye le gbe dom na God dɔkpɔkpɔ answered. Mawu And tɔ na ye. Buki also prays Eye more tsã grace eda akpe to na Pastor Dr. W. Mawu F. yebia Kumu. ameveve Finally, geɖe before we na return to the moderating Pastor pastor, Kumuyi. we have this one Eye coming from míexɔ esia YouTube. tso YouTube. Eme wrote, Eme wrote. I thank the Lord Meda akpe na for the Aƒetɔ challenges I ɖe had over aɖikawo 5 years si ago. ke va dzinye After le the ƒe anointed minye ƒe prayer atɔ̃ of Pastor esia Dr. W.F. esime Kumuyi ke and the Mawu va me final asi amen, ami na do I gbe ɖa got le ame my mamlɛ la miracle. mexɔ nye Praise nukunu. be to the Lord. Woakafu Aƒetɔ. We will return to Míatrɔ yi the ɖe moderating pastor, and when we return, we have more testimonies. It's back to the Míatrɔ yi moderating ɖe pastor. Sing the praises unto the Lord. míayɔ hadziha wa kafu Mawu na mí vie. Amen. Let's rise up as we bless the name of the Lord. Amen. Rise Mina up, bless the mia name mia of the Lord for mina what he has míatsi done te tonight. míakafu Mawu le nu si ke wòwɔ na mí Just wòtrɔ worship ya la his ta. name. Give him Mikafu the eƒe glory. ŋkɔ. He Mitsɔ has bubu done nɛ. us well, Ewɔ He nu has healed nyuie na us, mí. Eyɔ dɔ mí. saved, Eɖe mí. delivered. Etsuka mí. Glorify his name. Mikafu eƒe ŋkɔ. Let's commit our father in the Lord to the Mina hand of the Lord. míatsɔ míatɔ gbɔgbɔtɔ That aɖe mɔ tomorrow ƒe is asi me. another day. Etsɔ nye The ŋkeke Lord will renew bubu. his strength. Mawu nedo ŋusẽ. Commensurable anointing for tomorrow's Eye program. netsɔ will be nesi ami released tɔxɛ upon nɛ him. netsɔ be ɖoɖoa. In Jesus' Le name, Yesu be we kɔme pray. míedo gbe ɖa le. Heavenly Father, we bless Dziƒo and Mawu worship your míekafu name. wò, míesubɔ wò ŋkɔ. We appreciate you because you have done Míetsɔ what money akpedada na wò cannot do, elabena nèwɔ nu si what ke medicine ga cannot do, what mate ma doctors wɔ na cannot mí o, do. nu si ke You have dɔkita done it mate for ma our wɔ na people. mí o, wò We nèwɔe na wò appreciate you, dukɔa. Lord. Be Míetsɔ thou bubu na wò magnified in eye Jesus' míetsɔ name. akpedada na wò le Yesu be Lord, we ŋkɔ are me. praying Aƒetɔ mído gbe ɖa that your servant will be bena wò anointed for dɔla la tomorrow's program. si ami nɛ tɔxɛ netsɔ That be ɖoɖoa mighty miracles bena nukunu will take place tɔxɛwo tomorrow neva eme in the tsɔ name of le Jesus. Yesu ƒe kɔme. We pray that as we go Eye mído tonight, gbe ɖa bena mí le your dzodzo presence wòtrɔ ya and la power will go wò with us. amegbɔnɔnɔ kple wò ŋusẽ Grant ne us journey nɔ gba mercies kple mí. back to our respective place of abode. Eye ame sia ame Thank you, eƒe Lord, nɔƒe because you have dedie answered. akpe la be nètɔ na In mí. Jesus' Le name, Yesu ƒe we kɔme pray. míedo gbe ɖa le. Amen. Don't let the convert forget Tomorrow by Dzimetrɔlawo la 3 wò tsɔ o'clock in wòtrɔ that gatɔ le excellent Nigeria la, section, they are going to have the mɔwoa lunch do go. hour with Eye Jesus. tsɔ ga adre la, And the global dɔwɔlawo crusade be continues bɔbɔa tomorrow. ayi edzi. Dzotoƒomɔ nyakaka agayi edzi etsɔ. Here in the Alba location in the evening, in the morning, we are going to have the ministers' conference at the usual place, the Holy Ghost Fire Ministry Eye Church, tsɔ ŋdzi ŋdzi just la, very close to dɔwɔlawo us bɔbɔ here. ayi edzi le tsɔtsi And as kpawo you me. do, the Lord will Le bless míaƒe you in subɔsubɔ ƒe Jesus' name. vovovoawo eye Thank you Aƒetɔ la very yra much. mi le agbɔsɔsɔ Good me le night. Yesu be ŋkɔ me. Eye wòtrɔ ne nyuie na ame sia ame. Mawu neyra mi.